күрэҕэр спорт маастарыгар кандидат, Бүлүү Боотурун 2023 сыллааҕы кыайыылааҕа, Дьоһун оонньууларын 2021 сыллааҕы кыттыылааҕа, Илдьиир Карбаканов, Саха Республикатын оонньуутугар спордун маастара. Көрсүөҕүн аар айылҕатынан эмис сыбахланаатырбыт Кэрэйи хамаандатын Алексей Уваровскай 2 сүүрбэс сыллааҕы туһунан оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Саха Республикатын оонньуутугар уонна элбэх көрүҥнээх күрэҕин спордун маастара Артем Дьяконов Саха элбэх көрүҥнээх күрэҕэр спорт маастара Туһун оонньууларын боруонсубутар хаһаайына оҕолорго элбэх көрүҥнээх күрэххэ кыайыылаах үрдүк миэстэ хаһаайына Яков Дмитриев Саха Республикатын оонньуутугар спордун маастара Манчаары оонньууларын өрүн көмүс призера норуоттарыттан барытааҕы үһүс регионар республика оонньуутугар элбэх төгүллээх кыайыылааҕа призера Көрсүөҕүн Манчаары Баһылай Сүөдэһиэн ааппыт түөлбэтиттэн Байан Сибэр Албан ааттара аатырбыт суол туруктары туругурбут Леонид Аммосов хамаандатын Арсен Федоров 2 сыллааҕы Уһук оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа. Сахаттына көҥүл, киһини кытта киһи бол, хорсуну кытта хорсун бол, омуккун аттатар бол, норуотун дьонун иһин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Самныма, толлума, бэринэр буолума, тиһэххэ диэри, тиһэххэ диэри. Күүстээх санаалаах, хорсун быһыылаах, саха айылҕалаах, саха аламай. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Кыраттан кэхтибэккэ, үрдүктэн үрдүккэ тахса сатаа өрүү. Сахаттына көҥүл, киһини кытта киһи бол, хорсуну кытта хорсун бол, омуккун аттатар бол, норуотун дьонун иһин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Раз, раз, раз. Здорово, Иһиллэр буллаана, баһаалыста, куйаарынара, боруһунда колоканнара олоробут. Открытие буолтурар били. Улаатнара эрэ Давай, А, конечно. Раз, раз. Үтүө буолуохтун, убаастабыллаах бүгүҥҥү саха төрүт көрүҥүн, сахалыы көрүҥүтүн кыттыылаахтара, бүгүҥҥү тэрээһин бу сахалыы көрүҥүн биир эмиэ бастыҥ турнира буолар диэн саныыбын. Туотар буллаҕына биирдилээн эрэ бастааһын буолбакка, именно бары бииргэ хамаанда бастыырын иһин кубок буолар. Онон бу бүгүҥҥү кытта кэлбит хамаандаларын толорбут улуустарга кыттааччыларга барыгытыгар Саха сирин физкультура спортка министерствотыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Онтон бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бары кытта кэлбит тренердэри, тэрийээччилэри, онтон бу федерация кубогын иһин кыттыы буолар. Онон бу Алексей Семеновичтаахха федерацияҕа эмиэ бу тэрээһин тэриллибитинэн, өйөбүлүнэн бары эһиэхэ эмиэ махтал буолар. Саха многоборьета кэнники сылларга үрдээх элбэх үлэни ыытта, үрдээх элбэх ыччат бу көрүҥүнэн дьарыктанан, угуллан, сайдан иһэрэ үрдээх кырасыбыллаах. Бу чөл олоҕу пропагандалаан спорка сайдыытыгар сахалык бэйэбит көрүҥэ көрөһөөрөйүн, туһулааҕын, эрчимнээҕин, кыаҕы-уоҕу биэрэрин бу эһиги көрдөрөбүт уонна эһиги тэрийдэргит, эһиги тулабар дьонуг буолла. Онон бу сахабыт Төрүт көрүҥэ саха многоборьета национальный сайдыылааҕын уонна потенциала баарын эһи көрдөрөҕүт. Оннуттан бу биһиги көрүҥмүт өссө да сайдыа уонна наазытын Россия таһыма тахсан сөп диэн биһигини көрөбүт. Онон булаҕына бу уонна кэлэр сылга Баһыл Манчаары Үрбэкки спартакиада буолаары турар. Онно эмиэ бу улуустар үрдээх үчүгэй бэлэмнээх дьоннорун биһиги көрөбүт истэбит. Уонна аны хайын буолар тыгын оонньуутугар эмиэ браво уларыйан, ирдэбил уларыйан өссө күүстээхтэр кэлиэхтэрэ диэммит уонна сытыы киирсии буола диэммит бигэрэннэхпит. Онон бүгүҥҥү бүтүрэн команданы бастыыр иһин Федерация Кубогар кытта кэлбит бары командаларга ситиһини ким билэннээх күүстээх команда кыайдын. Барытыгар дьолу-оргуну. Болҕойуҥ, Арассыыйа уонна Саха Республикатын өрөгөйүн ырыата. Дьэ доҕоттор гиммыт тыаһанырар. Награждение проводит первый заместитель министра по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Гаврил Михайлович Мохначевский. Министерство по физической культуре и Күндү спорту көрөөччүлэр бу Республики наҕаралаан Саха-Якутия сирин тобун кэнниттэн присвоит бартыччоҕотук киһилии спортивное сиһилии звание кэпсиэҕим. Онон мастер бу спорта маны Республики өрөгөйдөөх Саха-Якутия по уонна национальному аарынныы многоборью сиэр-туомун көрүөххэйин. Дьяконову Артему Владимировичу. Спортивное звание мастер спорта Республики Саха-Якутия по национальному многоборью Фишкову Борису Сергеевичу. Бөлүллэрин Саха Республикатын Национальнай многоборьетын Федерациятын президенигэр Алексей Семенович Пинигиҥҥэ. Үтүө күнүн уһастааллаах спортсмендар, ытык-мааны ыалдьыттар, көрөөччүлэр, тренердэр, судьялар, биһиги бу аан маҥнай ыытар команднай кубокпут аһыллыытынан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ! Ото бу көрүммүт туһунан кыратык кэпсээн аһар балаката быйыл биһи иһин балачча күрэхтэһиибэтин ыыттыбыт. Оҕолорго первенстволары ыытар буоллубут возрастарынан республика чемпионата бу ааспыт саас Чурапчыга буолбута отборочнай күрэхтэһии куоракка манна буолта, Бороҕоҥҥо буолта, сайын Дыгыммыт оонньуутун ыыппыппыт Үс Хатыҥҥа эһиил сайын эмиэ Дыгыммыт оонньуута буолар. Условиябыт ордук быраабыла уларыйда уонна били приспыт улаатта. Кыайбыт киһиэхэ спортсменга наһайын мэр Евгений Николаевич Григорьев уаз сабыс-саҥа уаз патриот туруоруон диэтэ. Туона биһиги тутуу компаниябыт сыл аайы спонсордыыр компаниябыт Прогресс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үс мөлүйүөнү кыайбыт киһиэхэ туруорар. Туруорарга сөбүлэҥин биэрдэ. Сөбүлэҥмитин биэрдибит. Аны уолаттар кытаатын, дьарыктанан, отборочнай турнирдар тустарынан иһиттигит ини. Быйыл быраҕа арыы уларыйда, кытаатта. Ото күүстээхтэр күүстээхтэр тиийэллэр. Кыахтар кыахтаахтар кыахтаах диэн тиийэн буолан биэрдэ. Ол барыгытын эҕэрдэлиибин, күрэхтэһиибит саҕаланан эрэриттэн. Дьэ бу быйыл бастакы күрэхтэһиибит буолар буолла. Команднай кубок. Мантан сыл аайы дальше бу күрэхтэһии баар буолар. Бу көрдөхпүнэ үчүгэй күрэхтэһии буолар төрүттээх. Араата дыгын оонньуутуттан улаханнык хаалбат күрэхтэһии буолар аайа хылынна. Манна биһиэхэ Бу республика чемпионатын түмүгүнэн хаамай күүстээх аҕыс команда кыттар. Онон республика чемпионата отборочнай курдук буолар. То есть республика чемпионата эмиэ таһыма улаатар. Республика команда били улуустартан кыттар уолаттар дьэ үчүгэйдик кыттан хамаандаҕытын бу күрэхтэһиигэ киллэрэр буолар буолаҕыт. Эп. Онон бу хамаанда барыта кэлбит. Аҕыс хамаанда путевкалаата. Манна бүгүн аҕыс хамаанда барыта баар Иван Павлович. Бааллар аа. Бүгүн көрдөххүнэ бэлэмнэрэ лаппа үчүгэй. Дьэ барыгытыгар туох диэн этиэм этибий? Ким бэлэмнээх, ким күүстээх кыайдын диэн. Баһыы балар. Кыттааччыларбытын көхтөөх ытыспыт аллан атаарыаҕыҥ, ким кыахтаах кыайыы хотуу кынаттаннын, саргы дьаалаһалыннын, өрөгөй талаан үрдээтин. Сүрэх бөхсөр, сиргэ көтөҕүллэр, аан маҥнай ыытыллар Саха многоборьетын федерациятын кубогын үөрүүлээх эриллэтин сиэрэ-туома түмүктэнэр. Дьэ, раз, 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 биирикки, биирикки. Үтүө сарданнан. Звугу де, звук ити бу мин микрофоном бу сылдьар. Мантан иһиллэр буолабыт. Колонка аллараатыгар олороҕут, ол иһин манна курдук иһиллэр быһылаах. Хайдах иһиллэр буоларын баһаалыста сырдатан аһаарын. Баргытар дойду сырда боллун уон аҥаар чаас буолла уонна бу күрэхтэһиибит биир сабыс саҥа күрэхтэһии отой бурулу сылдьар күрэхтэһии бу күрэхтэһии урут суоҕата бастакытын ытылланара. Бес основной көрүҥнэрбит барыта бааллар. Миитте хайаманы бу аччыман кэпсэтин эрэ бэҕэ. Миин аралдьытыма. И? ВК ВК хатаан тахсыбатыбыт. Билин былаана бу триумфка буола турар көрөөччүлэр иһин баалла көрдөххө бэйэнчи киһи баар быалаах. Күрэхтэһии туһунан кэпсиир булахпытына Кубок Федерации национального многоборья Республики Саха-Якутия диэн чобайдык ааттаах сөп. Бу онно буллаҕына Сахабыт сирин улуустарын аҕыс саамай күүстээх хамаандалара киирсиэхтэрэ. Бу манна бааллар биһиэхэ холор ханнык улуустар баар диир булаххытына сүбүйдэ чуолаан, тоһоҕолоон, чопчулаан этиэхпин баҕарабын. Бүлүү улууһа, Кэбээйи, Амма, Уус Алдан, Таатта, Чурапчы, Нам уонна Мэҥэ Хаҥалас. Бу хамаандалар икки группанан киирсэллэр. Икки группа баар буолар, хас биирдии группа түөртүү хамаанда. Онтон группа иһигэр бэйэлэрэ киирсиэхтэрэ, кыайбыт хамаандалар бастакы миэстэһин киирсэ тахаллар, бастакы миэстэлэр. Онтон группа иккис миэстэ буолбуттар буллаҕына иккис, үһүс миэстэһин быдьаһыны киирсиэхтэрэ. Сотору кэминэн манна бэйэбит сирэйбитин эмиэ көрдөрүөхпүт. Пока кыратык бу харабыт хайыбыт диэбит курдук. Кимнээх кыттар диир булаххытына манна Бүлүү хамаандатыгар Карбаканов Күндүл, Петров Дмитрий, Уваров Антон, Кэбээйи хамаандаттан Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Яков Дмитриев. Кэбээйи хамаандата хаамай манна көрдөххүнэ кылаастаах уонна достижение ситиһии өттүнэн эттэххэ то Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Уваровскай уонна Артем Дьяконов призер итиэннэ Яков Дмитриев. Яков Дмитриев бу кэнники кэмҥэ өлбөхтө көрбүт буолуохтааххыт. Итиэннэ Амма, Амма улууһа эмиэ биир центральнай киис кытаанах хамаандалаах, онно бааллар Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов, Бүлүү Боотура кириэн чөлбөт тыллааҕа Тимофей Баршаков, Уонна эдэр уол иккитинчи биир сыллаах Шестаков Дмитрий диэн уол. Бу уолуттан эмиэ Саха многоборьетыгар кэлбитэ буолтуртаҕата эрээри үчүгдүк бэйэтин көрдөрө сылдьарын биһиги билэбит сөп. Итиэннэ Уус Алдан Марсен Колесов, Сэмэн Анупрев уонна Карамзин Илья. Манна Сипсэ Бэрэл диэн уоллара кыттыахтаата эрээри Эрээри тарбаҕын тоһутан, хатаан кэлбэт буолбута. Кыра баайдык иһиллэрдиэ. Аһаа, бу картинкабыт барбакка турар, һэ? Билигин картинканы оҥоруохтара кыратык кэтэһэ түһүөххэ. Та Семен Онуфриевы билэҕит буолуору мин аһарыахпар эһиги мастер аан дойду чемпиона. Итиэннэ Таатта улууһуттан Николай Матананов, Алексей Ефимов, Архан Максимов этэ таккаары тураллар Чурапчылар, Байбал Друзьянов, Борис Троев, Егор Лукин, Амнар Попов, Владислав Сергеев, Владлен, Рафаэль Александр уонна Мэҥэ Хаҥаластан Колесов Давыд, Арсен Федоров уонна Попов Дамир. Так, манна туохпут туохпут рахатаммакка турар да? Тохпут эрэ кытта турар картинкабыт аһа билигин кэлиэҕэ. Күндүл Карпаганова ыстанар секторга көрсөбүт. Күн болла. Дьэрэ, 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 звукпут ына аһар улахан буолла да. Эне звугу ин биллэрин. Бу уонна микрофон звугу төһө улаханын киирэрий диэн этибин. Тиэннэ түһүлгэ аһаҥара тураллар эмэ. Сеп. Харан баран турда билигин картинкабыт кэлбит буолуохтаах. Өссөдүк кэллэ дуу диэн итэхпин баарабын. Дьэ, үс көрүннээхпит, биэс көрүннээхпит опсайа бу үс төгүл үс саҕаланар эрэ. Биһинибитигэр бүлүүлэр хаҕалаатылар. Карбаканов күндүттэн Саха Республикатын атахыгар спордун маастара болар. Бүлүү Боотурга бэйэтэ бэстэ кыттыбыт уолунна Саха многоборьетыгар кэлэн кыттан бэйэтин биллэрэ сылдьыбыта иһин онно балайма бириэмэ ааста. Оннотон Федерация Кубогын, Саха многоборьетын Федерация Кубогын манныгы күрэхтэһиитин арыллыбытынан Баканов күндэрин суолатыгар ыйда. Тут метр 49 диэтэ. 30 метр 49 уонна бу манна хайдах буолар эбитий диэн булаххына быраабыла быһыытынан кэпсиэхпин баарабын. Быраабыла олус диэн судургу бу ыстаныыга буллаҕына суумалыыллар. Холобура хас биирдии киһи ыстаммытын суумалаан иһэллэр. Уонна хамаанданан уопсай сууманы таһаараллар. Ким ханна хамаанда саамай бу сууманы көрдөрбүт, ол хамаанда кыайылааҕынан тахсар. Олохтоон курдук. Бу эмиэ триумф уораҕайыгар ыытыллыбыт бүгүн анньыырын иккис отборун кыайбыта. Уопсай түмүккэ Дьэрэ билигин буллаҕына Дмитрий Петров эһэдиитигэр ыстаара турар Дмитрий Петрову көрбүт буолуохтаах Дыгын үзүн биир кыттыылааҕа буолар уонна итиэннэ Холобур Таас Боотур Дьулустаан Ныгыбитсын баар буллаҕына бу эмиэ биир таас көрүҥэр олох бэккэ барар буола сылдьар. Көрдөххө хайдах тиийбит эбитэ буоллар. Билигин он түмүктэрин бартын истэн иһэппит. Түһүлгэгиэн улахан да. Түһүлгэгиэнэ улахан булун хөп. Онтон бу сотору кэмин аргуйдук бастаан ханаабытын онообутун сааһылаан бараммыт микрофонтан бу колонкаттан тэйэн көрүөхпүт төһө кыалларынан. 26 метр диэтэ. Уонна эн итэр Уваров Антон диэн уол снаар турар Бүлүү хамаандатын бүтэһик уола 2004 сыллаах төрүөх буолар. Бу көрдөххүнэ биир саамай эдэрдэттэн киирсэр. Уонна мээ хааласка хаама эдэр уол баар 2006 сыллаах бу. Бу Уваров Антон диэн олох хас даҕаны киһиттэн иһиттим олох шөба уол диэннэр энньэки кэскиллээх эрэллээх диэн. Үһүрбэр аһастаах уол ыстана сылдьар. Онон түмүктэрин эмиэ этэн иһиэхпит. Онон дьэ сүүрүүгэ бэйэтин араана көрдөрөрө буолуо. 31 метрэ 66 сантиметр. 31 метрэ 66 сантиметр. Уол бастыҥ көрдөрүү буолла. Карбаканов күндүн иһиттэн 31 метрэ бастакы станаҥҥа Михаил Парадычева көрдөрүү курдук. Дьэн отон өрүөххэ-чөрүөххэ билигин Кэбээйи биир фавориттар, бу күрэхтиибит фаворит хамаандата ыстанаары бэлэм турар буолута. Алексей Варскай, Артем Дьяконов, Яков Дмитриев бу маннык курдук састааптаахтар. Оттон Алексей Варскай бэйэтэ Кэбээйиттэн кэлбит буолуохтаах. Бу балай эмэ өр бириэмэ Кэбээйигэ сырытта. Кэбээйигэ эмиэ дьарыктана сылдьар. Онно ханаатын оноотун бартан сааһылаан туран киирсэргэ бэлэм бэлэмин суоҕун билигин биһиги били көрөн эрэбит. Убайдара Николай Иванов тренердэрэ баар ыраахтан кэтэһэн турар уолаттарын хайдах баралларын көрдөрөөрү. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Алексей Варовскай Астанаары бэлэм турар. Ыраахтан, ыраахтан иһэр киһилэрэ. Дьэрэ, Алексей Уваровскай тыыммытын хаайан туруммут бэйэр даан интэриэһинэй хайдах барар эбитий төһө эбитий эбитий диэммит Дэрэ Алексей Уваровскай көрөн биһиэхэйин ээнньэй диэрэр Ол оттон быһыы таһаа өттүнэн этэрэ булаххан үчүгэй курдук дии 31 метрэ 10 сантиметр. 31 метрэ 10 сантиметр. Хайдар Алексей Уваровскай бэйэтэ сөбүлэспэтэх курдук. 1 метрэ 10 сантиметр. Оччо сөбүлэспэтэх. Тугу эрэ иһитэ аахпатыгыт дии баайдык хайыыр да эбэтэр бэйэтигэр уоһа хамсыырын көрөбүт. Дьэ итиэннэ Артем Дьяконов ыстана уже номнуо көтөн иһэр буолбут. Артем Дьяконов Опа, вот на зачет. Дьэ, онтон манна Яков Дмитриевтара ыстаналарын көрөппө. Дьэ, Артем Дьяконов биир эмэ Сахабыт сирин 32 метр 34 сантиметр диэтилэр. Сахабыт сирин биир эмэ айдар кэскиллээх саха многовориһа буолар. Уоннаттан Яковы көрүөххэйин. Уоттар да кэбээлэр отуттан таһаараллара лаппа биллэр. Хара маннайгыттан хайдах буолара. Яков Дмитриев тахсан турар. Былырыыҥҥы уонна иллэрээ Дьэ эрэ, Яков Пылаҕа 34 аҥаар рекорда. Билигин хаһа көрдөрөр эбитий? Э, рекорду olan дыгыҥҥа түспүт тугун эттем. Дьэ, холкутук, холкутук спокойно кэлэн астанан ааста. Кэбээйи хамаандата эмиэ биирдэ даҕаны сыһа хотутуттуохха Хас буолар эбитий? 34 метр 12 сантиметр. Оттон Саха сирин төттүгүллээх аттархана эһэнньигитиэр Яков Дмитриев ойон ааста. Онутан дыган аньытыгар кэлэн хайда эрэ бэйэтин эмиэ олус син үчүгэй өттүттэн көрдөрө сылдьар. Эргиччи хайдан уол оҕото. Дьэ эрэ ол курдук Аммалар эмиэ биир центральнай хамаанда киирсэргэ бэлэм тураллар. Бу манна Леонид Филиппов, Тимофей Большаков уонна Шестаков Дмитрий. Манна бу биэрбит хэрэбэйдэринэн ыстаналлар. Оата Леонид Филиппов ыстанан эрэ. Леонид Филиппов бэйэтэ оттон эмиэ атах ньутугар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Итиэннэ икки хүрбэ аллаахха бу ковиднай сылга ыытыллыбыт Дыгын муҥутуур кыайыылааҕа манна триумф буолбута. Онон триумфу олох лоп-бааччы чокко билэр буолуохтаах. Оннуттан тохтобул кэнниттэн билигин кэлэн киирсэ сылдьар. Дьэ барда уол. Дьэрэ. Эмиэ холкутук оҕустук хайраллар. Буолуохтаах Онно сыспат буоллахпа эмиэ истэбит. Төрдүс миэстэ буолан турартаах. 30 метр 54 сантиметр. 30 метр 54 сантиметр. Манна былаан быһыытынан оттон Леонид Филиппов, Тимофей Большаков уонна Борис Движков буолуохтаахтар этэ. Амма хамаандатыгар эрээри Борис Движков эчэйиилээх травма ылбыт, ол иһин хомойуох иһин кыттыыны сатаан ылбата. Онтон кэлэн манна наҕараллаан сирин тобугар көрбүт буолуохтааххыт Борис Движкову. Дьэрэ, Тимофей Большаков ыстанан эрэр уоллара Саха Республикатын мас тардыһыытыгар итиэннэ Саха норуотун спордун маастара Бүлүү Баатыра. Онно мас тардыһыытын тренеринэн үлэлиир. 2021 сыллаах Манчаары ньуоларын 70 киилэҕэ дылы үрүҥ көмүс призерэ буолар. Тимофей Большаков дыгын итугар бэйэтин кыттыбытын хоччо олох сөбүлээбэтэх этэ эрээри биир эмиэ жестко күүскэ фанаттаан дьарыктанар мадьынартан уонна многоборецтартан биирдэстэрэ буолар. Бардылар уоттар. Дэрэ Тимофей Большаков. Онутан биир многоборецтартан быһыы таһаа мааны буола аха мааны ыччата эһэнниитэр сылдьар. Отут биир метра 32 сантиметр. Дэрэ Аллах үчүгэй. Ыҥырыллар да Дьэрэ итиэннэ уонна Дмитрий Шестаков кэлэн киирсэн эрэр ыстынарын көрөбүт. Шестаков Дмитрий уонна барда буолбут. Бу мето биир оо хада уолу волейбол волейбол бу бэйэтэ була волейболист буолар күүскэ волейболлу сылдьыбыта онна билигин Кэнники сыллар бу бүтэһик икки сыл буолла диэтэ да икки сыл иһигэр туох буола сылдьар саха многоворитын спортсмена буола сылдьар многоворец эмиэ эдэр уол 2001 сыллаах төрүөх уол сылдьар ити Дэрэтиэннэ салгыы билигин Уус Алданнар. Уус Алдаҥҥа Марсен Колесов, Онуфриев Семен уонна Карамзин Илья. Марс бу Марсен Колесов диэн 2004 сыллаах төрүөх уол. Астанан эрэр. Дмитрий Шестаков эмиэ многоборье Бэйэтэ буллаҕына северник буолар. Саха Республикатын уонна Россия спордун маастара. Итиэннэ иккитинчи үрбэти сыллааҕы спартакиада чемпиона. Дьэ, попытка диэн өссө биирдэ ыстаннаралар. Опа, дьэ, зачет биэрдэ. Шестаков Дмитрий бэйэтин зачетун биэрдэ. Шестаковтара станна билигин түмүгүн истиэхпит хас буолбутун. 27 метрэ 99 сантиметр. Оттон эппиппитин кытта Шестаков уонна бэйэтэ көрөргүтүн курдук хаддара били хапсаҕайдаан тустууга бадан сыһыаннаах буолар онно ол онно бэйэтин көрдөрүө диэн ханыыбыт. Главное сүрүннүүр диэн зачет биэрэр ордук. Колесов Марсен, Алуфрев Семен уонна Карамзин Илья. Эппитим курдук Марсен Колесов 2004 сыллаах төрүөх Саха Хотугу многоворитын Саха Республикатын уонна Россия спордун маастара эһэтэр кэлэн кыттан эрэр. Бу уол северниктартан кэнники кэмҥэ Саха многоворитыгар бэккэ диэн көһөн эрэллэр. Ол оттон биирдэстэрэ. Эдэр, кэскиллээх, кэнчээри чаппыт. Быһыы-таһаа мааны уола эмиэ уһуна илиитэ-атаҕа көрөр. Дьэ, бүтэһигэр арый өрө түстүбүт эрээри оттон отучча баар быһалаах. Ас буолбутун истиэхпит. Дьэ, Марсен Колесов хайдар уже харахта хаалла. 32 метрэ 79 сантиметр диэтилэр. Дьэ, Семен Ануфриев бэйэн көрөн биһиэхэ Семен Ануфриев аан дойду шир-шар чемпиона. Оннотон барда ол. Ол хайдар биле ыстанар кэмнэрэ кэриэн тохтойон хагарыахпын баарбаппын уоттары хайаабак курдук гына быһааҕарбак курдук гына дара Сэмэн хачча эмиэ хэбэлээбэтэ ыстанна зачет биэрдэ барда баһылаах 29 метрэ 4 сантиметр. Үчүгэй Мээнэх парата отукка тиийэх чабыһылаах дии Семен Ануфриев. Итиэннэ Илья Карамзин. Илья Карамзин 2001 сыллаах уол оҕото ыстанарын билигин көрүөхпүт. Карамзин Илья. Манна Карамзин Ильялын кэпсэтэ дьуутум спортивнай ситиһилэрин кырдык миэхэ баһаал сырдатар дойуппар Илья Карамзин миэхэ пока ситиһии суох диэбитэ. Онон баар буоларын бу күрэхтиигинтэ баар буолар уолу. Эрэ Илья Карамзины поддержкалаатылар, массажтаатылар, уонна ыытан эрэллэр. Аччыбан бу колонканы дьаһайыахтар. Бу колонканы дьаһайыахтара. Аха. Аха, аха. Билин колонканы дьаһайыахпыт доҕоттор. Мин эмиэ бэйэм мине хаддары аралдьыйа туробун ити колонка истээһиҥҥэ. Илья Карамзин тиэҕэллэ тиэттэ. Тут мешает. 28 метр 30 сантиметр диэтилэр. Илья Карамзин Уус Алдан хамаандатын устанда уонна итиэннэ билигин Таатта Николай Матананов эһиннигитигэр уол ыстанаары бэлэм турар. Сахабыт сирин биир ардахайдаах киһитэ. Николай Матананов быһыы таһаамаат быйылгытыгыны көтүппүтэ. Онатан Оо, олох холкутук баран иһэр эмиэ. Спокойно. Биир хаамай опыттаах уол буолар. Дэрэ. Николай Матананов билигин тренердыы сылдьар. А тут 1 метрэ 4 сантиметр. 1 метрэ 4 сантиметр олохтоото Николай Матанатов итиэннэ Ефимов Алексей. Алексей Ефимов барда. Ол ачыкырда ачыкытын устуакка сынар эбит. Дьэрэ, биир, икки, үс. Бу Алексей Ефимов хотурутааҕыт эрэ. Бу анна ааспыт неделяҕа манна МЧСтэр быһыгар Сахам Ногородун күрэҕэ буолбут, онно Алексей Созонов бастаабыт, онно Алексей Ефимов кэлэн кыттыбыта. Итиэннэ Архан Максимов бу Таатта хамаандатыгар баар уол эмиэ эмиэ ол баһаарынтар МЧСтэр күрэхтэригэр Сахам Ногородун күрэхтэригэр кыттыылааҕа ситиһиилээхтик кыттан ааспыта. Уотур тастаартаан баһан дьалар диэххэ сөп. Холобура Таатта хамаандаттан бу Архан уонна Ефимов Алексей. Архан ыстанан иһэр. Дьэ, бу кэнниттэн биһиэхэ арый звукпут үчүгэй буолла да диэн иитиэхпин баҕарабын. Колонкабытын ыраатыннаран биэрдибит, хайдах буолланый диэн. Билигин ыстаныахтара Чурапчылар Байбал Друзьянов, Борис Труев уонна Лукин Егор. Итиэннэ Нам улууһа уонна Мэҥэ Хаҥалас. Кэбээлэргэ оруй айхал диэлэр. Уонна ото манна бэйэҕит суруйан иһиэххитин сөп. Тугу санааҕытын онооҕутун чуо-байды кэстиэххэйин хайхайын. Дьэ, үчүгэй диэн буолуо. Һуу, дорооболорун. Дорооболорун. Дьэ эрэ Байбал Друзьянов эһэнньигитигэр. Тоҕус томтор оонньууларын китигуллаах муҥутуур кыайылааҕа, Дыгын Ютун итиһилээх кыттыылааҕа, Саха многоворитын Саха Республикатын спордун маастара. Дэрэ, түмүгүн көрдөрүөххэйин. Байбал Друзьянов. Бу Байбал Друзьянов туһунан этэр буллахатты бэйэтэ тоҕо хүнүс сылаах төрүөх буолар уонна олох саха многоворитын ыраах киһи кэлэн кыттыбыта. Оо. Дэрэ Байбал намна останан ааста. Онно тиэнэтэн Байбал Друзьянов Чурапчы хамаандата флагмана буолар. Ол кэмтэн станан иһэр Борис Троев. Борис Троев диэн былаана бу эмиэ биир 1995 сыллаах күн сирин көрбүт саха республикатын атах ойуутугар спордун маастара ыстаран ааста. Борис Троев эмиэ ити икки нэдиэлэ анараа төрүтүллүбүт баһаардар икки ардыларыгар саха многоөрүтүн күрэхтэһиитигэр кыттыылааҕа буолар. Дьэрэ уонна Егор Лукин. Егор Лукин. Бу биир бу уолу баҕар билбэт буолуоххут буолуо эрээри улаҕана саха многоөрүтүн биир эмиэ опыттаах боотура диэтэхпинэ сыспатым буолуо олох оҕо эрдэҕиттэн маннык оскуола эрдэҕиттэн диэххэ доо. Саха многоөрүтэ хаҥардыы таххан иһэриттэн хас күрэхтэһии аайы мэлдьи баар. Бу иннинэ Ноев Дмитрий диэн уол баар этэ. Онтон бу Лукин Егор эмиэ Ноев Дмитрий оннуна кинини халбыйа сылдьар диэххэ дуу. Борис Троев 99 сыллаах, 95 диэтим да, 99 сыллаах аабырыстыгына. Итиэннэ намнар Эҥсиэли хочотун эркиннээх боотурдара тахханнар киирсэн эрэллэр. Манна улаан оттон Попов Владислав, Сергеев Владлен уонна Дорофеев Александр Биллэр көстөр дьонтон манна Попов Владислав этиэххэ, Владислав Попов бэйэтэ саха многоөтүн күрэхтэһиилэрин эмиэ көтүппэккэ эрэ кыттар. Итиэннэ буллаҕына итиэннэ буллаҕына атах оонньуутугар атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Слава Дьяконов буллаҕына кинитон хамаандаҕа хамаандабыт толору эбитэ буоллар үөрэ-көтө кыттыам этэ диэбитэ. Ону холобура манна команданан кубок поди личнэй буолбатах ол иһин хайыыр. Ото уонна убайа кыттыбатыттан, тугу кыттыбатыттан, онно хамаанда хамаандата толору буолбатаҕыттан халтаан уонна дьарыга дьарыгынан иһин хатаммат диэн буолбута. Түмүктэрин аһаа бу уонна миэхэ өйдөөн ону иһиллибэт хасхаһа түспүттэрэ. Төһө истэрбинэ этэ хатыым. Хөп. Билигин буллаҕына бараммын уонна тиийэммин хайаан иһэҕим. Дьэ көрөт Попов Владислав ыстанан иһэр. Атах оонньуутун спордун маастара эппитим курдук. Дьэ маастар аата маастар эниитэр. Ыстанан ааста. Нам улуһун капитана буола сылдьар буолуохтаах. 34 метр 31 сантиметр диэтэ уһулаа. Дьиэннэ Сергей Владлен. Владлен Сергеев эмиэ бэйэтэ атах оонньуутун уола буолар. Бу уолу бүтэһигин мин бу ыстана күрэхтэһиитин көрөр булахпына Манчаары оонньууларыгар көрөн хаалбытым. Эмиэ олох ыстаныктар кэлэн түһэ сылдьаллар. Дьэрэ. 33 метрэ 80 сантиметр диэтэ Сергей Владлен, онтон Попов Владислав 34 34 30 диэн ааста бэйэтэ. Сөп уонна билин Дорофеев Александрдара өскөтүн ыстаныыга сыһыаннаах отуттан таһаардара уол оҕото буола түһэр тутатына. Намулуһа дьэрэ. Оо, попытка. Билин отчуот тутатына сүүрдэ ыыталлар. Кэбээлэр намнар холобур билигин эмиэ отуттан таһаардахтарына кэбээлэри хитэр кыахтаахтар. Энньэ уопсай результаттарын билигин тиийэ сылдьаммын бэйэм ылыам сөп уонна ылан бараммын сүүрэн кэлэммин кэпсиэҕим. Дьэ, өссө биирдэ астанарын көрөбүт. Александр Дорофеевка то күүһү-уоҕу баҕарыаххайын бүтүн Нам улууһа билигин киниэхэ хайаарлар хайыы күүс-көмө буолтура буолуохтаахтар. Дьэ эрэ, холкутук барда. Хайда эрэ на результат баран эрэ быһалаах. Аһыы бөҕөтө иһилиннэ. Хадара бура хамаандаҕа кыргыттар хаатаатылар быһылаах. Дьэрэ түмүгүн истэбит ана. Түмүгүн кэтэһэ олоробут. Сүрбэ 6 метр 64 сантиметр диэтэ. Сүрбэ 6 метр 64 сантиметр Дорофеев Александр көрдөрүүтэ. Уонна сценаны түмүктүүр уоттар бэйэҕэ Мэҥэ Хаҥалас Дабыт Колесов хапсайдан тустуга Саха Республикатын спордун маастара буоластанан иһэр. Онно бу биир эмиэ кылаастаах боотур буолар дыгын кыттыылааҕа мэлдьи мичээрдээх илиигэр мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьар. Уонна бу бэҕэһээ Москваттан кэллэ. Иллэрээ күн кэстэ сылдьыбыппыт аквапарка сылдьабын диэбитэ. Онно бүгүн манна триумф. Сүрбэ 8 метр 60 сантиметр Давыд Колесов көрдөрүүтэ. Дьэ, итиэннэ салгыы биһиэхэ Арсен Федоров 2005 сыллаах төрүөх ысынарар. Давыд Колесов 92 сыллаах, Арсен Федоров 2005 сыллаах. Уот рекордларыгар 13 сыл баар. Дьэ, Арсен Федоров барда. Чэпчэкитик ыстанар отой. Бэккэ барда быһылаах, анаатахха. Дабыт үчүгэйдик Алексей Александр Посельскайтар олордон испит. Сүрбэ 9 метрэ 5 сантиметр диэтэ. Уонна Дамир Попов. Бу уоттар иккиэн Абу Дамир Попов аһаамай эдэр буолбут. Иккитин чалта сыллаах төрүөх уол буолар. Абытай хадара тыаһыттан хадара тилэҕим аһас гына түстэ дьэ. Бэйэтэ Дамир Попов мас сардыһык буолар, мадьыны буолар. Уорга училище Олимпийского резерва дьарыктанар диэбиттэрэ. Онно эппитим курдук 2 6 сыллаах төрүөх. Дэрэ. Өссө биирдэ көрөбүт хайдах Нарын Дамир Попов Эфирбит тэбэн ылла кыратык. Сүрбэҕэс миэтэрэ сүрбэ 4 сантиметр диэтилэр. Билигин буллаҕына бу ыстаныбыт биһиэхэ Түмүктэннэ. Манна хатылааһын оһох уопсай попыткалаах буолаллар, ол попыткаларын ити хатаан барбахтарын оҥорон истилэр уолаттар. Аҕыс хамаанда ыстаналлар, хас биирдии хамаандаҕа үстүү боотур баар, ол боотурдар ыстаммыттарынан түмүктэринэн буллаҕына түмүк таһаараллар. Дорооболору. Сценарий ылын этэ. А, ылый, а. Ол курдук суумманнан таһаараллар. Суумманан таһаараллар, билигин буллаҕына мин түмүгүн бараммын истиэҕим, билиэҕим, хас туох буолбутун. кэпсиир этэр курдук гына сөп. Онно билигин иккис көрүммүт биһиэхэ буолуоҕа тутум эргиир. Тутум эргииргэ эмиэ оруобуна оннук курдук уолаттар тахханнар эргийэллэр, икки мүнүүтэ толору уонна эргийбиттэрин кэнниттэн уопсай сууммаларын таһаараллар. Хаамай элбэх көрдөрүүнү бэлэхтээбит хамаанда болохтаан курдук эмиэ инники күөҥҥэ сүүрэн тахсар диэбит курдук. Ол кэнниттэн биһиэхэ буолуоҕа хапсаҕай, мас тардыһыыта уонна сүүрүү. Тан сүүрүү туһунан этэр булахпыт сүүрүүбүт уратыта диэн манна эстафета болар. 2-3 метрэ. Ол аты биирдии куруук эргийэллэр, онно эргийэн бараннар эстафетнай палочкаларын туттаран иһэллэр. Борис Движков эһиги экраҥҥытыгар көстөр. Борис Движков бу төһө даҕаны чимбитин иһин кэлэн уолаттарын буолуохтаан курдук уонна дойдутун, улууһун чиэһин көмүскээн дугда-хахха уолаттарыгар буола күүс-көмө өйөбүл буолар. Итиэннэ билигин түмүктэрин бараммын наччас истэн кэлиэм сөп. Онно кыып-кыратык кэтэһэ түһүөм. Пока Борис Движкову көрүөххэйин. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Уонна инниктэн тураммыт билигин биһиэхэ бастакы көрүммүт түмүгүнэн ким хайдах иһэрин этиэхпитин баарабыт. Тахсыс миэстэҕэ 86 метр чордон сантиметр олохтообут Мээ Хаҥалас ахсыс буолла. 68 метр 30 сантиметр олохтообут Таатта сэттис миэстэ буолла. Итиэннэ 68 метр 91 сантиметрдаах Бүлүү алтыс миэстэ буолла. Аммалар 99 метр 95 сантиметр бэһис миэстэҕэ, төрдүс миэстэ Уус Алдан 90 метр 13 сантиметр, үһүс миэстэҕэ Чурапчылар 91 метр 68 сантиметр, иккис миэстэҕэ Намнар 93 метр 95 сантиметр уонна бастакы миэстэҕэ Кэбээлэр 98 метр 16. Бу 98 метр 16-ттан холобура 34 метр 70 сантиметра Яков Дмитриев киэнэ буолар. Аха, маннаттан билигин былааны биһиэхэ тутум эргиир буолуоҕа. Тутум эргииргэ инник курдук эмиэ балаһыанньабыт. Холобур, уолаттарга көрөгүтүн курдук манна секторга помостка уллаҕана үс тутум эргиэр сектора бар. Ол онно үһүн эргиэллэр 2 мүнүүтэ баттанар. Онно хайда толору то буолуохтааҥы 2 мүнүүтэ толору эргийиэхтээхтэр. Онно ким төһөнө оҥорбуттарынан эмиэ суумалаан иһэллэр. Билигин оттон эһигини кытары тэбис-тэҥҥэ ааҕыахпыт. Онно ханна хамаанда киирсэр эбитий диэн курдук. Манна оттон буолуохтаах курдук Кэбээйи хамаандата эмиэ олус диэн үчүгэй тутум эргиитигэр. Аммалар эмиэ сүрдээр. Онно да бу эдэр уолаттарын чопчу диэн хайдахтарын хубу диэммит билбэппит. Ол иһин булаан кинилэр эмиэ бэйэлэрин көрдөрөхтөрүн сөбө буолуо хайдах туох буоларын. Биир күн буолар. Бу күрэхтэһии плана биһиэхэ биир күннээх эрэ. Онон булаана уолаттар бүгүн бу бес көрүҥҥэ тутатына бартын киирсэннэр сразу бартын баһаарын иһэхтэрэ. Бастакы иккис, үһүс миэстэ сүбүйдэ. Үс төгүл үс көрүҥҥэ этэр эбит буоллахпына биһиэхэ бастакы миэстэ Кэбээйи, иккис миэстэ Нам улууһа уонна үһүс миэстэ Чурапчы. Кэбээйи Нам иккирдигэр 5 метр бар, Нам Чурапчы иккирдигэр эмиэ 2 метр бар эбит. Оннуттан бастакы уонна ахсыс миэстэ иккирдигэр 12 метр бар. Кэбээйилэр уонна Мэйэ Хаҥаластар иккирдилэригэр. 12 метрэ. Жесткай дии 12 метрэ диэн. Айрын уста сылдьар. Айрын мыла блок кудук таһаарыаҕа биһиги манна прямой эфир быһыытынан эһиэхэ тутатына сразу баарын курдук көрдөрө олоробут. Онно эппитим курдук тутум эргиирэ быраабылата инник уолаттар хамаанданан үһүөн таххаллар. Бэлэ эмчэ диэн стар бериллэр. Бериллибитин кэнниттэн 2 мүнүүтэ толору эргийэллэр. Онно ким хаһар эргийбитинэн суруйаннар уопсай суумма таһаарыахтаахтар. Диэн буолар. Оннуттан бу күрэхтэһиибит эппитим курдук сүрэхтэниитэ буола турар. Онно эмиэ саныахпар холобур инникилээх баа күрэхтэһии курдук. Манна хамаанда аата хамаанда уонна инникитин буллаҕына биһиэхэ холобура эр дьоҥҥо эрэ буолбакка эр дьоҥҥо сэттэ уоҥҥа 75-кэ ыллы итиэннэ оҕолор биир уол оҕо, кыыс оҕо уонна кэрэ аҥардар диэн биэс киһини былаанныыллар. Оннук буоллаҕына эмиэ биир улахан ааттаах күрэхтэһии буолара буолуо дии саныыбыт. Онуттан бу быйыл этэҥҥэ бардар, холобур эһиил буллаҕына уже хайыахтарын сөп курдук буолар. Дорооболорун доҕоттор уонна бу маннык курдук киһиттэн бэйэбит этэ тыына олоробут диэбит курдук дорооболорун маннык курдук кэрэйдээх этибит тохтоо этибит диэн эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт уонна булуохтаан курдук бу быһа эфиры бу маннык көрдөрүүнү улаана биһиэхэ көмөлөспүт доҕоттордоохпут ол курдук былаана бу уонна бары бэккэ диэн билэргит буолуо саха таҥаһа манна уоттар тэтим бренд тэтим магазин одежды и аксессуары бар дии Оҕолорго биһиги махтаммытын тиэрдэбит уонна буллаҕына бу уонна эһиги оригинальнай тоҕо эрэ маннык техниканы ылыаххытын баҕарар буллаххына iPhone, Dyson, DJI, iPhone-нар чехоллар уонна астык баа чехоллар бааллар ити бартан App Store-тан ылыаххытын сөп. Сиһилии бу доҕотторбутун туһунан кэпсиэҕим. Эрээри бу чехолбун көрдөрүөххүн баҕарар маннык да чехоллаахпын. Бэйэм астына хайдьабын бу бэһээ иллэрээ күн ылбытым. Онно маннык курдук буолар. Сөп, оннуттан уолаттаргар бу көһүөххэйин күрэхтэһиибитигэр билигин былааны күрэхтэһиибитин салгыы көрүөххэйин. Дьэ уонна миник диэн тураммыт билигин бу трансляцияны хайатар даҕаны биһиги хаалларыахпыт. Уонна тутум эргииригэр Уус Алдан Уус Алдан хамаандата саҕалыаҕа. Уус, Уус Алданнар туһунан этэр буллахпытына манна Семен Ануфриевы биһиги бэйэбит урут уруккуттан кэтэһэбит. Хаһан бу уолаттар кэлэллэрэ буоллар диэн бэйэтин саха угуйатыгар мас тардыһытыгар дьиҥинэн ситиһэрин үксэ үксэ диэххэ дии үксэ бартын хитиспитэ уонна билигин бу саха угуйатыгар урут уруккуттан даҕаны бэйэтэ былаанныыр этэ уонна билигин доҕорун атаһын кытары Андрейдыын кэсте тураллар. Мин көрөммүн холобур хараҕым үөрэххэ сылдьар. Астына сылдьабын. Семен Ануфриев маннык курдук улахан кылаастаах киһи туохха көрбүтүгэр саха угуйатыгар кэлэн биһи түһүлгэбитин киэргэтэ сылдьарыттан биһиги олуһун диэн эмиэ астына хаалабыт. Ото мин астынабын. Эһэ, хайыргыт өйүтэ олор астынаҕыт да эмиэ Семен Ануфриев. Ону бэйэтэ Семен Ануфриев кэпсэттэххинэ енишио бай киһи. Олус диэн хотургу. Кини булаана саха многоворите кыттыбыта. Холор 2010 сыллаах кэмнэ өйдүүрбүнэн Уус Алдаҥҥа многоворие ыһыаҕа буолбута. Ол онно иккис миэстэ буолбута эһэ. Итиэннэ Саха Республикатын 2019 сыллаахха маннайгы Саха Республикатын саха многоворитын чемпионата буолбута. Ол онно кини төрдүс миэстэ буолан турар. Онно 2023-кэ Мүрү Боотурун хаһаайына буолбута. Онон Семен Ануфриевы холобура киһи били сүрэхтэниитэ диэн хайдах даҕаны хатаан эппэт. Кимнээх үчүгдүк иһэллэр диэн ыйыппыттар. Билигин булаана манна биһиэхэ бастакы миэстэҕэ Кэбээйи иһэр. Иккис миэстэҕэ Чурапчы уонна иккис миэстэҕэ Нам уонна үһүс миэстэҕэ Чурапчы. Бу маннык курдук иһэллэр. Эрээри бу ньычаас түргэнник хартыына барта уларыйар хас көрүҥ аайы Өссө ону даҕатан этэр буоллахха өссө мантыкабыт командный киирсии, ол иһин олох хас биирдии киһи барыта тутулуктаах диэн курдук. Дьэ, кубокпут, бастакы кубокпут бу турар күрэхтэһиибит сүрүн судьуйатынан биһиэхэ Иван Прокопьевич Бүллүүскэ Дыгын үтүн сэттэ төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа. Астынабын наһаа иһин да диэбиттэр. Дьэ, онон үчүгэйдик киһилэр буолла, бары иһин топпутун буллууп, оннубутун буллууп быһылаахчы. Биһи эмиэ бу быһа эфиргэ холобур бастыы холонубут, эмиэ долгуйабыт, хайыбыт, эһиэхэ анаан качество бэлэхтиэхпитин баҕарабыт, туох бары бары өттүгэр ол иһин буллаҕына эмиэ анаҕытын оноҕотун истиэхпитин баҕарабыт диэн. Онон туох бааргытынан көрөргүтүн хуруйан иһиэххэйин. Так, Уус Алданнар. Таканар турдулар Марсен Колесов, Семен Ануфриев, Карамзин Илья. Уолаттар саҕалаатылар. Тутум эргиир туһунан этэр эбит буоллахха, Сахабыт сирин рекордсменынан Вячеслав Дьяконов буолар. Вячеслав Дьяконов икки мүнүүтэҕэ хайдах курдук эргийбитин истии буолуохтааххыт. Манна Сергей Семенов Сергей Семеновы мин көрдөспүтүм бука баһаалыста бу манна Ютубка хаҥарыам көрөөччүлэргэ диэн эн буллаҕына манна кэлэн түһүлгэ хаҥарыам диэппэр уол отой бэҕэһээ түүнү уһаа смена сылдьыбыт уонна бүгүн кэлэн чуолайдык кэпсээн ипсии олорор дьэрэ Марсен Колесов Семен Онуфриев уонна Карамзин Илья. Бүгүн ханнык көрүннэр, сарсын ханнык көрүннэр ровно дыгын курдук да диэбиттэр. Һоо, хойне этэр буллахпытына биһиэхэ бес көрүннээх буолар, биир күннээх уонна бес көрүннээх күрэхтэһии. Үс төгүл үс тутум эргиир мас тардыһыта хапсаҕай уонна эстафета. Барыта биир күннэн. Кэбээлэр кыайарга дьэ мүнүүтэлэрэ уоттарга көрдөххө отон Сёма отой сынньаммакка баран иһэр. Ок дьэ, этээппин кытары араас сынньанна. Ол иһин ити манна тотох курдук сиэр-туом быһыытынан хайдар уоттар эргиэ тугар гына сыртахтарына киһи олох хаҕырыан баҕарбат били формаларын туһунан, дьарыктарын туһунан индия курдук. Аны били туох диэн өссө хайааччылар этиэн эйте халтаан оҕоннубут диэбит буолааччы. Ох уонна таас суох аһаа. Бириэмэлэрин манна биһиэхэ көрдөрбөттөр бириэмэлэрин. Эрээритон Сергей Семенов комментаторбыт этэрин биһиги кулгаахпытын истэ олоруохпут уонна этиэхпит точно хас буоларын диэн. Дьара бары. Көрөргө хайдар астык баайбыт. Бу бастакытын эмиэ бары бииргэ тэбис тэҥҥэ бастакыбытын көрө олоробут. Бу уонна курдук үс киһи эргиэһэ дьэрэ. Киһи буккулар даҕаны ол Семен Онуфриев охто хоста. Дьэрэ время. Бириэмэлэрин иһиттибит уонна түмүктэрин билигин истиэхпит. Уолаттарга ытыс дохсун тыаһын бэлэхтээтилэр. Оннотон Семен Онуфриев мичээрдии илдьэр. Сөхтө быһыылаах. То уоттар да барыс тыммыттар хардары түмүктэрэ үчүгэй араата. Күлэ үөрэ сылдьаллар. Дэрэ Марсен Курисов чөрдүн аҕыс сиэтэ, Семен Онуфриев кэнин куһаҕан майда киһилиннэ так Карамзин Илья кэнин чөрдүн сэттэ. Манна буллаҕына мин биир бэйэбэр көмөлөһөөччү ылыахпын наада эбит, хатылыыр курдук гына. Степан, Степа, эчи баран этэҕин да миэхэ Иван Иванович Горохов баар дии киниэхэ этэҕин да бу миэхэ хатылыан наада. Биир киһини ыытыахха наада диэн. Тутум эргиир бүттэ утта, түмүктэрин кэлэн этиэххэ наада диэн. Баран этэҕин Аха, аха. Дьэрэ, эһэн Аммалар киирдилэр Леонид Филиппов, Тимофей Большаков уонна Шестаков Дмитрий. Барыта опыттаах уолаттар эһэнньигитигэр бардылар. Тимофей Большаков, Леонид Филиппов уонна Шестаков Дмитрий. Борис Движковтара секундааны сылдьар. Движков Борис бу быйылгы тыгыҥҥа бэрт үчүгэй таһаарылаахтык кыттыбыта. Итиэннэ арый туох диэн этэр буллахпытына, тутум эргииригэр былырыын холор 12 уолтан 6 уол охтубута. Эп, онно тугу бу дыыспыны эбилээбэтэхтэрэ. Уоттар этэллэринэ хаддара халтаркаан баайта диэн этэллэр этэ. Онно ол Борис Дюшков хүрбэ төрт түһүбү бес түһүгүндэ баарына охтубута. Онно өйдүүрбүнэн холо биэһин алта ду биэһин этте ду эргиир этэ. Онно холобур ол хүрбэ күндэһигэр толорор киирбитэ олор отой үчүйдүк бары бары эбиттен ханаа оно хаалбыта. Перерыв на обед буолбат. Былаан быһыытынан буолуохтаах диэн баҕар отон арый түргө күрэхтэлэр түргэн былаан оҥоруохтарын сөп. Эттин да. Дьэ бу билин күөх экраҥҥытыгар эһиэхэ Леонид Филипповы көрдөрөллөр. Леонид Филиппов бэйэтэ хайдах эмэ көрөммүн олуһун диэн манна хайдах спортивнай спортивнай харизмалаах кэннэ киһи күрэхтэһэрин көрүөн баҕарар чуолаан этэр булахпытына холобура хапсаҕай көрүҥэр хапсаҕайга олох Олох ааттаахтык киирсэр диэн элбэх улахан маастардар да этэллэр, атын даҕаны спорт фанаттара этэллэр олох хайдара Леонид Филиппов хапсаҕайдыыра гипноз курдук диэн киирсэрин киһи көрө-көрө олорор диэн. Олох оккоһор курдук киирсэр оккоһордыы. Онно бу Шестаков Дмитрий быһыы-таһаа мааны уол эбит эһэннигитигэр уол оҕото. Шестаков Дмитрийдиин эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Ону кэпсэтэрбитигэр былаана мин бэйэм волейболист этим диир. Волейболист кэнниттэн буллаҕына бэйэтэ иккитин чүрбэккэ сыллаахха Амма Боотуругар дебюттаабыт. Онно иккис миэстэ буолар Тимофей Большаков онно убайа бастыыр. 75 килэлээхтэргэ ылла. Ол кэнниттэн ол сыл иккитин чүрбэккэ сыллаах утумнаахтык ахсынньы ыйтан дьарыктан хаҕалаабыта. Онно иккитин сүүс сыллаахха манныгы сүмүрдүү күрэххэ киирсибитэ. Дьэ, икки мүтэ бүттэ Амма улууһугар анаан. Билигин толору истиэхпит эмиэ. Көрдөххө да улаханнык кынньамаккалар эрэ. Хайда тэтимнэрэ быдан түргэн курдук этэ Уус Алданы кытары холоотоххуна. Аха, 5 5 5 3 аҕыста. Үс сектор төрдүн алта. Төрдүн алта да. Дьэ ол курдук манна кэлэн кэпсээтилэр Леонид Филиппов биэһин Сергей Тимофей Большаков биэһин үс уонна Шестаков Дмитрий төрдүн алта. Бу уонна суммалы суммалы олоруохпутун сөп. Тимофей Большаков бэйэтэ холобура туох эрэ буолбатах кини ынырык элбэх эргэ сылдьыбыта. Билигин кыратык быыс буламмын кэпсиэҕим. Ол курдук былаана Аммалар биһиэхэ түмүктэринэн 105 төрт эргиир эбит. Уус Алдан гиэнин бараммын истиэҕим. Тимофей Большаков туһунан этэр буоллахпына, Тимофей Большаков бэйэтэ те Амма баҕатыгар үөрэнэр, итиэннэ буллаҕына хоту дойдуга баран дьонун сиригэр-уотугар хайыр оскуолатын онно бүтэрэр. Онто оскуолатын бүтэрэн баран Чурапчыга кэлэн Чүфкиискэ үөрэнэр. Ол кэнниттэн Хонтаарга үлэлии барар. Онон буллаҕына Тимофей Большаковы бүтүн хаха иһиттэн сылдьар диэххэ сөп. Ханнык да улууска тиий, кинини бу бу биһиги уолбут диэннэр ханнык баар улуус ити этиллибит улуустартан былдьаһар кыахтаахтара буолуо. Хапсаҕай хапсаҕайбыт биһиэхэ хапсаҕайбыт биһиэхэ бу тутум эргиир көрүҥүн кэнниттэн буолуоҕа. Аммалар кытаатын диэтилэр. Дьэрэһин Нам улууһа. Нам улууһа атаххан киирсэнэрэ Попов Владислав, Сергей Владлен уонна Дорофеев Александр. Нам улууһа баннайгы көрүҥ кэнниттэн биһиэхэ инники күөҥҥэ сылдьар. Онно сүбүйдэ чопчулаан этиэхпитин баҕарабыт иккис миэстэ буолбута. Ыстаныыга 93 метр 95 сантиметр олохтоон кэбээлэр бастаабыттара, онно үһүс миэстэ Чурапчылар. Дьэ, онон намнары көрөбүт. Попов Владислав, Сергей Владлен уонна Дорофеев Александр. Мантан оттон үчүйдүк Попов Владислав үлэбин. Владислав Попов бэйэтэ атах оонньуутугар спорт маастара. Итиэннэ буллаҕына Намҥа бэйэтэ тренердиир кэргэннээн иккиэн оҕолорго тренердилэр оҕолору атах оонньуутугар угуйаллар. Онно бу киниэхэ холоотоххуна холобур отой эдэр уолаттар кэлэннэр киирсэ сылдьаллар. Кини аттытыгар Сергей Владлен уонна Дорофеев Александр диэн. Сергей Владлен холобура 2 2 уонна Дорофеев Александр 2 2 сыллаахтар иккиэн. Онтон Попов Владислав 95 сыллаах төрүөх буолар. Уолаттар иккилэригэр сэттэ сыл баар. Онон намнар саҥа ааттарын онно бу биир опыттаах муударай уолларын көрө олоробут. Бу кэнниттэн бэлэмнэниэхтэрэ Таатталар Николай Матананов, Алексей Ефимов уонна Архан Максимов. Итиэннэ Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Бүлүү уонна Кэбээйи. Кэбээйи Хэрэбэй быһыытынан манна ахсыс барар эбит. Тутум эргииргэ Хэрэбэй олус элбэҕи этэр. Холобура, бу уолаттар суммалара тэбис-тэҥ буолары буллаҕына, ким бастаан эргийбитинэн ааҕыллар, преимуществолаах буолар. Хэрэбэй Холобур, оннук курдук түбэһэн эрэр сөп. Ол иһин буллаҕына, тутум эргииригэр төһөннөн бастык эргийэҕин, оччоннон үчүгэй. Дэрэ, уоттар үһүөннэрин маннык үчүгэй байраак устан көрөбүт. Арыы ыарахан соҕустук Дорофеев эргиэн ылар Александр. Аны бу уолаттар тутум эргиирин кытары хаҥардыы билсэ сылдьар буолуохтарын эмиэ сөп. Тутум эргиирэ диэн биир холобур баар оҕо икки мүөт эргийэҕин эрээри ынырык өрбөҕө ирдиир киһиттэн. Бириэмэ дьэ толору эргийбиттэрин уолаттары намнары эҕэрдэлиибит. Онно билигин түмүктэрин истиэхпит. Дьэрэ ол курдук Попов Владислав 39 эргиири олохтоото, Сергей Владлен 22 уонна Дорофеев Александр 19. Онон намнар эргийдэрин этэр буллахпытына Намнар эргийдэрин этэр буллахпытына аҕоһун. Билигин салгыы ыҥырабыт Таатталары Николай Матананов, Алексей Ефимов уонна Архан Максимов балар хайдар геллерин. Дьэрэ Николай. Бу мне тон манна Николай Матананов ньучтан эттэххэ били в представлении не нуждается улай. Николай Матанановы көрө түһүөххэ. Кини уллаҕана быйыл биир эрдэ травмалаах ата ханытыгар, ханытыгар буллаҕына АКС тен связкалар бааллар, ол связката адьаммытыттан халтаан хомойуох иһин быйылгы сезону көтүппүтэ. Онтон оннотон ол илиитин операцията хайыыр. Онно билигин буллаҕына көрөгүтүн курдук. Ото Николай Матананов уссанан травманы олус дьон үчүйдүк аардар баҕалаах. Түтүтү ол чааһыгар холобура күүстээх па травмалары ылар операция кэнниттэн була түргэн майдык атаҕар турар түргэн майдык оһордор. Онна бэйэтэ дисциплина кытаанах хатах киһитэ буолан хайдары биле бартын быраастар эппиттерин, тренер тренер эппитин бартын шойдук толорон тиһэҕэлэ тиэрдэр. Ол курдук. Эппитим курдук манна биһиэхэ Аммалар толору туохтарын билэбит. Аммалар 105 эргиири бэлэхтээтилэр. Намнар 80 эргиир. Уус Алдан гиэнин билигин хитэри билэ иликпит. Холобура Колеса Марсан Чодун аҕас Карамзин Илья Чодун хэтте диэн истэн ааспыппыт. Хайдар даҕаны билигин тохкаркый тохтобул көһөннө түннүк окошко көһөннөрө сүүрэн тиийэммин истиэҕим уонна таатылар хайдах эргиэллэрин биһиги бары бииргэ көрөбүт. Итиэннэ манна то кэбээлэр кэннэрэ эмиэ болохтаан курдук биир олус диэн олох күүскэ барар уолаттар Алексей Варскай уонна Артем Дьяконов Яков Дмитриев бээтэринэн олох тутум эргиирин сөбүлээбэппин диир. Горнайдар хоохтар, Ньурбалар эмиэ хоохтар. Онно тоҕо хоохтар диир буллаххытына манна Саха Республикатын чемпионата болар дии Сахам Ногоритыгар ол онно аҕыс иһигэр киирбит хамаандалар киирэллэр. Бу маннык курдук Федерация Кубога күрэхтэһиитэ ровно инник быраабылалаах биһиэхэ мас тардыһыытыгар баар уонна хапсаайга баар. Итиэннэ бу Сахам Ногоритыгар киирбитигэр эмиэ биһиги ыстанабыт. Бириэмэбит биһиэхэ түмүктэннэ. Уолаттары эмиэ эҕэрдэлиибит, махтанабыт уонна хас туох буолбутун билигин истиэхпит. Триумфпутугар оргуйдук киһи эбиллэн иһэр. Дьэ ол курдук Николай Матаннанов эргиирэ 5-2 5-2 эргиирэ олохтоото Николай Матаннанов, Ефимов Алексей 36 уонна Максимов Архан Чордон 8. Онон биһиэхэ Таатталар 136 эргиири бэлэхтээтилэр. Дьэ билигин ити Уус Алдаммын бараммын истэн биһиэм эрэ оччоҕуна уже сводный протокол оҥоро олоруохпутун сөп буолуохтаах. Онтон ол кэмҥэ биһиэхэ мээх хаалыстар таҕыстылар Давыд Колесов, Арсен Федоров уонна Попов Дамир. Дьэ ол курдук биһиэхэ Уус Алданнары түмүктэрин эмиэ билэн кэллим. Манна Колесов Марсен Чордун аҕыс эбит, Семен Онуфриев 38 уонна Карамзин Илья Чордун сэттэ эргиир. Ол аата сууммалыыр эбэр хайыыр эбит буоллахпытына биһиэхэ Уус Алдан көрдөрүүтэ 133 эргиир буолар. Онтон Аммалар геннэрэ 154 уонна Намнар геннэрэ оҕоһун уонна Таатталар геннэрэ 136. Манна кэтэр буоллахпытына Аммалар билигин бастаан иһэллэр, Таатта иккис, үһүс Уус Алдан. Бу билиҥҥи көрдөрүүнэн Намнар төрдүстэр. Онотон эһин итиэр Мээх Хаҥаластар эргиһэ дьаллар. Бу манна өйдүүрбүтүнэн Арсен Федоров үчүгэйдик эргийэр этэ. Аны билигин көрдөххө хаамай тэтимнээх кини курдук. Тутум эргиири манна Дьулус Ноговицын, Дьулустаан Ноговицын үчүгэйдик этэн турардаах. Бу хэттэ көрүн баар диир усе. Ол хэттэ көрүнтэн икки хаамай быһар көрүннэрэ ынырык кылгастар диир. Холобура тутум эргиир баар оҕо икки эрэ мүнүүтэ диир эрээри киһи жестко быстар онно диир. Онно сүүрүү. Сүүрүүгэ холобур уолаттар бэһини күннэнэн кэлэллэр үчүгэй уолаттарын. Онно бэһинчэ мүнүүтэ иккэрдинэн онно ити баар оҕо олоххуттан мүнүүтэ ылар эрээри эйигин олох жестко быһар диэн. Манна оттон жестко диэн тылы оһох хатаан киһи туттубат көрүннэри сылдьаллар. Онно манна бастыҥ көрдөрүү биһиэхэ билиҥҥи туругунан Леонид Филиппов киэнэ буолар 5 эргиир. Онтон Николай Матананов 5-2. Алексей Воровскайдаах Артем Дьяконов күүскэ эргиэлэрин билэбит уонна ити икки оттон хайдах буолар эбитэ буоллар. Манна комментарийга эмиэ бэҕэт туох интэриэстээх кэрэхсэбиллээх ыйытыылаах буллаххытына эмиэ ыйытан иһиэххитин сөп. Манна барыта били чуолкайдык көрө олороммут үрдүттэн ыламмыт эппиэттии олоруохпут. Дьэ мээ хаалас түмүктээтэ. Билигин түмүктэрин истиэхпит уонна тоҕупсай хартыына биһиэхэ тахсан эрэр курдук ыстаныы кэнниттэн эппитим курдук бастыы иккис үһүс бастыы Кэбээйи, иккис Нам, үһүс Чурапчы. Тоҕо наһаа харарый диэбиттэр VPN холбуоххутун наада буолуо VPN. Бастакы түөрдэ. Дьэ ол курдук мээ хааластар түмүктэрин этэр ыппылахпынан Давыд Колесов. Убайдара Чордон эргиирэ бэлэхтээтэ. Арсен Федоров 59 эргиир уонна Попов Дамир Чордон 6. Дьэрэ ол курдук уонна Мэҥэ Хаҥаластар бастакы күөҥҥэ олох эрэллээхтик ойон таҕыстылар диэн этиэхпитин сөп. Манна уллаҕына 145 эргиирэ бэлэхтээтилэр уонна иккис миэстэҕэ баар буола түстүлэр. Сыл аайы многоборье буолар диигин дьэ ол былырыын туох буолбутай команднай? О, команднай былырыын буолбатаҕа. Бу иннинэ Саха Республикатын чемпионаттара буолаллар Первенство диэн баар эдэр ыччакка, итиэннэ Саха Республикатын чемпионата. Ол чемпионатыгар буллаҕына эр дьоннор кытталлар уонна кэрэ аҥардар кытталлар диэн. Ол онно кыттыбыт хамаандалартан аҕыс инники күөҥҥэ киирбит улуустар бу уонна билигин киирсэ сылдьаллар команднай кубокка. Дьэ, ол курдук чурапчылар киирдилэр. Байбал Друзьянов, Борис Троев уонна Егор Лукин. Байбал Друзьянов. Хайдар эрэллээх пайдык эргиэллэр уолаттар. Манна киһи тэтимнэриттэн көрөн эмиэ олус диэн элбэҕи кэпсиэн, ипсиэн сөп. Холобура, бэйэлэрэ уонна туспа стиллээх буоллар, тутум эргиирэ холобура, быраабылата иһин биир барыларыгар тэбис-тэҥ эрээри уолаттар хамсаныылара олох атын-атын буолуон сөп. Туспа бэйэлэрэ быраабыла айаллар. Ким эрэ атаҕын ити хос-хос аҕалар, ким эрэ буллаҕына биирдэрэ, биир эрэ хамсанан оҥорор, биир эрэ движениенан оҥорор, ким эрэ бэһээт иккис атаҕынан тайаныахтаах, хайыахтаах диэбит курдук ким хайдах удобнайынан хайата даҕаны хаайан иһэллэр. Сунтаар хамаандаҕа хаһыс буолбутун хатаан этэр кыаҕым суох эрээри оттон бу аҕыс иһигэр киирбэтэхтэр. Ол иһин команданы кубокка оһохтор. Таманнык үчүгэй күрэхтэһии итиэннэ буллаҕына бириистэрэ биһиэхэ бу бастаабыт хамаандаҕа 300 тыһыынча оҕо 300 тыһыынча ылан биэрэн биһэллэр. Онон мотивация быһыытынан номнуо Саха Республикатын чемпионатыгар кыттааччы элбиирэ буолуо. Оннуттан улуус уже хайаан кэлэр. Бэлэмнэнэн кэлэрэ буолуо дии саныыбыт. Бүгүн биһиэхэ биэс көрүҥ буолар, биир күннээх күрэхтэһии, күрэхтэһиибит уопсайа биэс көрүҥнээх буолар. Үс төгүл үс тутум эргиирэ хапсаҕай мас тардыһыыта уонна эстафета. Брааволара стенку на стенку диэн аһа. Хапсаҕайга уонна маска. Холору уонна номнуо эрдэ бартын баһаара сылдьаллар ким хайдах киирсилэрин бэҕэһээ хэрибэйдээбиттэрэ. Киста. Борис Троев хомойуох иһин тиһэх ыла тиэрдибэтэ уонна 28 очкону бэлэхтээтэ Чурапчыга. Көрөгүтүн курдук бу Чурапчыларга Денис Васильевич Заволоскай олорор. Денис Васильевич Заволоскай эмиэ ааттаах уоттар Айсен Ботуев, Сергей Семенов ити уонна Айхал Бүлтээһэби бэйэтэ эрчийэн такайан ото күүскэ таһаарбыт уоттар ити сылдьаллар. Итиэннэ Владимир Шологонов. Онно Шологонов турбуйду бырааттарын. Бастакы биир. Дьэрэ чурапчылар Байбал Друзьянов көрдөрүүтэ биэһэн биир эргиир, Борис Троев кэнэ сүрбэ аҕыс уонна Лукин Егор көрдөрүүтэ чордон алта. Онон уолаттар эмиэ билигин сууммалыыбыт уонна Чурапчы хамаандата биһиэхэ үс эргиир кэнниттэн 125 эргиири олохтоотулар. Дьэ доҕоттор, эн бүлүүлэр таҕыстылар. Күндүл Карбаканов, Дмитрий Петров уонна Антон Уваров бэлэмнэниэхтэрэ Кэбээйи уонна түмүктүүр киирсии буолар. Олимпийскай система дуо диэбиттэр хапсаайга. Аманна холобур бэһээҥҥи туругунан уларыппатах булахтарына хобу курдук этэ. Холобура уллааны биһиэхэ аҕыс хамаанда бар, ота икки группалаахпыт. Хас биирдии группаҕа түөрт хамаанда бар. Группа аайы икки киирсии. Кыайбыттара буллаҕына группаттан тахсаллар бастакы миэстэнэн таххыбыттар бастакы иһин киирсэллэр, иккис миэстэнэн таххыбыттар үһүс иһин киирсэллэр диэн хотторбуттара туоруур. Уонна манна стенку на стенку бэҕэһээ хэрибийдэппиттэрэ, оҕото ким кимнин киирсэрэ манна хоруулла сылдьар. Онтон ким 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 кимнин киирсэрин буллаҕына мин эһиэхэ этиэҕим. Эфир сохраняйдыам, трансляцияны сохраняйдыгым аха. Дьэрэ Петров Дмитрий, Дмитрий Петров Боотур спортивный клуб биир эмиэ саамай эрэллээх уһун сылларга туга буолар Боотур клуб иитиллээччитэ буолар. Бэйэтэ дьаныырын буллаҕына олус диэн үчүгдүк холор буолна туохха көрдөрбүтэ, таас көтөҕүүтүн көрүҥэр көрдөрбүтэ. Итиэннэ муҥутуур ситиһиитэ Дыгын оонньуутугар кыттыылааҕа буолар иккитин чүһүлбү сыллаахха Туймаадаҕа ыытыллыбыкка. Онно ол куулун туһунан этэр булахпыта. Бу уонна кини Триумфка Уйбаан Бүлүүскэ кубогар этэ дуу, Саха Республикатын чемпионатыгар этэ дуу, 400-тэн тахха метрини илдьэн турардаах куулга. Ол куулбут санатан этэр булахпына 110 килэлээх. Холобура, саамай мөлтөх били киһи талааһа диэн холобура урут оннук туохтар эмиэ баар буолааччылар диэчи Боотур шоуга иһин Боотур шоу диэн съемалар иккирдилэригэр манна киси хапсаайга буолар буллаҕына онно били талаҕын диэн бу киллин кирис бу киллин кирис диэн бу онно оннук хоох эрдэттэн хэрэбиэйдэммиттэрэ. Бэһэ Давыд Колесов күлэр этэ. Это мин һылайбатахпына утары турар хамаанданы бараларын кытта киирсиэхпин сөптөйөн диир этэ. Холор оннук түгэттэр буолбуттарын курдук гына диэн. Это на стенку, на стенку. Быраабылатына. Барыта биир күн. Аха, барыта биир күн. Чөө убайдык кэлэммит бартын биир күннэн көрөн биһэбиттэн. Дэрэ бириэмэлэр эһилиннэ Бүлүү түмүгүн истиэхпит. Бүлүүлэр хайдах барбыттарын билигин уотта кэлэн этиэхтэрэ. Дьэ ол курдук Бүлүү түмүгүн этэр ыппылахпына Күндүл Карбаканов төрдөн икки эргиир, Дмитрий Петров төрдөн тоҕус уонна Уваров Антон биэһэн эргиир. Онон былаана билигин түмүгүн истэ хоппут. Онна 141 бүлүүлэр көрдөрүүлэрэ биһиэхэ 141 эргиир буолла. Дьэ уонна то билигин биһиэхэ буллаҕына түмүктүүр тутум эргиири олохтуу таҕыслар үс Кэбээйи көкөттөрө Мохсоҕоллор Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов уонна Яков Дмитриев. Бу уолаттар холобура Дыгыҥҥа баста иккис үһүс холобур пьедесталы олох диэн холкутук үллэстэр уолаттар таҕыстылар. Бэт бэккэ диэн эрэнэр саха многоуретын эмиэ флагман уолаттара. Сергей Хэмэнэп диэн аһаа ото мин бэйэм бырааппын инник диэх кумаабаппын ол иһин. Холор миэхэ мэһэйдээбэт, ол иһин миэхэ Сергей Хэмэнэп буолар. Дьэ Алексей Варовскай экс-рекордсмен буолар тутум эргииригэр. Тутум эргииригэр экс-рекордсмеммыт элбэхтэр ол курдук Алексей Варовскай уонна Айсен Ботуев аан бастакы холор Петр Старостин этэ, Егор Протопопов намол. Ону көрөн биһин Артем Дьяконов хайда курдук эргиэрин. Туох даҕаны лишнее движение суох көрөҕүт ол аҕалла даҕан сразу барда, аҕалла даҕан уонна сразу барда диэбит курдук. Бу холобур тэннээн этэр булаха Алексей Уваровский уонна Артем Дьяконов иккиэннэрин маннык тэннээн холоон куруҥҥут этиэххитин сөп. Дьэ. Алексей Уваровский биирдэр гиэригэр Артем Дьяконов балтараата иккитэр гиэрин ылар быһыылаах. Онно ол кэмҥэ холкутук, оггуйдук, эрээри эрэллээхтик, тохтобул оһохтук эргиэ сылдьар Яков Дмитриев. Артем, Артем бэйэтэ сэттэ уоҥҥа сэттэ уону хайытар. Хайыта сылдьыбыта. Алексей Уваровский эмиэ ол сэттэ уонча дикки тиийэр этэ. 66 айынан эргиир олох холкутук бырахтыыр уолаттар дьылы. Яков буллаҕына Дыгыҥҥа быйыл охтон хаалбыта. Хомойуох иһин тиһэҕэ ыла тиэрдибэтэҕэ. Ол да буоллар эмиэ бэрт үчүгэйдик киирсибитэ. Уопсайынан быйылгы Дыгыҥҥа тутум эргиирэ олус элбэх киһини атахтаабыт буолуохтаах. Этэппитим курдук алта уол тиһэҕэр да тиийбэккэ эрэ охтубута. Дьэ балык Ньидьили күөлүн тула үһүөн улааппыт уолаттар бу төрөөбүт уолаттар. Энин Яков Петринэн ол Ньидьили хоботун иһиммит күстээх эппит Дыгын кыттара эппит диэбитэ. Эрэ 10 секунда хаалла. Уолаттар 10 секунда диэн истэн бараннар хайдар өссө сымсатыйан биэрдилэр, өссө түгэтээтилэр. Оо, Кияков тиһэҕэр тиийбэтэ. Онно уота тиийдилэр. Дэрэ Артем махтанар. Артем хайатар да махтан, онно бу онно махтабылы Слава Дьяконов чуобайдык эмиэ хайатар даҕаны сир-туом быһыытынан көрдөрөөччү. Дьэ, интрига хаһа эргийбиттэрин истиэхпит. Хас? 66. Бастакы 64. 64 бастакы. 49. Дьэрэ ол курдук Алексей Уваровскай көрдөрүүтэ 64 эргилдиэтилэр, Артем Дьяконов 66 уонна Яков Дмитриев 49. Онон холобура уонна Алексей Уваровскай арый бытааннык эргийбит дии ханаабыт эбит буллахпытына биһиэхэ оннук ханаабыт эрэ эбиппит диэн этиэххэ наада. Онон кэбээлэр биһиэхэ түмүгэр бэлэхтээтилэр 179 эргиир уонна маннайгы миэстэҕэ ойон таҕыста. Иккис миэстэҕэ биһиэхэ 154 эргиири бэлэхтээбит Аммалар уонна үһүс миэстэҕэ биһиэхэ 145 метр 145 эргиири бэлэхтээбит Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ өссө биирдэ. Кэбээйи бастакы, иккис миэстэ биһиэхэ Амма Амма иккис. Аха. Чугайда корона олордохпуна аҕалан биэрдилэр. Дьэ, хоруйумай хайаама диэтилэр. Анан булаана сибидэ диэхпитин баҕарабыт намнар ахсыс миэстэ буоллулар. Тутум эргииригэр Чурапчы алтыс Чурапчы сэттис миэстэ, Уус Алдан алтыс миэстэ, Таатта бэһис миэстэ, Бүлүү төрдүс миэстэ, Мэҥэ Хаҥалас үһүс, 104 биэһэргиэн, Аммалар иккис 105 төрдүргиэннэр уонна Кэбээлэр бастакы 179 эргиири бэлэхтээннэр. Бу икки көрүн түмүгүнэн билигин сводный протокол эмиэ аҕаланнар хайатар даҕаны биһиэхэ биэриэхтэрэ уонна Кэбээлэр икки көрүн кэнниттэн иккиэннэригэр бастааннар эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ сылдьалларын биһигиттэн олох харахха быраҕыллар курдук көрөн хааллахпыт дьэ. Уонна билигин ким хайдах буоларын хайатар даҕаны истиэхпит. Дьэ, Уонна билигин хапсаҕайга, уолаттар хапса уолаттары хапсаҕайга бэлэмниибит. Уолаттар хапсаҕайга бэлэмнэнэллэр уонна хайатар даҕаны көрүөхпүт хайдах буоларый диэн. Сөп, манытон бу тохтобул кэмигэр мин эһиэхэ ыйытыларгытар эппиэтиэхпин баҕарабын. Ол кэбээлэр кытаатын. Оҕарыска эмиэ бутай буолааччы тутума дьарыга. Хитэтэ суохту дьиэ ханаабыппытын олор бэккэ барбытын биһиги бары диэн көрдүбүт дьэ. Итиэннэ буллаҕына Вот, бу спортивное питание туһунан элбэх кэпсэтии буолбут эбит. Ыл карнитин, фосфор бөҕө диэбиттэр. Аа, тохпут туһунан дьэ, ньидьили хобото. Уонна эбиэтэ суох буолар. Билиҥҥи турук быһыытынан эбиэтэ суох буолар. Кэннигитэр ойбут Аскалон Павлов хааман ааста. МВК билбэтим, тоҕо көрдөрбөтүн билбэппит. Донат күүс-көмө каналга хайдах ыытыахха сөбүй диэн. Манна описание успейдаан суруйбут да суруйбатахпыт да баарын көрүөхпүтүн сөп эрэ описание оо описаниебытын суруйбатах эппитине описанияҕа бин биэриэхпитин сөп ким эбитэ холобура көмө буолуон баҕара буллаҕына үөрэ-көтө хайатар даҕаны көрсөбүт ол көмөбүт өссө сообщениелаах буолар буллаҕына ол сообщениетын биһиги манна ааҕыппытын сөп холобур кимиэхэ этэ билэтэргэ эҕэрдэ иин ытыаххытын баара булаханы оҕо манна биир тыһыынча Тыһыынча сүүс киһи билигин көрө олорор, ол онно этэн ааһыахпытын сөп. Оннуттан өссө туох ыйытылааххыт кэпсээн, эһини кытары кэпсэтиэххэйин бары бииргэ. Биир күн описание оһуох эбит аһа. Тустууктарбытын неделе сборыгар ыытыахха наада диэбиттэр. Оттон неделе хобото Мин холобур быйыл ымсыырдым аҕай ити неделе неделе хоботугар. Ити Яковтын ити интервью ылбыппыт те ол онно буллаҕына неделе туһунан уонна неделе неделе хоботун туһунан элбэх паника сиэппит. Итиэннэ буллаҕына фирменнэй астаахпын диэбитэ, фирменнэй блюдолаахпын диэбитэ, онно тугуй хобо да диэбитим, аны аһаа диир. Неделе хоботунан иһигэр фаршируйдаан бараммын хобону астыыбын, ол хобо муннарык минньигэс диэбитэ. Онтукатын хаһан эбитэ тобаҕар, үчүгдүк табаарыстахпына баҕар хаһан эбитэ баран сиэм көрүөҕүм. Дьэ, биирдии ыыттаран. Төрдүс көрүммүт биһиэхэ уопсай биэс көрүм баар. Хөп, өссө биирдэ хаҥардыы киирбит көрөөччүлэр бүтэрдиэхпитин баҕарар. Бу олох хабыс саҥатын хаҥардыы буола турар сүрэхтэниитин ааһа турар Кубок Федерация Национального многоборья Республики Саха-Якутия диэн толору аата буолар. Бу онно буллаҕына Сахабыт Республикатын чемпионата буолар. Саас ол онно кыттыбыт хамаандалар улуустар барытыттан аҕыс бастакы күөҥҥэ сылдьар улуустар кыттыыны ылаллар диэн. Онон бүгүн биһиэхэ бааллар Таатта улууһа, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Бүлүү, Амма, Уус Алдан, Кэбээйи уонна Нам. Бу уолаттар хас биирдии улуустан кыттар хас биирдии кыттар хамаандаҕа үс хас биирдии кыттар хамаандаҕа үс боотур баар. Бу уолар буллаҕына сууммаларынан киирсэллэр. Холобура, инник суумманы көрдөрөр көрүнэр баар булаттарына. Тутум эргиир, ыстаныы уонна сүүрүүгэ эстафета буолар. Итиэннэ мас тардыһыытыгар уонна хапсаайгар стенка на стенка быраабынан киирсэллэр. Уонна бу либер билигин сводный протокол аҕаллар. Ол ата икки көрүн түмүгүнэн ким хайдах киирсэрий диэн. Хөп, онно этэр булахпына таатталар билиҥҥи тургунан 12 очколаах ахсыс миэстэҕэ сылдьаллар. Мэҥэ Хаҥалас 11 очколаах сэттис миэстэҕэ сылдьар. Чурапчы 10 очколаах сэттис миэстэҕэ, алтыс миэстэҕэ сылдьар. Уус Алдан 10 очколаах бэһис миэстэҕэ сылдьар. Нам. 10 очколаах төрдүс миэстэҕэ сылдьар. Бүлүү 10 очколаах үһүс миэстэҕэ сылдьар. Ити барыта бу 1, 2, 3, 4, 4 хамаанда 10 очколаах. Чуп-чугас сылдьаллар. Итиэннэ иккис миэстэҕэ 7 очколаах Амма уонна Кэбээйи 2 очколаах бастакы миэстэҕэ сылдьар. Дьэ, балаһыанньа, балаһыанньа олох үчүгэй, интрига тыыннаах уонна уоттарга билин туох баҕар буолуон сөп. Холобура, маска, хапсаҕайга хайдах туох буолан биһиги туох да диэн этэр кыахпыт суох. Онон билигин көрүөхпүт дьэ. Интэриэһинэй. Уонна манна тугу аҕалан биэрдилэр хапсаҕайга кимнээх бастаан киирсэлэрий диэн. Хөп, хапсаҕайга улаан аттаатта Чурапчы. Хара манныгытар кинилэр хаҕалыктара хапсаҕайбыт көрүҥүн итиэннэ Мэҥэ Хаҥалас Бүлүү уунутары киирсиэхтэрэ. Ол кэннэ Амма Уус Алдан уонна Кэбээйини кытары Нам уунутары киирсиэхтэрэ. Дьэ, оо, пахай бу маатыралаабаккайын көрүөххэйин. Мин ханна хамаанда хо мин, мин буллаҕанаттан манна спортивный комментатор киһи инне хамаанданы иин ылы уһуктаахпын. Эрэр оттон хин биир фавориттар диэн бааллар ба. Ол фавориттары холобур киһи манна эттэрбэххэ даҕаны тута харахха быраҕаллар. Онно наоборот ол фавориттары эккирэтээһин, онно фавориттары хабыратааһыҥҥа үлэлииллэрин көрөр өссө астык буолар. Онтон күүстээх фаворит фавориттар быһыыларынан буллаатон болохтаан курдук манна Кэбээйи тотуна уонна Кэбээйи, Амма, Таатта, Чурапчы диэххэ онаатын көрүөхпүт. Бу сыыһа да? Ээ, дьэрэ, манна арый сыһана ылбыттар. Дьэрэ доҕоттор, ол кэмҥэ Аскалон Павлов эҕэрдэни кэллэ. Аскалон Павлова көрүөххэйин. Алгыстаах эҕэрдэлээтэ. Сынньаламмыт кылгас. 5-10 минут олорор баар. Уолаттар, уолаттарбыт Аскалон Павлов барытын бэйэгэр. Киһиэхэ бэлэхтиэххин. Онно сибиир бардыбын. Эй! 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 Саня, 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 алло, Александр. Дьэ, доҕоттор, ол курдук төптөрү биһиги күрэхтэһиибитигэр кэлэбит уонна Аскалон Павлову уойбутун дохсун ытыс тыаһын атаарабыт диэн этиэххэйин. Билигин была биһиги хапсаай буола турар. Хапсаайга кимнээх киирсэр эбит буллахтарына уонна хайдах быраабылатынан өссө биирдэ кэпсиэххин баарабын. Кэпсиибитигэр булааны билигин была биһиэхэ Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Бүлүү, Амма, Уус Алдан, Кэбээйи уонна Нам. Бу уонна стенку на стенку диэн быраабыланан киирсэлэр. Хөп, ол аата уолаттар бээлэр эрдэ хэрэбий ылбыттара. Ол хэрэбийдэрин холобур ыллаҕына бу Таатта Чурапчы кэмнин киирсэрэ барда чуолайдык хурула сылдьар биһиэхэ Ефимов Алексей Лукин Егоров кытары киирсэр, Николай Матаннанов Байбал Друзьянов уолаттар Дыгынна Тахана киирсэлэр, онно Арха Максимов Борис Троев. Итиэннэ Мэҥэ Хаҥалас Бүлүү туһунан этэрэ буллахпына Давыд Колесов, Петров Дмитрий, Попов Дамир, Карбаканов Күндүл, Федоров Арсен уонна Уваров Антон. Итиэннэ Амма Уус Алдан, Шестаков Дмитрий, Колесов Марсен, Баршуков Теофей, Карамзин Илья, Филиппов Леонид, Ануфриев Сэмэн. Хэмэн Ануприев уонна Леонид Филиппов. Дыгын ойутун муҥутуур кыайыылааҕа уонна аан дойду аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа буолла дии. киселери көрөхпүт. Итиэннэ Кэбээйини кытары Нам, Дмитриев Яков Сергеев Владлен, Дьяконов Артем Дорофеев Александр, Уваровскай Алексей Попов Владислав. Бу маннык курдук киселер буолуохтара. Сенко на стенку быраабытан этэр булахпытына хайдаҕай диэн. Бу ыйыллыбыт уолаттар бэйэлэрин кытары тахан киселер холобура Таатта Чурапчы үскөтүн ким эрэ кыайар булаана киниэхэ баал буолар диэ. Уонна бу уонна иһин биир үстэр, ол аата иһин биир 2-1 эбэтэр 3-0 буолуон сөп диэн. Манна өскөтөн Олимпийскай системанан барар, маарын групповой диэн арыйсыһа эппитим, Олимпийскай системанан барар, оҕото хотторбут хамаанда хомойуох иһин хапсаай көрүҥүттэн туоруур диэн. Бары туораабыттарыттан очко аасыта буолар, холобура улаана эн охтон хотторбут булахана 4 очко анара хамаанда барар, онтон баалынан хотторбут булахана 3 очколаах буолар. Ол баалынан очко аасыта таххан, эбэтэр хэрэбиэйинэн көрөллөр. Ким бастыы көппүт, буолуохтаан курдук бүтэһик миэстэ буолар диэн. Онон Таатта Чурапчы кытаатахтара наада, уопсай балаһыанньалара холорбу уонна олус диэн өлбөҕү кэпсиэн-ипсиэн сөп диэн. Сөп, итиэннэ оннук курдук быһыырнаах майгылаах олор икки сэргииргэ тиийэр ыллахпыт икки сэргииргэ уота таххана хэрэбиэй тардаллар. Хамаанданан таххаллар уонна хэрэбиэй тардан иһэллэр. Ким хаһаас киирсилэрин ол онно тутатына, тутатына биһиги тон бу быһа эфирга көрөбүт. Холор били маннык бастаан отон ханаапыта маннык кудук буота холор. Эн миинин кисэ, мин эйинин кисэ үнин диэбэккэлэр манна отон барта хэрибиэнэн буолуохтаах диэн. Онон чиэһинэй онно этэрбитин кытта биир интригалаах киһини көрүөхпүт. Задний фон всегда интереснее. Тон манна бэйэбит камерабыт хатаан холбооботубут, ол иһин бу стримерскэй камераны хаайа тутан тугут бу миин эрэ буолбакка бүтүн элбэх киһини көрдөрөр диэбит курдук. Кэннибэр уолаттар бэлэмнэнэ, элэмнэнэ сылдьаллар. Итиэннэ этиэхпитин баара холор өскөтүн эһиги бу каналы поддержкатын баара буллаххытына бу холордыгын лайв үлэһиттэрин доҕотторун атастарын өйөхүтүн баара буллаххына эһиэхэ буонна ссылка таһаарабыт ссылка ото хурук таһаарабыт дыгын лайв поддержка канала бу мантыка отто манна хоторо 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 время от времени көстөр буолуга онон буллаҕына өскөтүн эһиги кылааккытын киллэриэххитин баара буллаххына биһиги ону үөрэ көтө ылабыт, ылсабыт, онно то астанабыт, дьолунабыт, үөрэбит диye курдук. Хамаандабыт туһунан кэпсиир буллахпыт, манна түгэнин туһанаммын эмиэ этэн ааһыахпын баҕарабын да, бу бу Дыгын Лайв хамаанданан кэлэммит үллии сылдьыбыт, манна буллаҕына уопсай түөрт оператордаахпыт, түөрт оператор үллии сылдьар, бэһис буллаҕына бэйэтэ оператор режиссер, итиэннэ плюс режиссер бар, уонна мин баарбын. Уопсайа били манна хэттэ киһи үллии сылдьар, бу быһа эфир буола турарыгар диэн. Үлэлээх эбит. Инник диэххэ үлэлээх эбит диэн. Онон бу үлэ туһунан кэпсэппитчэ биһиги эфирбытын көмөлөспүт, дугда-хахха буолбут доҕотторбутун сибиирдэ эһиэхэ ахтан аһанан аахпытын баарат экранмытын иккиэн эһиэхэ көстөн тураллар. Тэтим уонна App Store. Холобура, Тэтим маҕаһыынатын эһиги бары бэккэ диэн билэр буолуохтааххыт. Бу быйыл хаҥа маҕаһыын арыммыттара. Ол маҕаһыыннарын бараҥҥыт хайатар даҕаны көрөөрүн Дежнева адреска бар оннур улахан маҕаһыын туох киһи наадыйар барта бар Накамитер Иван Прокопьевич Бөлүүскэй дьэ уолаттарбытын киллэрдилэр уонна салгыы мен отон эмиэ быыс булуум эрэ кэпсээн иһиэҕим диэбит курдук дьэ уолаттарбытын көрүөххэ манна хамаандалары ыҥыртаан эрэллэр оргууйдук ыҥыртаан эрэллэр аа Дьэ эрэ, бэһин игитигэр таҕыстылар Таатта уонна Чурапчы. Оттар тоҥхоннулар, эми мичээрдии тураллар, күлэ-үөрэ сылдьаллар. Дьэ эрэ, уонна илии тутуһаллар, хайатар даҕаны. Онно били киирсиэхтэрэ. Блок блок бу спортивный блогу биһиги улаханнык уста иликпит баҕар устан хаҕалыахпыт а так интервью быһыытынан буллаҕына интервьюларбытын аргуй эмиэ дыгыммыт чугаһаан истэн ону мэлдьи оттон били сайын эрэ актуальнай буолбутун курдук гына үлэлэһиэхпитин баҕарабыт кыһыннары сайыннары хас биирдии киһитэ саха сиригэр олорор киһи саха норуотун дэлби астынан көрөрүн курдук гына диэн. Дьэ уота тахан кисэн эрэллэр. Энньигитигэр Тааттаттан кытаатылар кыһыл мунуттар. Кыһыл шортитаахтар Ефимов Алексей уонна Лукин Егор күөх муннук. Дьэ ол курдук Лукин Егор атахха көрдөрөн ылар. Киирэн ылар. Ол кэмҥэ утары тахтаһа буола Ефимов Алексей атаҕын ылла. Эрэ бу атаҕа улахан буолааччы. Дьэрэ Лукин Егор бастакы кыайыыны Чурапчы хамаанатыгар аҕалла. Уонна ахсаан биир нолга Чурапчы баһылаан көһөлөөн иһэр. Дьэрэ билигин кырата көрүөххүн чөрүөххүн доҕоттор эһиинтэн тахсыахтара Николай Матананов уонна Байбал Друзьянов. Дыгынныттар. Дыгын уолаттара эһэтэр дахханнар күн көрсөн эрэллэр. Дьэ манна оттон бэҕэт искитигэр тутатына хоруйуоххутун сөп ким диэки дьаҕатый диэн. Билигин холобура Байбал Друзьянов кыайар түгэнигэр Чурапчы хамаандата 2-1 ахсаан, то уже 2-2 ахсаанын киниэхэ ылар буолар. Онон буллаҕына Николай Матаннановка Таатта улууһун капитаныгар ыарахан сыал-сорук турда. Николай Матаннанов олох хайата даҕаны кыайыан наада диэн сыаллаах. Оччоҕуна биирдэ эрэ Таатта хайыыр. Дьэ ол курдук Уолаттар тахханна киирсэн эрэллэр. Онтон ол кэмҥэ дьэ Николай Матана уолаттар бэйэлэрин быта хайыыллар. Кыратык. То ону сен чокко биссэр уолаттар хэп. Онна хем биир бэйэлэрин кыратык маннык чувствуйдаһан көрөллөр. Кэнники көбүөргэ көрсүбүттэрэ да оҕо Эрээриттэн бу боотурдар группалара мэлдьи хаартыскаларын ыталлар. Иван Прокопьевич Бүлүскэ бэһээт ирдиир. Холор дьарыкка дьууппулаххына селфи бэһээт ытыктааххын диэн. Онон уолаттар ытыһан ылаллар. Дьэрэ ол курдук. Дьэрэ ким эмиэ. Дьарадахха киирэн көрөр. Аһа, бу камералар атын атыттар. Холобура, хороҕо телевизионнай камера, хороҕо буллаҕына бу бэйэбит камераларбытын дьэ үчүгдүк көстөрө биһиэнэ быһалаах араскыта. Атахи Николай Матаннаев атахха киирдэ. Николай Матаннаев атахха киирдэ. Дьэрэ. Оо! Таһары буолла. Биир үчүгэй бай киисини. Үчүгэй бай түгэн куотта. Дьэ уолаттар орул ортотугар сылдьаллар. Ким даҕаны урут хамсаныан баҕарбат. Икки олус дьон опыттаах уолаттар эһэниитэ саха многоютын иккиэн спорт маастардара Николай Матананов уонна Байбал Друзьянов. Николай Матананов үс спорт көрүҥүн спордун маастара буолар. Дьэ. Эмиэ тутуһааннар буоллар. Оҕото хайдар олох. Это кытаанах киси оҕотор болохтаан курдук. Ок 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 ок. Байбал Друзьянов чего-то катаным истэ. Онтон Байбал хайдара хамсаныта арыы эрэллээх оҕустук туттан киирэн барда. Уонна көрбүккүтүн курдук биһиэхэ биэһэн хүкүндэ хаалан турар. Николай Матананов хэрэтиннэн, баалын кыайыы баалынан баһылаан көһөлөөн иһэр. О, атахха киирэн буолла. Дьара Байбал друзья, атахха киирэр. О! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Байбал Друзьянов Чурапчы улууһугар кыайыыны аҕалла. Ол курдук Чурапчы 2-0 буолла. Байбал Друзьянов уонна Чурапчы улууһун эҕэрдэлээн биһиэхэйин дьэрэ кытаанах үөһэ таһаарааһын буолла. Абытай, абытай, абытай. Баар этэ. Сэбитэн салгыы билигин Архан Максимов уонна Борис Троев киисилэрин көрөбүт. Архан Максимов киирэн буолуох брос түллээн хонноҕуттан ирдиир Борис Троевтан бу уоттарытын соторутааҕыта киирсибит буолуохтаахтар. Манна че Үчүгэй сүлэһиттэрин истэригэр структурное подразделение иһигэр буллаҕына сахам ногурутугар туспа күрэхтэһиилэрэ буолбута. Ол онно муҥутуур кыайалаахтар Алексей Созонов Петехиппинэн аайы Харар диэн биир хоругу ыыппыт. Манна өйдүүбүнэн эмиэ триумфка ыытыллыбыта. Ол күрэхтэһиибит. Онно эмиэ Байбал эмиэ кыттыбыта. Дэрэ, таарыйда дииллэр, оһох, тохтоон оһох. Манатан үс нол эбэтэр 2-1. Качествонан эппипитин курдук холобура көтөр түгэҥҥэр качествонан эмиэ бастаан көрөбүт. Архан кубугар. МЧС кубогар Архан кыайбыта диэбиттэр. Ол иһин буллаҕын уолаттар иккирдилэригэр принципиальнай хапсыһыы буолуон сөп. Архан Максимов Таатта уонна Борис Троев Чурапчы. Борис Троев бэйэтэ атах спорт маастара буолар. Тэнчи тоҕо Хата! Биир атаҕын хайан баран көрөн биһинээнитэр Борис Троев. Олус үчүгэйдик тиэҕалы тиэттэн тиэтин көбүөрү кытары көрүһүннэрдэ. Борис Троев Чурапчы. Дьэ доҕоттор, Чурапчылар үс нолга. Үс нолга Чурапчы олох туох даҕаны мөккүөрэ суох кыайыыны сурунна. Дьэ, билигин итиэннэ салгыы Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүлүү киирсиэхтэрэ. Давыд Колесов уонна Дмитрий Петров, Попов Дамир, Күндүл Карбаканов, Арсен Федоров уонна Антон Уваров. Дьэ, ити бу Барашков Brothers диэн уол этэрин истиэххитин сөп. Бу онно улаан эһиги дэлби лайктаан, комментарий бээтин стримҥа хаалларыаххытын эмиэ сөп. Манна тон хамаандалар хайдах курдук оҥостон кэлбиттэрин эмиэ көрүөххүтүн сөп. Эһинтэрмээх хаҥаластар биир үчүгэй формалаахтар, туохтаахтар. Уонна тахханнар бэйэ-бэйэлэрин утары уруйдастылар, айхалластылар. Дьэ, бастакынан киирэхтэрэ Давыд Колесов уонна Петров Дмитрий. Регион курдук лайкардыылар ума. Ата, туруо булаха турураат па диye кудукта. Аммалар хапсаайы киирсэликтэр. Ох, бу кэнниттэн Аммалар Амма Уус Алдан киирсэр, онно Кэбээйи Нам киирсиэҕэ. Олимпийскай. Хотторбут хамаанда улуус туораан иһэр. Онно очко аахсытынан онно быһаасаллар бээлэрин иккардыларыгар. Дьэ, икки ааттаахтар икки дыгын түһүлгэтин бээлэрэ сүгэ сылдьыбыт уолаттар дыгын түһүлгэтин билбит, эттэринэн-хааннарынан билбит уолаттар таххан эрэллэр. Давыд Колесов уонна Давыд Колесов бу түһүлгэҕэ холобур хапсаай түһүлгэтигэр булаана манна ааттаммыт онно баар уолаттартан биир хаамай кылаастаах хапсаһааччы буолар. Хапсаҕайдан тустууга Саха Республикатын спордун маастара. Давыд биирдэ киирсиини хотторо хотото Давыд бэһээ ол күлэр этэ. Мин хамаандам аатыттан мин хамаандам аатыттан холобур бэйэм киирсэбин да диэбит курдук этэр этэ. Олох били ыһалайбатах булахпына иккис киһини кытта киирсиэхпин сөп дуо диир этэ. Чурапчы кыайда, Тааттаны кыайда. Үөһээ Бүлүү оҕото аҕыс иһигэр киирбэтэх республика чемпионатыгар ол иһинник манна аҕыс иһигэр киирбит хамаандалар киирсэ сылдьаллар. Бу хамаандалар эһэрбийбит оннук баа туруордулар. Холобура буллаҕына лидердэр хараас тутатына бэйэ-бэйэлэрин кытары күөн көрсөллөр. Давыд Колесов уонна Петров Дмитрий. Дмитрий Петров биир абытайдаах дыгын ойто сүүмэрдиир көрүҥҥэ дохсун ылбыт эти кини карһылыгар. Ол онно хапсаайга бараларын кыайбыта. Ол бара аттаах олар бараларын кыайбыта. Дьара Дмитрий Петров атахха киирдэ. Давыд көмүскэлэр да көмүскэммэт. О, Давыд бээтин ылар гыннар онно. Дьара тутуһу болла. Явно бырахсаллар дуу. Охто, дьара. Давыд мичээрдии сылдьар. Спейден надо. Харда. Кирдибит, кирдибит. Барбыт, барбыт, барбыт хостан. Дьэ, Петров Дмитрий ирдиир. Дима Чобады кисе дьэрэ сибида тахар киирэн көрөр. Давыд лох көссөр. Давыд Колесов бэҕэһээ ааҥырдыы Москваттан кэлбитэ. Ол иннинэ ханнара хайаларга баран кэлбит диэтилэр эмиэ даха киирдэ. Дьэрэ Петров Дмитрий эмиэ даха киирдэ. Атаҕын тутан турар. Онно уһатымыан наада буолуо. Анаатаххына. Олох тутан баран тиһэҕэр да тутатынай. Кындаҕана уһатта эрэ Давыд хайда эрэ билин уже илиитин атаҕын олуйара буолуо. Дьэрэ, утары тахтаан буолла уонна дьэ, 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 дьэ. Эн тигэр абыды биир кытаанах үлэлэн-үлэлэн кыйда. Эн хапсайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара Мээх Аҕалас улууһугар манныгы кыайыы очкотун аҕалбыт Давыд Колесов. Давыд Колесовка онон улахан эҕэрдэ. Дьэ, итиэннэ салгыы. Итиэннэ салгыы эһин иитэр билин киисэхтэрэ Петров, Попов, Дамир уонна Карбаканов күндү. Эһин иитэр киирдилэр Попов, Дамир уонна Карбаканов күндүл. Барашка баран контролаа эрэ диэбиттэр да. Барашка манна эмиэ биир улахан спорт фаната буолар. Билигин буллаҕына эппиппитин курдук биһиэхэ Мэйэ Хаҥалас хамаандата өссө биир кыайыыны Попов Дамир олохтоотоҕуна, ол аата Мэйэ Хаҥалас кыайылаан таххар. Онон Карбаканов күндүлгэ бэт кытаанах киирсиэ. Күндүл Кабаканов хайата даҕаны ылыан наада буолар. Ыллаҕына ахсаан этэнниир, ылбатаҕын оттон Бүлүү хамаандата хомойуох иһин бүтэр. Дьэрэ. Баал биэрдилэр Күндүр Карбакановка. Күндүр Кабаканов баһылаан көһүлээн иһэр. Уонна кини утары Попов Дамир. Бу эдэр уол. Эдэркээн уол мадьыны бэйэтэ. Онотон быһыытаһа манна көрдөххүнэ бу эдэр уолаттарбыт үксэ 2 4, 2 5, 2 6 сыллаах уолаттар эмиэ бааллар. Уонна били быһыылара таһаалара олох олох үчүгэй баа оҥоһуулаах. Уһун батахтаахтар, уһун балиилаахтар. Онно элбэх баайы былчын, иҥиир, батыах курдук инникигэ. Онно кини төрө бу баай олоххо опыттаах Күндүл Карбаганов таҕыста. Сетка хайдаҕый диэн ыйыттылар. Сеткабыт биһиэхэ олимпийскай. Манныгы эргиир буола турар. Эппитим курдук Таатта Чурапчы кииристилэр. Онно Чурапчы хамааната 3-0 ахсаанынан кыайда. Мээх Аҕалас Бүлүү киирсэ сылдьаллар. Ахсаан пока 1-0-га Мээх Аҕалас туһатыгар Амма Уус Алдан уонна Кэбээйи Намы кытары киирсэр. Бу хапсаҕай сетката. Мантан олимпийскай системанан барар. Хотторбут хамаанда туораан иһэр. Кыайбыт хамаанда хаалар. Таххаллар уонна таххан бараннар буллаҕына холобура өскөтүн икки кыайыылаах иккис эргииргэ таххан уонна тутатына хэрибийдилэр. Ота ким кимниин киирсэрин оҕунна төптөрү хостоон хэрибийдээннэр билиэхтэрэ. Дьэ, оҕото киирсибиттэрэ балай эмэ элбэх бириэмэ ааста. Тутаһан баран тураллар. Ытыспаттар. Эппитим курдук күндүл Кабакана бэйэтэ Атах оонньооччу буолар, онтон Попов Дамир буллаҕына мадьыны. Иккиэн атын спорт уолаттара сылдьаллар. Хоннохтон лааһын буолар Дамир Дэрэ, ровно судья сүүрэн ааста. Ровно судья сүүрэн ааста. Онно билигин көрүөхпүт. Дьэ ол курдук доҕоттор биһиэхэ Кайндүл Карбаканов бэйэтигэр бэйэтин улууһугар шанс аҕалла диэххэ. Ахсаан биир-бииргэ. Мээх Аҕалас Бүлүү икки ардыгар. Ахсаан биир-бииргэ уонна Арсен Федоров, Антон Уваров такканнар быһаарсар буоллулар. Бу уоттар быһаараллар. Бу уолаттар быһаарар буоллар хайа улус кыайан иккис эргииргэ тахсарын. Мээх аҕаласты Бүлүү да. Манна хоруйуохутун сөп. Ханнык улууска дьаҕатай диэн. Оттон Дабыт бэйэтин үлэтин оҥордо, Күндүл бэйэтин үлэтин оҥордо. Онно бу бырааттар тахханнар те улууска туһугар киирсэн биһинньэн буолла. Ол кыратык тарбахха халаан буолла. О, Геликс Макс, Максим Тихонов устубатаҕа сюжет бу күрэхтэһииттэн суох. Айрон Симак уста сылдьар. Дьэрэ Бүлүү дикки. Икки куолас Бүлүү дикки. Ону истээт диэбит курдук Арсен Федоров хайда эрэ күүскэ атаакалаан эрэр киһитин. Сарба банта көрдөххө эрэ ырыган курдуктар, а так оттон үчүгэй, үчүгэй уоттар. Дьэ, тэпсэн көрөллөр, тутуһан көрөллөр. Уота кисилэр өссө даҕаны үс мүнүүтэ бар. Оо, дьара такка кирээн эккирэтэр, эккирэтэр. Оо, дьара көрөн биһин күнү доҕоттор, эннигитигэр Мэхала сулуһугар кыайыны бэлэхтээбит уолбут Арсен Федоров. Уонна олох сарты иэнэ хатыр уотта кэлбиттэр эбит бүгүн. 2-1. 2-1, 2-1. Мэҥэлэр хааллылар. Мэҥэлэр иккис эргииргэ бар буоланнар. Дьэ, Амма уонна Уус Алдан. Амма уонна Уус Алдан. Шестаков Дмитрий, Колесов Марсен, Большаков Тимофей, Карамзин Илья, Филиппов Леонид уонна Ануфриев Сэмэн. Манна курдук ааттаах холлаах уоттар билигин тахханнар киисиэхтэрэ. Эрэ утары уруйдаһаан, айхаллаһаан буолла. Ол курдук дьэ. Аммалар оттон манна холор многоворие өттүнэн этэр булаххана иһин биир били фаворит фаворит потах диэн баар була дии. Онно улаатан Амма хамаандыгар биир Бүлүү Боотура, икки Сахааччы оонньууларын кыайыылааҕа уонна биир Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа. Манчаары мастардыһытар спорт маастардара, саха норуотун спордун маастардара, атах оонньуутун спордун маастардара диэн курдук. Ити үс киһи иһигэр, те икки киһи иһигэр инник курдук ситиһиилэр бааллар. Оннотон эһин Шестаков Дмитрий кыһыл муннуктан кыһыл шарыктаах уонна Марсен Колесов күөх муннук Уус Алдан, Амма уонна Уус Алдан киирсэн эрэллэр. Дьара Шестаков эрдэтон волейболунан дьарыктанабын диэбит итиэннэ мин көрдөхпүнэ оттон быһыыта-таһаата отой тустуук хапсаҕайдьыт курдук. Хадары киниэнэ курдук о отой шулунганы успейдаан аһарда Марсен Колесов. Дэрэ Уолаттарбыт кииссии да кииссии. Онно Марсен Колесов туһунан этэр булахпыттан Хотугу Многоборьеҕа Саха Республикатын уонна Россия спордун маастара буолар. Итиэннэ атах оонньуутугар эмиэ спорт маастара. Ити барыта күөх муҥтан туста сылдьар уолбут Марсен. Онон буллаҕына бу билигин кэнники Саха Многоборьетыгар көһөн бэйэтин холоно сылдьар. Ракета контактнай буолан уолаттар кыратык таарыйсан ыллар. Ахсаан биир нолга Шестаков Дмитрий туһатыгар. Дмитрий Шестаков бэйэтэ саха многоэтэр иккитин чүһүрбэккэ сыллаахха Аммаҕа ыытыллыбыт Амма Боотура диэн күрэхтэһиигэ иккис миэстэ буолар. Онно бастакы Тимофей Большаков убайа. Ол кэнтэн ахсынньы ыйтан утумнаахтык дьарыктанан киирэн барбытым диэн миэхэ кэпсээбитэ. Дьэрэ. Үөһээ Бүлүүлэр суохтар. Марсен Колесов итиэннэсэ хайыһардьыт диэбиттэр эбит. Отой улахан элбэх арсеналлаах уол эбит. Онотон хотугу многовориялар олус сен туохтар буолаллар де. Уһунньуттар буолаллар. Анары күүскэ анары көр сылдьаллар хайыыллар. О, атаха киирдэ. Атаха киирдэ уонна Дмитрий Шестаков. Да. Көрдөрөр празднованиетын көрдүбүт. Оргуйдук маннык гынна. Пока, пока тохтаан улаханнык отто хаһат хаһыы тоҕо тэрген бастакы кыайыы болар бу диэн. Оннук диэн чуолаан биэрдэ быһылаах. Ахсаан биир нолга Амма баһылаан көһөлөөн иһэр. Итиэннэ салгыы Большаков Дмитрий уонна Карамзин Илья киссэлэрин көрүөхпүт. Көрүнэ онно бу. Таһайын маннык кыдьа хөп кыһын инник кыдьар диэн отой үшүй отахта аауттар. Та мен оннук тус бэйэм оннук тяханыыбын. Ча вот киддер Тимофей Большаков уонна Карамзин Илья хада. Олох бэт холкутук Бэт холкутук атаарда. Карамзин Илья Бу Карамзин Илья туһунан маарын миэхэ ватсаппар хуруйбуттара бу күүстээх мас Мэхээлэ сыдьаана сылдьар диэн. Японна кини утары олоххо даҕаны тохха да бай уолбуттаах уолбут Тимофей Большаков атахха эрэллээхтик киирдэ уонна тиһэҕэр да тиэрдэр да уһук утары тахтааһын буоллахха да Дьэрэнэ Дьэрэ дьэрэ дьэ туох диэн этэллэр эбитий? Туох диэн этэллэр эбитий? Көрүөххэйэн билиэн. Пока туох даҕаны суох диэн хатылааһыны көрө бардылар. Хатылааһыны көрөн эрэллэр. Ол кэмҥэ туһанатыахпытын баҕарабыт. Тэһин иитэр Амма уонна Уус Алдан кисэн иһэллэр. Аммалар пока ахсаан биир нолга. Өскөтүн Тимофей Большаков кыайар тугуныгар быһалыы кыайыы буолар икки кыайышкота кинилэргэ бэриллэр дии. Онтон Карамзин Илья тэнниир буоллаҕына салгыы Уус Алдан онньууга баар буолар. Рутубка быһа эфир хоох. ВКонтакте такка хатааппыт эмиэ хатамматаҕа диэбит курдук. Дьэрэ. Баһаары биэллэр. Оо, дьэрэ доҕоттор уонна анньык туран Аммаларга Большаков Тимофей иккис кыайыыны аҕалла. Ахсаан икки нолга Уус Алдан билигин үһүс кииситин көрдөрүөҕэ. Леонид Филиппов уонна Ануфриев Сэмэн киирсэллэр. Леонид Филипповы хапсаҕай түһүлгэтигэр көрөр киһи эппитим курдук, маарын эппитим курдук холобур киһи астынар. Онон булааны билигин хайдах киирсэрин хайдах ахтыбычча дылы. Уонна Семен Ануфриев аан дойду сир шар чемпиона. Мастер дэһитигэр ук хада. Леонид Филиппов ото түргэн тарҕан хапсыҥылаах буолар. Уонна үчүгэйдик көмүскэнэр уонна бэйэтэ атаакаҕа даҕаны күүс көллөөччү. Онтон Семен Онуфриевын холуор атахха киирдэххинэ эмиэ наһаа мээнэ биэрбэтэ буолуо иһин. Атах сис өттө эмиэ биир мас тардыһыытыгар взрывной мадьынынан биллэр. Уонна аһалгыы даҕаны бэйэтин маннык многоворяк көрдөххө уверенно байды тутта сылдьар Сема. Кэрэҥкэстик. А мин сирэйбин кыратык кистээн биэрэ хабаны киси олордаана. Когда серьезно ба отыр быстыга мечайда олорон. Дьэ, давай диэтилэр. Аннаттан манна номно Амма икки сэргигэ таххан бара сылдьар. Эрээри манна буолтаан курдук иһин биир хаачыстыбаҕа үллэр. Оо, хада сискэ киирэһэн буолла. Евгений Филиппов Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Урут биһиэхэ кыбытыы дииллэр этэ маны. Манна баҕар атын ааттаҕа буолу бу прием. Дьэрэ, онно хатылааһыҥҥа эмиэ көрүөхтэрэ. Туох диэн буолар эбитий диэн. Датана кыратык ыйытыктардаах оҕус киирсии буолла. Туохтаҕына иһин. Туохтаҕына иһин. Кэтэһэбит аны. Дэрэ уонна үс нола саанан эһинтер Аммалар кыайдылар Леонид Филипповы эҕэрдэлиэххэйин. Бет кыраһыабай барахсыны бэлэхтээтим. 3-0. 3-0. Дьэрэ ол курдук икки сэргииргэ биһиэхэ баар буоллулар Чурапчы баар буолла Мэҥэ Хаҥалас баар буолла Амма уонна Кэбээйи ду Нам ду диэн. Билин көрүөхпүт. Леонид Филиппов оло үчүгдүк барахта кыраһыабай барахсысына оҥордулар. Уонна бастакы эргиири, маннайгы эргиири түмүктүүр киссине биһиниктэр олохтуу таҕыстылар. Элбэх бултаах, минньигэс соболоох, кэрэ көстүүлээх Кэбээйи уонна эркиннэрдээх ыччаттардаах Өлүөнэ өрүс биэрэгэр турар Эҥсиэли хочотун уолаттара Нам улууһа. Хатылааһын, хатылааһын маарын хаҕылыахпыт иннинэ кыаллар этэ, онтон билигин закон подлости быһыытынан стримҥа олордохпутуна тоҕо эрэ холбоммот. А так холбонох курдук Билигин холбоон көрүөхпүт доҕоттор. Кэбээлэри тохтотуохха наада диэбиттэр. Ну, хайда эрэ кэбээйи тохтуур санаата суох быһыылаах. Кэбээйи тохтуур санаата суох быһыылаах доҕоттор. Бастакы эргийбит түмүктэн эрэр түмүктүүр киһилэрэ. Туох барыта буолуон сөп аһаата. Туох була хапсаҕай диэн эмиэ халбас харата бары бэккэ диэн билэр көрүҥбүт. Манна хапсаҕайга били мас тардыһыыта курдук буолбатах мас тардыһыытыгар булан номнуо эрэллээхтик ти ким күүстээх дьарыктаах, ким становой улахан, ким ыйааһын улахан, уҥуоҕун үрдүк киһи преимуществолаах буолар. Онто хапсаҕайга буллаҕына улахан баай киһи улахан бэт опыттаах улахан киһи уонна хайдах били эр дьоҥҥо таххыбыт быраат таххан кэйэн биһин сөп курдук. Эниктер икки ыстаныктар, атах оонньуута кынаттаах кылыһыттар киирсэн эрэллэр. Яков Дмитриев уонна Сергей Владлен. Яков Дмитриев бастакы нүөмэринэн үлэлиир. Эрээри Сергей Владлен хайдар эрэллээхтик көбүөр ортотугар киниһэ дьар курдук. Оп! Аха, тилэҕэр тэбэн көрдө. Манаттан Якоб универсальный буоларын көрдөрөр икки атахха киирэр уонна оо киһитин холкутук бэт холку дьэ көрдө эрэ көрдөххүнэ туох буолла буолаа хаамый түргэн кыайыы буолла ду 29 секүндэһинэн раз кыайан этистэ эһэниитигэр Хаха Республикатын атах оонньуутугар төттүгүллэх ардархана онно хатылааһынын сибидэ көрүөххэйин Яков Дмитриев икки атахха киирэн тиһэҕэр тиэттэ ахсаан биир нолга Кэбээйи Биир баар диэтилэр. Дьэ биир баар буолла. Билигин эһэнньигитигэр тахсаллар Артем Дьяконов уонна Александр Дорофеев. Артем Дьяконов хапсаҕайдаһан тустуутун эмиэ киһи хараҕар хатыыр, сүрэҕинэн сөбүлүүр. Олох били аан бастаан оҕо эрдэҕинэ көрбүтүм. Манна оскуола оҕолоругар чемпионат буолбута Сахам Ногородугар Дохсуҥҥа. Ол онно Отой диэн харахха хайа быраҕыллыбыт. Онно өссө кыракыйата, өссө ырыга, оскуола оҕото уонна ыннырык үчүгэй киирсэрэ улахан баа дьону кытары, уһун баа уолаттары кытары. Дьэ, таҕыстылар. Онтон Артем Дьяконов давно билигин кини кытары ассоциациялыыр движениеламмыта, холобур тугара үчүгэй гыннаҕына саальтайын оннуна кини маннык ытыалыыр этэ. Баҕар ол ытыалаһанан бүгүн көрүөхпүт. Ок. Дьэ. Онтон Дорофеев Александр туһунан мин холобур хомойуох иһин чопчу мин билбэппин. Бу эдэр уолаттар онон холобур бу уонна күрэхтэһиилэртэн дьэ киһи өйдөөн хаалыахтаах диэн. Ок эмиэ тэбэн көрөр. Чэпчэки баайдык сылдьаллар. Онон Кэбээйи улууһа ити кэнники кэмҥэ холор билэргитин курдук хапсаай хапсаай көрүҥэр отой биир эмиэ флагман улууһа буолбутун бары бэккэ диэн билэбит Холобур үөһээ Бүлүүттэн сылдьар буола Кэбээйиттэн сылдьар буола үчүгэй хапсаай диэн билэҕит. Артем атаакалыы киирдэ атахха киирэр. Үөһээ көтөҕөр иккис этээскэ таһаарда уонна раз кыайыны сурунна. Артем Дьяконов Кэбээйи улууһугар тапталлаах дойдутугар төрөөбүт төрүт түрбүтүгэр кыайыыны аҕалла. 2-0 билиҥҥи туругунан. Онно Алексей Уваровскайы кытары Попов Владислав. Дьэрэ, икки баар. Кэбээйи кыайда, икки сэргигэ таҕыста. Ол эрээри билигин үһүс киирсиибитин көрөбүт. Бу үһүс киирсииттэн туох курдук ба? Били хаачыстыбаҕа оонньуур. Холобура 3-0 хоттороҕун эбэтэр 2-0 О, хада! Хада! Алта күндэ. Алта күндэ иһигэр эһэниитэр ыраас кыайыны олохтооту уонна хаамый түргэн киирсиэ. Саҕар сүгүтэн атах ойуутугар сахам нугурутун спордун мастера дыгын үтүн муҥутуур кыайылааҕа Кэбээйи мастааҕыттан Алексей Уваровскай. Көр хайда тардааһыны успулук. Успейдаан аҥарбатыбыт даҕаны диэби курдук. Үс нолга. Үс нолга доҕоттор. Кэбээйи таҕыста. Дьэ, аа, тоҕо хүрэй диэтилэр. Тоҕо хүрэй, аа, олох соһуйан ыра хааллыбыт. Чо убайдык, били маннык улахан моой тугу тэбиир курдук та. Улахан боһуорҕаны тэбиир курдукпук биир дүүсэни оҥорбута киһитэ кэссээн. Да. Билигин иккис эргииргэ ким хайдах киирсэрин кэпсиэхтэрэ. Онно буллаҕына хэрэбиэй тардаллар. Ол курдук Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас Олимпийскай система дии. Ол кэнтэн Амманы кытары Кэбээйи. Манна нүөмэрдэр бааллар биир, биир, икки, икки, үс, үс диэн. Онно ким кимниин киирсэрин оо оннук курдук судургутук баһарабыт. Эти Кэбээйи нам кииристилэр. Кэбээйи үс нол ахсаанынан кыайда. Эрэ билигин кыратык ото кэтэһэбит. Барыларын Чөрөпчү Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Уонна Амма Кэбээйи. Манна билин иһиллэрэ да оҕо дэбиэҕэ. Манна истиэхпит билигин. Арсен Арсен Федоров бастакы диэтэ. Арсен бастакы. Дамир Дамир Попов иккис уонна үһүс нүөмэр Давыд. Билин ким кимниин кэсэллэрин биһиэхэ хайата даҕаны үһүнүн кэпсиэхтэрэ. Дьэ манна хайыаххытын сөп кыратык уксуу да буолбатар это били ханаҕытын үлэстиэххитин сөп ханнык хамаанда кыайыы дьаһаныгытый бу номно биһиэхэ полуфинал курдук буолар это курдук булан полуфинал буолар полуфинал бутыр буллаҕына биһиэхэ Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас итиэннэ Амма уонна Кэбээйи Чурапчылар дуу Мэҥэ Хаҥаластар дуу манна комментарийга хоруйуоххутун сөп Ютубка уонна бүттэ да аха ютубка да баар. Ютубка да прямойду турабыт. Дьэ уолаттар таҕыстылар. Эһэнньигитигэр Арсен Федоров уонна Борис Троев. Бу уолаттар икки амарын сальто хайбыттара. Борис Троев уонна Арсен Федоров. Онон манта туох диэххэ сөп эрэллээхтик уверенно аҕа бырыһын бу киирсигэринтэн саальта баар буолар буолуо. Эрээри ким олохторун көрүөхпүт. Арсен эбэтэр Борис. Арсен Федоров эбэтэр Строев Борис. Дьара чурапчылар чыпчаалга дииллэр, мэҥэлэр өрүү хайа үрдүгэр дииллэр. Билигин көрүөхпүт дьара Мэҥэ улууһун бастакы кииситин бэлэхтии таҕыста иһинниитэр Арсен Федоров. Онтон Чурапчы хамаандатыттан Чурапчы улууһун тоҕус томтордоох алаастардаах хатан чаран сирин көмүскү таккыга Борис Трой. Дьэ. Арсен Федоров ирдиир курдук киһини. О, кана, о, Арсен Федоров! Дьарана! Онна саарта бүтүн курдук бар, онна дьэ саартаны эһэниитигэр күндү көрөөччүлэргэ бэлэхтээтэ уонна Мэҥэ улууһун манныгы кыайыы очколарын аҕалла Арсен Федоров. Дьэ. Хадыр маннык киисигэ ытыс тыһан бэлэхтиэххин баарабын. Чү байдык. Киирдэр туттустулар онна. Кииссэн бистилэр. Аҕыйах күн, отой аҕыйах күннэ буолла. Хатлааһыны көрөн ылыахха. Оо, куонна спейда хатлааһыны көрбөтүбүт тоҕо этэрген номно уоттар тахханна киирсэн эрэллэр. Дьара Дамир Дамир Мээ Хаҥаластан Дамир Попов уонна кини утары киирсэ таҕыста. Номнуо баай опыттаах тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Саха Многоритын Саха Республикатын спордун маастара Байбал Друзьянов. Да. Оттар холкутук дьалар Байбал ахсаан биир нолга. Да, ото маннык билигин булаана биһиэхэ ахсааммыт биир нолга дии көрөбүтүн курдук холобур билигин Байбал Тэнниир буллаҕына Давыд Колесов уонна Давыд Колесов утары киирсэр уолбут Лукин Егор точканы туруорар буоллар. Дэрэ Байбал уонна Дамир. Кисүүттэрэ номно балтараа мүнүүтэ курдук буолла. Ахсаан биир нолга Байбал Друзьянов баһылаан көһөлөөн иһэр. Манаттан көрбүттэрин курдук хайдара Байбалга ыалдьыбыттар эбит бу киһигэ. Эрээри бу хайдара оруннаах байдык уонна эрэллээхтик сылдьар. Отой. Холкутук сылдьаллар. Ханна да ыксаабаттар. Бу оттон ынырык диэн элбэҕи биэрэр онно улахан оруоллаах киирсии буолан. Туох даҕаны били сыыһа хамсаныы атахха киирэн иһэн бүдүрүйээһиннэриин оҥоруохтарын баҕарбаттар буолуохтаах уолаттар. Байбал бэйэтин сыалын-соругун билэр. Кини баалынан ылан иһэр буолан улаханнык тугу даҕаны оҥоруон баҕарбат. Холобур, инньэ көбүөр ортотугар турда даҕаны икки мүнүүтэ турдан кэтэстэрэ кыайар. Бу Владислав бэйэтин командатын оборудованиетын устан прямой эфирдир дуйа. Аха бу бэйэбит күүспүтүнэн, уохпутунан, бэйэбит үппүтүнэн онна модун техникатын уларсаммыт оҥоро сылдьабыт. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ, анньам таһаарыан баҕарар Дамир. Дьэрэ, ол кып-кырагый алох аайы хантыбыта тиийбэ. Оо, атахха киирдэ. Дьэрэ Байбал тиһэҕэр да тиэрдэр да оһохтубут. Үбүһэ көтөҕөр. Иккис этээскэ тахсыахча буолбутун Дамир эргийдэ. Дьэрэ на. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ хаалла Дамирга. Билигин балаһыанньата хас биирдии күндэ баран истэн аайы балаһыанньата уустугурдар уустугуран иһэр. Өссө анньан таһаарыан баҕарар көбүөртэн. Онтон Байбал ити таһаары сылдьар кэмигэр утара атахха киириэн баҕарар. Дьэ эрэ бэйэни күндэ. Бэйэни күндэ хаалла. Дьэ О! Байбал Друзьянов. Дьэ кэбис, кииссэр эбиппин диэбиттии ылан. Куота сылдьыбакка утары көссөн киһитин сабарытта. Ахсаан биир-бииргэ доҕоттор. Ахсаан биир-бииргэ. Билигин тахханнар быһаарсар буоллар. Биһинитер биһинибитигэр Лукин Егор уонна Давыд Колесов. Дьэрэ, Давыд Марын ыарахан ыарахан кыайына булбута. Өр баа киирсибиттэрэ оннотон сирена хараҕынан көрдөххүнэ бэйэтин олук ууран таххыбыта быһылаах. Дьэ, антон Лукин Егор тоҕо этэ халааттарыах буолар. Лукин Егордун бу уоттар иккиэн үчүгдүк кэстэллэр, билсэллэр. Дьэ, атахха киирээһин буолбут. Оо, дьэ, ханна эрэ биэрдэ. Давыд олох кытаанах капкааҥҥа тутта быһылаах илиитин уонна атаҕын ылан баран сылдьар. Уонна олох булчут киһи курдук көрө буолт иһэҕэр да тиэрдэ. Ой, көрөн биһин эрэ. Хайдах мантан куотан таххан барыахха эбий, доҕоттор. 2-1 ахсаанынан Кыайыыны иһитистэ уонна бэйэтин хамаандатыгар кыайыыны аҕалла итиэннэ аныгыскы эргииргэ таһаарда. Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спорт маастара Давыд Колесов. Давыд Колесов. Сөп. Дьэ, доҕоттор, ол курдук эһэн итэр билигин Амма уонна Кэбээйи. Амма кыһыл муунтан киирсиэҕэ, Кэбээйи күөх муунтан киирсиэҕэ. Ол кэмҥэ хатылааһыны өссө биирдэ көрөн ылыахха. Хайдах курдук атахха илиититтэн баайан баран көрөн бу атахтан ылан Тиһэҕэ бүтүөттэн. Дьэ, билигин эмиэ санааҕытын оноҕотун этиэххитин сөп, доҕоттор. Ол курдук буллаҕына, ханнык улуус кыайыы дьаһаныгытый? Амма дуу, Кэбээйи дуу? Марын Аммалар Уус Алданы үс нол ахсаанынан кыайбыттара, Кэбээйилэр Намнары эмиэ үс нол ахсаанынан кыайбыттара. Дьэрэ, Хэрэбиэй обургу. Төһө обургу уонна кимиэхэ хайдах буолбутун билигин биһиги көрүөхпүт. Хомойуох иһин иһиллибэтэ ким кимниин киирсэрин. Аны уоттар билигин көрсөн эрэллэр бэйэ-бэйэлэрин кытары. Приветствие. Куркабын биэриэ эбэтэр. Куркабын мен. Туруйдаһаллар, айхаллаһаллар. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Киндоттор ол курдук биһини бүтэр таҕаслар Бүлүү Боотур муҥутуур кыайыылааҕа, Сахаачча оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа, Нива массыына хаһаайына Амма улууһуттан Тимофей Большаков уонна Тыгын Үтүн призерэ Кэбээйи улууһуттан Кэбээйи Лүксүгүн 2 тыллаах төрүөх Артем Дьяконов. О, гада, атахха киирээһин буолла. Уонна Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолга. Тимофей Барсуков күлэр. Ахсаан биир нолга Артем Дьяконов. Ахсаан биир нолга доҕоттор, Кэбээйи. Уонна хайдах курдук өссүбүтү кисүтэрэн көрөн ылыаххайын. Олох үөһээнэн киирсэ сылдьан эмискэ көрсүлэр. Дэр ол кэмҥэ икки дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылаахтарын таҥастар эһэниитэр Алексей Уваровскай уонна Леонид Филиппов. Хайа дыгын били версията ордук эбитий диэн. Дыгын 20-20 эбэтэр Дыгын 20-22. Ханнык проба ордук эбитий диэн билигин олох. Бу маннык оттон улаханнык буолбат ол иһин били маннык киисилэр киһи көрөн хайдара астынар. Кэпсиэн хардатын. Уонна бу түгэни кытары тэбис-тэҥҥэ буолуон баҕарар дьэрэ. Алексей Уваровскай. Утар тахтаһыы буолла. Алексей Уваровскай! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Ол курдук, эн игитигэр кэбээлэр 2-0. Дьэ көрөн биһинэрэ хайдах курдук атахтаһаан буолбута. Алексей Уваровскай Кэбээйи улууһугар кыайыыны аҕалла. Түргэн баай киисилэрэ олохтуу сылдьаллар. Икки баар. Кэбээйини эҕэрдэлиэхпитин сөп. Дьэ эрэ, ол курдук эн итиэр Дмитрий Шестаков уонна Яков Дмитриев таҕыста. Яков Дмитриев быйылгы Дыгыҥҥа хапсаайга киирсэрин эмиэ өйдүүр буолуохтааххыт. Хайдах курдук кыраһыабай киирсилэри бэлэхтээбитий биһиэхэ. Киһи үөйбэтэх өттүттэн отой бэккэ хапсаайдаабыта, бэккэ мас тардыспыта дии. Онно бу стойката иҥкиччаабыта харахха тута быраҕаллар. Илиитэ уһуна, атаҕа уһуна. Дмитрий Шестаков хайдах киирсэр эбитий? Ок, оһуоттар иккиэннэрин тургутуһан көрдүлэр. Өссө биирдэ тургутуһан көрдүлэр. Түргэн хамсы, түргэн киирсии буолсуһук быһалаах арааһата. Дьэ ото билигин эмиэ туохтарыттан көрөбүт па 3-0 эбэтэр 2-1 диэн. Холор качество эмиэ биһиэхэ элбэҕи этэр быһаарар. Онно бу иһин биир многоборье буолан хас биирдии көрүҥ уонна хас биирдии миэстэ иһин биир холталаах буолар, иһин биир холталаах буолар. Онон тутуһаллар. Кадара аһары улаханнык аҥардык буолаат түргэн киирсии буолуо диэн уоттан мүнүүтүттэн таҕыстылар. Онно убайдара Николай Иванов арааттан хаһатыыр Якобка үлэлээмэ кэтэс-кэтэс диир киһитин. Дьэ ок тохтоһуох диэтилэр, тохтоһуох. Якоб таххыбата диэтилэр. Хайа? Окся да киһибит Шестаков Дима тугу эрэ сөбүлээбэтэ. Атаҕын тэбистэ быһыылаах Якоб. Мантан биһиэхэ үчүгэйдик көстүбэккэ хаалла. Шлунгатын сөбүлээбэтэ. Ол көстүү биирдэ шлунгалар. Дьэрэ сибиидэ. Дьэрэ. Уонна тарбаҕынан көрдөрдө ким кыайыылаах буолбутун Яков Дмитриев биһинибитигэр. Үс тол ахсаан. 3-0 ахсаанынан Кэбээйи улууһугар муҥутуур кыайыыны аҕалла Яков Дмитриев. Уонна Кэбээйилэр салгыы айаннаатылар. Дьэ ол курдук кимнээх-кимнээх хаалларый диэн биһиэхэ. Дьэ финалбыт биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи. Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи буолар. Билигин үһүс миэстэ буоларын дьиҥинэн былаан быһыытынан быдьыахтаахпыт эрээри туох эрэ уларыйыы буолуон сөп. Ини буллаҕына эмиэ чугаһаатахтарына хайатар даҕаны точнайдыаҕым. Ата бу кэнниттэн биһиэхэ мас тардыһыыта буолуоҕа. Мас тардыһыыбытыгар буллаҕына командаларбыт Һэрибиэйдэрэ холобур атын, эрээри эмиэ стенку на стенку киирсилэр буоллар сөп. Ол киирсилэр туһунан этэр буллахпытына Таатта, Кэбээйи, Амма, Чурапчы, Бүлүү, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Нам бастакы эргиирбит мас тардыһыытыгар хобу курдук. Мас тардыһыыларыгар туманна мадьынылартан Тимофей Большаков баар, Тимофей Барсуков Саха Республикатын спордун маастара буолар. Итиэннэ буллаҕанаттан хаамай ааттаах уоллаахтара Сэмэн Ануфриев. Сэмэн Ануфриев аан дойду сир шар чемпиона. Дэрэ тутатына мээ хаалыс онно кэбээни хэрэбийдээн эрэллэр. Ача үһүс миэстэһин билигин иитихпит эрэ Иваныч. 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 Финалгын ыытыныча. Дера бастаан за третье диэн бар үһүс миэстэһин киисии биһиэхэ уллаҕына олохтоохторо ол кэнниттэн муҥутуур кыайыылаах иһин үһүс миэстэ иһин киисиини биһиэхэ кимнээх буолар эбит диир буллахпытына Чурапчы уонна Амма киисиитэ уонна муҥутуур кыайыылаах иһин киисиигэ биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээй Кэбээйилэр Дьэ ол курдук оттон бу Сергей Хэмэнэби эһиги бэйэт күөх экраҥҥытын көрөҕүт уол оттон номнуо сааһырбыт, бытыктаммыт көрүөхпүтүн сөп. Инстаграм страницата киирэҥҥит сурутуоххутун сөп. Уол онно бэйэтин олоҕун туһунан итиэннэ ботон аҕа баһылыгын туһунан кэпсиир хайыыр. Уонна та кэнэтигэр ити мин баарбын, миин көрөҕүт да. Буолгут арый тоҥон туохтаах куркугун кэтэн олороммун. Хобу курдук иккиэн олорор эбит. Аа, көстөр эбиппин дии. Эн көстүөхкэ олоробун дии хадаабытым уверенно. Это вот. Аа, тоҥон арый арый туох эбит. Хэрүүн холос эбит. Диэххэ. Онотон этэр булахпытына бу кэнниттэн биһиэхэ хапсаайга икки хамаанда киирситэ төрт хамаанда икки миэстэһин киирсилэрэ хаалан тураллар. Үһүс миэстэ уонна бастакы миэстэһин киирсии. Итиэннэ мас тардыһытыгар барабыт. Мас тардыһытыгар барабылы тэми биһиэхэ стенка на стенка буолар команднай. Оҕото хапсаайга хайда киирсибиттэрин курдук оҕону киирсиэхтэрэ. Ол кэнниттэн эстафета. Эстафетаҕа бу уонна 200 метрэ биир боотур сүүрүөхтээх диэн буолар. Эстафетнай палочканан туттараллар. Онно ким хайдах сүүрэрин биһиэхэ буллаҕына бэйэлэрэ манна ким хайдах сүүрэрин хоруйбуттар хэрэбиэй баар онон оннук курдук хурулуутунан бараллар. Ким эрэ хаҕылыр, ким эрэ хайыыр диэн буолбатах. Наоборот, мин дьэ наоборот мэһэйдии олорор диэбиттэр. Хо, эбиэтэ хоох. Эбиэтэ хоох буолуохтаах былаан быһыытынан. Кыратык оттоһон биир уоттарга тыын биэрэбит. Бу балаһыанньа быһыытынан уот киисилэр икки ардыларыгар хайатар даҕаны 15 мүнүүтэ баар буолуохтаах диэн. Ол 15 мүнүүтэ иһигэр холобур 15 мүнүүтэ оһох булаан кинилэр спокойно ханньаныахтарын сөп диэн. Дьаранан ыҥыртаатылар. Эрэ уруйдаһаан, айхаллаһаан, уруйдаан айхаллаан көрсөлөр бэйэ-бэйэлэрин боруонса медаль иһин киирсиигэ. Мантан ыла быһа эфир, оттон бу эфири өскөтүн сөбүлээбит буллаххытына, хайатар даҕаны элбээн иһиэхтээх. Былаан быһыытынан. Издушкоп эчиилээх ол иһин атаан киирсибэтэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Мин саҥа курка ылынным диye паайдык олорор да. Ээ, оннук буолбатах. Просто тымныы доҕоттор. Дэ, кисии талаанна эһини таккыл таҕаслар Байбал Друзьянов уонна Тимофей Большаков. Тимофей Большаков тутанна атаакалаан көрөрүн Байбал огуйдук, холкутук уонна хайда бile арый сыылба оҕус хамсыырынан көрүстэ. Дьэ, билигин буллаҕына көрбүппэр 1600 киһи көр олорор. Ол кэмҥэ Тимофей Барсуков өссө биирдэ атахы абытый! Арый иһинитин туттарда уһула. Байбал холку. Байбал Друзьяновы эти убайдар этэллэнэн ити Егор Филипповтаах этилэр олох биле тоох курдук. Олох холку дииллэр. Онна мин көрдөхпүнэ эмиэ оннук курдук көрөн бэлиэтиибин эти психологический психологията ең күүстээх баайылаах. Бу кэнники томуоннай маатыл буолбут тити психология диэн. То дьиҥинэн урут уруккуттан да баар буолуо. Но хайдар кини адьас дьэн күүскэ кыайар быһылаах. Хайдар наадыйбат, умайбат диэн быһа, долгуйбат диэн. Олох били үлэтин курдук. Онно бартын өйдөөн туран киирсэр быһыылаах. Дьэрэ, кыайыы баала бэриллэр Тимофей Барсуковка. Тимофей Барсукову Хунтаар буотах ата диэбиттэр. Тимофей Барсуков бэйэтэ Амма Абаҕаттан сылдьар. Онно күн сирин көрбүтэ, киһи түспүтэ. Итиэннэ сэттис кылааска үөрэнэн баран хоту дойду улууһугар дьонун сиригэр оскуолатын бүтэрэ барар. Тэтэргэллэ эгиэ туттара иһин ол кэнниттэн буллаҕына кини Чурапчыга Чевкиска үөрэнэр. Чевкиһин бүтэрэр уонна Сунтаарга үлэлии барар. Сунтаарга үлэлии барар, онно үлэлии баран билигин ыал буолан саҥа дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буолан онно тонномно дойдутун курдук киирсэн сылдьар. Дьэ таҥастаан ылар дуу хайдах да Икки мүнүүтэ буолла. Икки мүнүүтэ киристилэр, икки мүнүүтэ хаалла. Излишков эчиилээх травмалаах сылдьар ол иһин хатаан киирбэтэҕэ. Уолаттар өссө даҕаны бириэмэлэрэ баар дии. Бириэмэлэрэ больнай. Өссө биирдэ тэбэн көрөр. Байбалы. Дьэ оҕотор бэйэ-бэйэлэрин кыратык эчэтэн ыллар. Үчүгэйгин да диэн кэлэн ииттэ уол үчүгэйбин үчүгэйбин диэтэ. Мүнүүтэ 17 үгүннэ хаалан турар. Тимофей Большаков көмүскэнэригэр, Антон Байбал Друзьянов кинини атаакалыырыгар. Дьэ Тимофей арый куотар. Оо, Байбал дьэ бэйэтин ылар сириттэн ылла. Сиһиттэр сиһигэр таҕыста. Дьэ уота барахсан эрэллэр арааската. Байбал олох күүскэ кууспут Ыытар ханаата суох быһылаах көтөхтөр. Дьэрэ Байбал Друзьянов. Дьэрэ иитэр Байбал Друзьянов. Хайдах бу үксэ барахсан барахсар буллааны кини сиһиттэн алан бараҕар идэлээх. Тоҕус томтор икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа олох боруоста саха многолетын спордун маастара Чүөкэйинэ олохтоото бэйэтин инитэр. Дьэрэ ол курдук эһитэр таҕыслар Борис Троев уонна Леонид Филиппов бронза медалиһин киирсии буолар. Леонид Филиппов бу аҥарды таҕыста. Дьэ, Леонид Филиппов көбөргө орулуур ортотугар баар эрэллээхтик кыдьар. Онно Борис Троев манна туох курдук кыдьар. Кэлэн Леонид Филиппов ирдиир. Этэргэ барсыда этэр булахан ирдиир. Борис Троев онно холор көрдөрөр. Бу маны көрдөрүөхпүн өп, маны биэриэхпин өп, маны гыныахпын өп диэбит курдук. Ону Леонид Филиппов бартын ылбакка атааран иһэр. Ахсаан биир нолга Леонид Филиппов туһатыгар. О, кутардахтаан буолла, дьэрэ. Леонид Филиппов тиэҕэ ыла тиэрдэр да тиэрдибэт да. Дьэрэ, онната. Эйтереккайына аҕалла бэйэтин хамаандатыгар Дыгын Анютон мотор кыайыылааҕа Леонид Филиппов Амма. Дэнэ доҕоттор, ахсаан биир бииргэ. Биир бииргэ. Билигин тахханнар быһаарсаллар, быһаарар буоллар. Ханнык улуус хапсаайга бу федерация кубогар үһүс миэстэ буоларын. Онон эһэн иитигэр уотта таҕыстар Егор Лукин уонна Дмитрий Шестаков. Дьэ, бу уонна билигин суруйуоххутун наада. Хайдах эбикитий диэн. Ханнык улуус кыайан о хада. Хараҕын бүөлүүр Дмитрий Шестаков. Лукин Егор ону мичээрдээн хайдары көрүстэ. Дьэрэ. Хайдар мичээрдии сылдьар ала. Катаха киирдэ! Дьэрэ, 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 дьэрэ! Чурапчы чулуута эһинитэ Егор Лукин бэйэтин хамаандатыгар Чурапчы улууһун хапсаҕайдаан тустуугуругар үһүс миэстэни бэлэхтээтэ. Ху, дьэ. Атай, атай. Кыраһыабай киссини билэхтээллэр. Онно бу Егор Лукин диэн эмиэ маннык туох хоҕус. Били подарок хоҕус. Очо бай бэйэтэ маннык мэлдьи подароктаах, сюрпризтаах иһин сылдьар уол. Хапсаайга. Онон онтукатын эсибийдэ көрдөрдө. Үчүгэй бэлэхтээх кэлбит эбит. Дэрэ, итиэннэ салгыы билигин биһиэхэ финал. Финальнай киисиини көрүөхпүт. Эһиитэр финалга Мэҥэ Хаҥалас уонна Кэбээйи. Дьэ, онон манан кимнээх кыайыллара буоллар? Холобур, хайаан этэ санатан этэр ыыппылахпытына Мэҥэ Хаҥалас барыларын холобур үс нол кыайбатаҕа. Кэбээйи буллаҕына бу икки кииситтэн икки хамаандатын утарсааччыларын үһүөн кыайбыттара. Оҕото 3-0 3-0. Онно кыдьан тураллар. Антон билигин хайдах буолар эбитий? Кэбээйи Мэҥэ Хаҥалас дуу, Кэбээйи дуу диэн. Яков Яков Дмитриев уонна Дамир Попов таҕыста. Нэрэ Кэбээйи кытаат Мэҥэ ыалдьабын диэтилэр. Эрэ ол илиитин арый инчэ инчэ сииктээх дьиэлэр быһалаах ол иһин таһаардылар, оттон биэрдилэр. Уонна киистэрэ салҕанар. Дьэ мэҥэлэргэ ыалдьааччы элбэх эбит. Комментарий көрөр буллахха. Иккиэн уҥуохтарынан, үдүктэринэн биир оҕустар быһалаах. Арааскыта. Кыһыл пассив дииллэр. Манатан пассивнаһы холобур туттарыттан-хаптарыттан эрэ үксэ буолбакка манна көбүөр тутугар ити эргиир баар дикэрэки эргиир ити иһигэр ким сылдьарынан быһаараллар. Өскөтүн хайа эрэ өттө эргииргэ ити центрга чугас буллаҕына ол киһи ол киһиэхэ кыайыы баалан бэриллэр диир курдук. Холобура манна Якоб төрдүн биэһин күндэ ортотугар кини сырытта, ол иһин киниэхэ кыайыы баалын биэрдилэр. Хоһуунай тоҕо хоһуунай киирсэ сылдьар баар. Маарын Таатталарга киирсэ Таатта хотторбута хомойуох иһин. Николай Матананов Байбал Друзьяновка хотторбута хапсаайга. Дэрэ, манна та хапсаайга үһүс миэстэни биһиги баһаардыбыт, үһүс миэстэ биллэ сылдьар. Ол Аммалар Антон ол Аммалар диэн бырастыгынан ол биһиэхэ чурапчылар биллэ сылдьаллар. Уонна бу муҥутуур кыайыылаах иһин. Өскөтүн хара былаана VPN холбуоххутун сөп даҕаттар. Учуойдук харбакка көрөлөр олорооччулар эмиэ бааллар быһалаах. Ахсаан биир нолготтон Якоб киирсибиттэрэ номнуо 2 мүнүүтэ буолла, 2 мүнүүтэ ааста. Дьэ оннотон манна сыал-сорук быһыытынан Яков холор туран биһиэн сөп. Турунан биһиэн сөп. Футболга термин бар дии автобус диэн оннук курдук турунан защитаҕа көмүскэлэһэҥҥэ эрэ олоруон сөп диэбит курдук. Кэбээйи холобур өскөтүн билигин хапсаайга бастыыр булаҕына үс көрүн түмүгүнэн үс эрэ школах буоллар. Наһаа ынырык дии. Наһаа ынырык үчүгэй диэн этиэххин баара. Дьэ, ол кэмҥэттэн манна мээ хаала суола хинэгэр мүнүүтэ сүрбэ хаалан турар. Онон төһөннөн бириэмэтэ чугаһаан истэрэ олох били бырахсыахха наада буолар. Онтон бэйэтэ өйдүүр буолуохтаах Дамир Попов ол да буоллар били ирдиир, көрдүүр, киһитин көрдүүр мүнүүтэ хаалан эрэр. Майбал друзьяны хапсайаха бэккэ биллибит. Тосынан барта даҕаны эргиччи. Дьэрэ Дамир хонноҕун ылла. Онно эргийэн биэрдэ. Дьэрэ да, доҕоттор. Карата хамсаата. Ыйааһыммыт карата хамсаан биэрдэ. Ахсаан биир бииргэ Дамир мээ хаала суһатыгар. Дьэ, манна бу триумф уораҕайыгар Кэбээйигэ ыалдьааччылар элбэхтэр эбит Мэҥэттээҕэр. Төрдөн күннэ хаан турар. Билигин Яков үллүөн наада. 35 күннэ хаан... Дело! Hem bir хладнокровие диэн баар эбит. Hem bir опыт диэн түһүлгэлээхтэр эбит уолаттар ол курдук былаана Кэбээйигэ ахсаан биир нолга. Дьэ, доҕоттор эһинитигэр таҕыстылар Арсен Федоров уонна Артем Дьяконов. Хадары бу иккиэн истииллэрэ майгыннаһар курдук. Маны көрдөххүнэ, иккиэн түргэн тарҕан, олус тем взрывной хамсаныылары көрдөрөр уолаттар. Оттон Артем Дьяконов бу тоҕо төһө да сааһа эдэрин буолбутун иһин кини саха дүрсүкүтүн биир саамай эдэр спордун маастара буолар саха многоборьетыгар итиэннэ буллаҕына олус диэн баай опыттаах номнуо. Дыгын оонньуутун улахан улахан түһүлгэҕэ бэйэтин баарын суоҕун олус диэн күүскэ көрдөрбүтэ. Улаханнык туох да диэн инники суолларын быһа ыҥырыахпытын баҕарбаппыт эрээри оттон бу уолаттар бу маннык баалларын курдук дьарыктана, баалларын курдук үлэлии-хамныы сыртахтарына бу биһиэхэ өр сылларга кэлбит уолаттар сылдьар буолуохтаахтар диэн бэйэм оттон манна куйаар хитимигэр уонна куйаарга алгыс тылларбын аныыбын диэ курдук. Ок-ок-ок, катаха киирдэ. Артем Дьяконов уонна көрдөрөн биһиэхэ, көрөн биһиэхэ, көрөн доҕоттор биһиэхэ ахсаан икки нолга уонна Кэбээйи хапсаҕайга мастаата. Дьэ, оннотон билигин туох даҕаны улаханы баһаарбат эрээри биир кырыһыбай киисини көрүөххэйин. Үчүгэй убайдык утары тахтаһааһын быһыыттан таһааран. Дьэ доҕоттор, бу олох биир күстээх хапсыһыы кэллэ. Уук. Давыд Колесов уонна Алексей Уваровскай. Давыд Колесов Саха Республикатын хапсайдаһан тустууга спордун мастер буолар. Онно Алексей Уваровскай буллаҕына бэйэтэ туохтаах уолаттар этэллэринэн холобур хапсаҕай түһүлгэтигэр спокойно утумнаахтык киирсэр буоллар спорт маастара спокойно толору тэйиллэр этэ. Дьэ, кырыһыбай хапсыһыы, кырыһыбай хамнаныылар. Аха. Биһиги билигин көрөбүт. Тобунна ыйааһын дьүһүн бодо өттүнэн этири буллахха Давыд хайда эрэ баһылыыры көстөр курдук арый улахан бөдөн садаҥ. Севаровскай олох тугун булбут, балансын булбут быһалаах. Онно чекирде. Алексей Уваровскай бэйэтэ маннык стиллээх холобур билбэт булахха кини туох техаби манна хардара этэр плохо импровизационно агрессивный танцующий стиль диэхэ маннык үҥкүлүү сылдьар ыга сылдьар уонна хайдах эрэ олох били маннык прием хуох баай хамналарын оҥорор уонна киниэхэ онтуката бэккэ диэн хатынар Онтон Давыд киэнэ маннык оргууйдук эмээр хагатан атахха киирдэ. Дэрэ. Уонна бэйэтэ Давыд Колесов биир хоттору хомултутун билбэккэ ол да буоллар кини хаманата хотторон Мэҥэ Хаҥалас иккис миэстэ буолла Кэбээйи бастаата. Онон эҕэрдэлээн биһиэхэ Эҕэрдэлээн биһиэхэ кэбээлэри үс көрүн түмүгүнэн үһүн ньиригэр бастаатылар. Уонна билигин сводный протоколу хайатар даҕаны ыытыахтара биһиэхэ. Онно ыытахтарына биһиги эһиэхэ сырдатан кэпсээн иһиэхпит. Үс көрүммүт номнуо бүттэ. Ханна эрэ алыс түргэнник барда уһулаа. Билигин атын араас кыта эбиэт иһин дииллэрэ буолуо. Ону эмиэ иһиттибит эрэ эһиэхэ күндү көрөөччүлэр бүтэр. Хайатар да иһэрэтиэхпит. Онно араас кытаттан бүгүн тоҕор уларыйыы буолар буолтан тутанна биһиэхэ кэлэн этиэхтэрэ. Билигин буллаҕына прямой эфирбытын биһиэхэ тыһыынча хас киһи көрө олороруй? Тыһыынча сэттэ сүүс киһи көрө олорор. Тыһыынча сэттэ сүүс киһи диэн үчүгэй баадьы көрөргө уоннаттан санаа оноо үллэстиэхпитин сөп доҕоттор холор туох дьаһанаатыгытый ким хайдах уларыйбыт эбитий туох буолбут эбитий тугу кэтэһэҕитий диэн Онно Кэбээйи хастааба хайдаҕай, Кэбээйи хастаабын эмиэ ырытыахпытын сөп. Отон хара маннайгыттан биллэр туох Николай Коля Коля Оев Мелик Боотурбут көстөн ылла. Кэлэн эргэхситэн барда диэххэ эргэхситэн барда. Уонна оттон ким доҕоттор инникин туруммут өссө биһиги түгэнинэн туһанаммыт бу маннык аһаҕас биэриигэ таккаларбытын буллаҕына доҕотторбутун махтаныахпытын баҕарабыт махтанабыт болохтаан курдук бу биһиги App Store-га App Store диэн маҕаһыыҥҥа эһиги кэлэр буллаххытына бу уонна оригинальнай аныгы современнай техниканы булуоххутун сөп олоххо-дьаһахха дьиэҕэ-уокка уонна күннээҕи олоххутугар туһанар тэриллэри ону таһынан бу уонна буллаҕына элбэх баайы бэйэлэрэ оҥорбут чехоллара бар уонна ол чехолларын дизайннарын мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын бу уонна курдук крокс абразио тохтаах крокс подобиетынан маннык планы чехоллар бааллар уонна бу джибицалара саха сирин гиэннэрэ Онно бэйэн баҕарбыккынан кэлэн көрүөххүн сөп. Айфоҥҥа туох наадалааҕа чисто бартын, онно айфоҥҥа буолбатах уопсайынан элбэх телефоҥҥа чехоллары бараҥҥа тылыаххытын сөп. Итиэннэ буллаҕына Дайсоннар, ол макбуктар, плейстейшннар бартын эһиги App Store-га улаат. Наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй кэпсэтилэр, бэйэбит онтон хаста даҕаны ону-маны тэрил дьыппыт барта чуо дүгүллүүр, барта оригинал, барта дьиҥнээх. Онтон тэтим маҕаһыыҥҥа эмиэ биһиги махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Тэтим маҕаһыын буллаҕына Бу сахам договорытын урут-уруккуттан өйүүр, кини буллаҕына официальнай Дыгын ыйытын спонсора буолар, хас биирдии спортсмеҥҥа хас биирдии секундааныгар кини буллаҕына таҥаһын оҥорон биэрэр. Ити таҥаһа буолуохтаан курдук полностью экипировка, сумката, онтуката, мантыката бартын буллаан эһиэхэ ылан биэрэллэр. Бу биир тэтим эмиэ амбассадора кэстэн ааста. Уонна тэтим маҕаһыын туһунан этэр буллахпына билигин күндү көрөөччүлэригэр уонна бэйэлэрин клиеннэригэр, покупателлэригэр буллаҕына акция буола сөп. Уонна ахсынньы ыйын манныгы күнүттэн 33 күнүгэр дылы эһиги өскөтүн тэтим маҕаһыынтан тоҕо товар ылар буллаххытына улахан бириистэргэ киирсиэххитин сөп. Хас биирдии чекпыт үс тыһыынчата хас биирдии үс тыһыынчалаах чекка хас биирдии үс тыһыынчалаах чекка буллаҕына эһиэхэ биирдии купон биэрэллэр. Уонна ол онно эһиги кыайыаххытын сөп са, гладкоствольный са, PS5, пылесос Xiaomi уонна iPhone 16 Pro. Итиэннэ элбэх сыаналаах бириис бар. Онон бары хайата даҕаны тэтим маҕаһыыҥҥа киирэ сылдьаарын. Хобу курдук. Оннотон Билигин буллаҕына күрэхтэһиибитин биһиги салҕаан иһиэхпит. О мас тардыһыытыгар тахханнар ууннасан эрэллэр. Уонна карки тохтобулу көрүөххэйин. Биһиэхэ уонна ырыа тохтобул буолар. Махтал! Дьэ, бүгүҥҥү наһаа үчүгэй түһүлгэҕэ Ахтылҕан диэн төрөөбүт дойдум туһунан Ахтылҕан ырыаларын бэлэмнээбит күнүгэр. Дьэ эрэ, доҕоттор, ол курдук маннык биһиэхэ ырыа тохтобула түмүктэнэн ааста. Уонна биһиги күрэхтэһиибитигэр салгыы киирэбит. Оннуттан Травлоохту Мааров дөссүбүт эһини кытары бу хаҥардыы киирбит көрөөччүлэр өскөтүн баар булахтына дорооболуохтун, үтүө күн буолуохтун. Билигин былаана биһиэхэ Кубок Федерации манныгытын ыытыла турар Саха многоверитигэр команднай кубок. Хас биирдии команда, уопсай аҕыс команда бар, хас биирдии командаттан үстүү боотур кыттыыны ыла сылдьар. Уопсай бу күрэхтэһиибит биир күннээх, онно биэс көрүҥнээх. Ол биэс көрүҥтэн үс көрүҥэ номнуо түмүктэннэ. Уонна этэр эбит буллахпытына, үс көрүн түмүгүнэн биһиэхэ асыс миэстэҕэ иһэр Хүрбэ кыайа очколаах Таатта, сэттис миэстэҕэ уон сэттэ кыайа очколаах Уус Алдан, алтыс миэстэҕэ уон алта кыайыы очколаах Нам улууһа, бэһис миэстэҕэ уон биэс кыайыы очколаах Бүлүү, төрдүс миэстэҕэ уон үс кыайыы очколаах Чурапчы, үһүс миэстэҕэ уон үс кыайыы очколаах Мэҥэ Хаҥалас, иккис миэстэҕэ уон биир кыайыы очколаах Амма уонна бастакы миэстэҕэ үс көрүн түмүгүнэн үһүн ньиригэр бастаан отой чаҕылхайдык баран иһэр Кэбээйи улууһа. Хобу курдук хамсаныыбыт биһиэхэ. Онон буллаҕына, то манна бастакы миэстэ иһин намну ыйытыы улах улаханнык турбата буолуо, ол эрээриттэн иһин биир икки көрүҥ баар. Манна икки көрүҥҥэ холобура Кэбээйи киэннэригэр ахсыс буоллаҕына, эбэтэр олох кэмитэр быраҕылыннаҕына биирдэрэ тоҕо хартыына уларыйара буолуо лидер ахсааныгар. Онтон иккис үһүс миэстэ иһин манна күүстээх уларыйыы, тэлэрийии буолуон сөп. Тоҕо түргэн уоттар хамаандалар икки ардыларыгар бааллара олус дьон чугас баар. Ити курдук, манна буллаҕына эппипитин курдук интэриэһинэй диэн бу команда команданын киирсии стенка на стенку уонна бу суумалыыллара холобур олоххо суох этэ буолла дии. Онно билигин көрөргө истэргэ уонна били хаддара саныырга сыаналыырга астык баай эбит диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онон оттон бу бастакы били этэргил апробация курдук буола турар. Онон буллаҕына Миһаныахпыт таһалгыы маннык күрэхтэһии наада диэн миэхэ олор оннук ханаа баарта. Эрэллээх оннук ханаа баар онтон эһиэхэ туох диэн буолбутун ханыаххытын сөп. Дьэ манна тугу хоруйбуттар үс үс диэн Кэбээлэр очколарын эттим үс көрүҥ кэнниттэн үс очколаахтар. Үһүн ньирэгэр бастааннар үс эрэ очколаахтар. Хаамай то качественно баран иһэллэр. Холобур билигин маска уонна эстафетаҕа эмиэ бастыыр кыахтаахтар. Тоҕо этэргин үксэ чэпчэки атлетиканы кытары сыһыаннаахтар, чэпчэки ыйааһыннаахтар. Итиэннэ оттон хайдах курдук сүүрэллэрин эмиэ билэбит. Артем Дьяконов бэккэ сүүрэр, ким эмэ бэккэ сүүрэр. Ол эрээри Аммаҕа холобур манна Тимофей Большаков баар, Тимофей Большаков биир спринтер буоларынан биһиги бэккэ диэн билэбит, Леонид Филиппов эмиэ чокку сүүрэр. Тоҕус сүүрэр уолаттар бааллар уонна манна хотугу многоборье итиэннэ буллаҕына атах оонньуутун спордун маастардара бааллар чэпчэки атлетика онон оттон сыһыаннаах уолаттар атахха сүүйүүгэ олортон эмиэ биһиги элбэҕи ирдиибит Чурапчы хайдах иһэрий? Чурапчы буллаҕына билиҥҥи туругунан төрдүс миэстэҕэ иһэр. Кини уопсай кыайыы очкота 13. Мэҥэ Хаҥалаһы кытары тэбистэннэр. Мэҥэ Хаҥалас эмиэ 13 кыайыы очколаах эрээри качествоннан Кини тутумҥа үһүс, хапсайга иккис буолбутунан сибээстээн үһүс миэстэҕэ арыый чорбойон биэрэр. Тоҕо биллибэт, биллибэт дьоҥҥо оҥорботтулар. Оттон туох була? Улууска ким баарынан ба, ким кыттыан сөбүнэн диэн туохха. Холор бу маннык курдук күрэхтэһиилэр ровно маннык истээх, маннык плаа содержаниелаах күрэхтэһиилэр, ис хоһоонноох күрэхтэһиилэр мас тардыһыытыгар баар. Кубок Федерации мас рестлинга диэн уонна улаана Кубок Федерации хапсаҕайдаһан тустууга эмиэ баар. Ол онно эмиэ аҕыстыы хамаанда киирсэллэр. Барыта үчүгэй били. Аннары көрбөх киһи уоллуун, кыстыын, оҕолуун, эр дьоннуун диэбит курдук. Онон онтон аһа маспыт быдан элбэх хайда эрэ маннык туохтаах быһылаах элбэх уларыы тэлири онно буолан сөп быһылаа сүүрүү гиэнэ улаҕан арыйыта кэм сүүрэ дьонно сүүрүөхтэр онтон маска уллаҕана мадьыналар аҕайахтар уонна араа-бараа киирсилэр илин кэлин түсүһээһиннэр буолуохтарын сөп курдук онон энньэ курдук кыдьабыт Бүлүүлэр Бүлүүлэр буллаҕына бэһис миэстэҕэ иһэллэр 15 кыайыы очколаахтар. 15 кыайыы очколаах бэһис миэстэҕэ иһэллэр. Оннуттан быйылгы Дыгын туһунан этэр эбит быйыл лоп-бааччы 16 боотур кыттар диэн, ол аата быйылгы Дыгыммыт бу буолар Дыгыммыт 225 сыллаах ыытыллар Дыгын эмиэ маннык историяҕа хаҥа Дыгын буолар ба дии. Хаҥа Дыгын буолар элбэх кыттааччы буолар уонна урукку киһи үөрэммитинэн буолбакка эрэ арыйатаннык киирсиилэр буолаллара буолуо. Ханаатахха очко аахсыта ханна эрэ бастыгын, ханна эрэ 16 буоллахха уже жестко тэбиллээһин курдук буолар. Ол иһин буллаҕына арый стратегия быһыытынан, киирсии быһыытынан элбэх хартыына уларыйан сөп курдук. Эни эмиэ оттон долгуйа уонна то били кэрэхсибиллээхтик киһи кычыкаана-кычыкаана кэтэһэр. О, эни араарбыппыт. Диэн туохха уонна буллаҕына буолуохтаах курдук бириистэрин биһиги истибиппит бириистэрбит буллаҕына 3 миллион диэн уонна мин истибиппинэн быйыл ыһыахха истибиппинэн булаана куорат Дьола Дьокуускай куорат аҕа баһылыга массыына туруорубут диэн онон булаана быйылгы юбилейдаах өрөгөйдөөх Дыгын оонньуутугар буллаҕына биһиэхэ олус үчүгэй бириистэр тураллар. Ол иһин били холобур бэйэлэрин многоборьеларын атах таҥаһын тоһоҕо ыйаабыт уолаттар баҕар эти бирииһи истаннар инньэ кымньыыланан инньэн тэптэрэн инньэ холобур мотивация курдук оҥосто кэлиэхтэрин сөп буолуо. Вот, караки хонун быһыынан кэпсиир булаханнык эмиэ сүүмэрдик күрэхтэр баар буолуохтара. Иван Прокопьевич Бүллүскэ кубога, итиэннэ буллаҕына бу уонна декабрьга биир кубок буолар, уонна үһүс кубокпут Чурапчыга буолар диэтилэр. Ол онно ол кубоктар нөҥүө ааһаллар. Инньэ буллаҕына рейтинг быһыытынан киллэрбиттэрэ, ол атаан ити үс күрэхтэһиилэргэ үһүннэрин кэрийиэхтээххин уонна кэрийэн бараҥын рейтингинэн маннык миэстэҕинэн таһаарыллар диэн курдук. Онно уопсайа кыттыбыт хас эрэ кыттыбыт киһиттэн ити үс күрэхтэһиигэ уопсайа кыттыбыт боотурдар списоктарын ылаллар уонна ол күрэхтэһиигэ хаас буолбуккунан оҥороннор эйиэхэ рейтинг 16 киһини таһаараллар онно ол 16 уол Дыгын ютугар кыттыыналар диэн. Быйылгы балаһыанньа оннук курдук. Дьэ, кылгастык кэпсиир буллаххына субу курдук. Көндөҕөттөр уонна билигин помоска аргуйдук көһүөххэйин. Помоспутугар. Дьэ ол курдук биһиэхэ билигин киирдилэр доҕоттор өрөйөн-чөрөйөн туруммут көрүөххэ мас тардыһыыта көрүҥэ Таатта улууһа уонна Кэбээйи Таатталар уонна Кэбээйилэр тахсан күөн көрсөн эрэллэр. Василий Захаров ханна баар диэбиттэр. Василий Захаров өссө дьаһайдаах күрэхтиигэ сылдьар. Дьэ, эһэниитэр Алексей Ефимов таҕыста уонна Яков Дмитриев таҕыста. Бэлэмнээхтэр Николай Матананов, Алексей Уваровскай, Максимов Архан, Дьяконов Артем. Манна стенку на стенку, ол аата эрдэ хэрибийдээбиттэрэ бэйэлэрин быыстарыгар ким кимниин киирсэрин хотторбут хамаанда, хотторбут улуус туоруур. Туораан барар. Дьэ, ол курдук старпыт этилиннэ уонна Яков Дмитриев ахсаан биир нолга. Дьэ, ахсаан биир нолга. Яков Дмитриев. Яков Дмитриев мас тардыһыытыгар буллаҕына эмиэ кини аҕата холобур Манчаары Баһылай спартакиадатыгар үстэ кыттан үстэ пьедесталга таххыбыт киһи буолар. Саха Республикатын мастерларыгар спордун маастара итиэннэ бииргэ төрөөбүт балтылара Фаина Дмитриева Фаина Дмитриева улаана бэйэтэ Саха Республикатын итиэннэ Россия мастерларыгар спордун маастара. Онно мастер дыһыктар эмиэ Яковы ымсыыра көрөллөр тренердэр. Бу уол мастер дыһыктар кэлэр уоллар. Сейчас ситиһи ситиһии өрөгөйүн төрдүн ылыа эбит буолуо дииллэр. Мас тардыһыытыгар олох ананан төрөөбүт төрөөн кэлбит киһи диэн сабаҕалаан сыаналыыллар эксперттар. Онтон эһиги эмиэ туох дии саныыргытын, санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Онтон Алексей Ефимов диэн биир буллаҕына алыс диэн опыттаах саха многоводиктыгар итиэннэ кроссфитынан бэрт утумнаахтык дьарыктанар Таатта талыыччата этэр таххан киэн көрсөнөр. Ахсаан биир нолга Яков Дмитриев туһатыгар диэн бигэргэтэ хаардахпытын баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ улаабу киирсиибит триумфка буолтурар. Киирибит буор босхо кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Эбэтэр оттон бу YouTube ссылканы бэйэҕит аймахтар группаларыгар одноклассниктар группаларыгар дойдулар эр дьоннор түмсүүлэригэр кэрэҥэрдэр түмсүүлэригэр ыытыаххытын сөп. Ол кэмҥэ биһиэхэ старпыт этилиннэ уонна 2-0 ахсаанынан раз кыайан иһитистэ уонна улахан утарсыыны көрсүбэтэ Саха Республикатын биир аар-саарга аатырар кынаттаах кылыһыта Яков Дмитриев. Кэбээйи Чагда. Дьэрэ ол курдук эҥитэр тахаллар билигин Николай Матананов уонна Алексей Уваровскай, билинээхтэрэ Максимов Архан уонна Дьяконов Артем. Дьэ, Николай Матананов Николай Матананов үс спорт көрүҥүн спордун маастара буолар үс көрүҥ спордун маастара итиэннэ Манчаары Баһылай спартакиадатын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Дыгын Анютын хас төгүллээх призерэ Прокопьевич Бүллүүскэй иитиллээччитэ Боотур спортивный клуб. Онно кини утары Саха Республикатын Саха Многоритын уонна Атах Анютун итиэн спордун маастар итиэннэ Дыгын Анютун муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Уваровскай. Томаска манна Николай Матананов арыйа обургу буолар уолу. Дьэ, ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолга. Туора диэн баһаасаллар. Туох диэн буолла ахсааны биир нолга ыыттылар. Николай Матананов бэйэтин напора мин бэйэм мастардаһар эрдэхпинэ чувствуйдаан бараммын хөхпүтүм. Дьэ олох күүстээх напордаах да киһибит диэммин. Холобура мадьыны кини туох бу многоворис боди, ону мадьынылар напордара, ону многовористар напордара атын атын буолааччы. Эрээри Николай Матананов киэнэ таһыччы этэ. Аты бу уоттар бэйэ-бэйэлэрин бу киирсии туһунан үчүгдүк билэллэр, холобур иккиэн күүскэ бииргэ дьарыктана сылдьыбыттара, ол онно бэйэ-бэйэлэрин кытары киирсэллэр этэ эмиэ. Команда круговой курдук хайдах баар киирсээччибит ким кимниин кимниин баҕар диye курдук тугу да кистээбэккэ хайаабакка. Ахсаан биир нолга Николай Матанана туһатыгар. Старт этилиннэ уонна 2-0. 2-0 саҕана Николай Матананов кыайда. Дьэрэ, доҕоттор, би-бииргэ буолла. Би-бииргэ уонна билигин түмүктүүр үһүс быһаарылаах киирсии. Кыайбыттара хамаандатын иккис эргииргэ таһаарар, хотторбуттара биһиэхэ хомойуох иһин манныгы эргиккэнтэн туоруур диэн. Онон таҕыстылар Архан Максимов уонна Артем Дьяконов. Алексей Уваровскай аһа билигин Кэбээйигэ бар, Кэбээйигэ олорон дьарыктанар. Николай Матананов аһа билигин буллаҕына бэйэтэ номнуо элбэх опытыран, элбэх школаны ааһан, элбэх дьарыгы ааһан спортивный клуб Хоһуун диэни арыйбыта. Онон өскөтүн эһиги оҕолоргутун, бырааттаргытын бу многоборьеҕа уонна Николай Матананов курдук оҥоруоххутун баара буллаххытына киниэхэ суруйуоххутун сөп. Оҕотун, бырааккытын, балтыгытын ытыргытыкына. Дьэ, баһарлаах киси. Билигин манна хайдах туох буолар эти хада! Хада, хада, хада. Артем бэйэтэ соһуйда уһула. Артем бэйэтэ соһуйда. Хоу диэтэ. Эти хатылааһын аатан көрөһүттэ. Уонна туох курдук Артем Дьяконов буллаҕына бэйэтэ Бу быйыл мас тардыһыытыгар буллаҕына Айсен Ботуевтан эмиэ инник инник зугунту киирсибиттэр. Маннык старка түһэн иһэн харааз оххон биһэр тоуш. Онно онтон ылтаан. Дьэ, көрөбүт хатылааһын үсүйдү көрөххөйүн напор натяг биэрдилэр уоттар старт биэрдилинэ ол кайта тук үчүчү оххон киһитин олох түннөрө көхсүтүгэр хытыарда дьэ. Дьэрэ, пока биллибэт, билигин туох даҕаны биллибэт өссө даҕаны. Онон Архан Максимов соһуйда. Старт этилиннэ! Хадак! Дьэрэ спорнай быһылаах мантан көрдөххө. Охта. Дьэрэ ол курдук эһитер 2-0 асаанан Раска этистэ. Саха Республикатын саха спордун маастара Артем Дьяконов. Уонна Таатталар бастакы эргииккээнтэн туораатылар. Дьана Кэбээйи ааста иккис эргииргэ. Отой, отой эбит, отой эбит, кэбээлэр кэһэттилэр де. Туох да иһин. Салгыы билигин ыҥырабыт Амма уонна Чурапчы. Тимофей Большаков, Борис Троев, Леонид Филиппов, Лукин Егор, Шестаков Дмитрий, Байбал Друзьянов. Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас киирсиэхтэрэ уонна Уус Алданы кытары Нам. Уонна хандан таарыйбатах эбит аха. Бу били бастакы камеранан көрүппүтүгэр иккиэн түспүт курдук этилэр. Эрээри манна кини хаалбыт. Дьэ, приветствие буолла уруйдаслар айхаслар уолаттарбыт бэйэ-бэйэлэрин кытары уонна бастакы маннайгы пааранан Тимофей Большаков уонна Борис Троев киириэхтэрэ. Дьэ, ото кэбээйилэр манна манна бастаатахтарын атын олох сенсация буолар диэххэ басыахтарын сөп буоллаҕа дии. Онон туох хайдах буоларын көрүөхпүт. Икки Сергейгэ манна кыайбыт хамаандалар кытары киирсэллэр. Биитэр Чурапчы, биитэр Амма. Уолаттарбытын билигин көрүөхпүт туох хайдах буоларын. Дьэ Борис Троев таххан киһитин кэтэн халларар уонна кини утары Тимофей Большаков. Тимофей Большаков бэйэтэ мас тардыһыытыгар спорт маастара буолар. Республика бэхас түөрт төгүллээх призер этэ да. Биирдэ драма оҕус финал оҥорбуттар хэттон килэхтэргэ бэйэтин иитиллээччитэ оскуола хардын ииппит уола эр дьоҥҥо таххан баран финалга киэн көстүбүттэрэ ол онно Тимофей Башков хотторбута дьарыктыыр уолугар Ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолга Тимофей Большаков. Бэлэмнэниэхтэрэ билигин бу кэнниттэн Леонид Филиппов уонна Егор Лукин. Егор Лукин эти бэлэмнэнэ турар. Онно тобу мас тардыһыытыгар биир саамай туттуллар. Онно көрдөххө чэпчэки курдук көстөр буолуо стойка диэн прием эрээри оҥорор буллахха дэ то атаҕын үөһэ то тааһын киирэн испэт то сиһин бөхчөр хайыыр диэбит курдук ол иһин буллаҕына эмиэ олох күүстээх физически эт хаан өттүнэн күүстээх хайдыылаах киһи стойкаҕа турар эрэ кыахтаах. Уопсай түмүккэ ким хайдах иһэрий диэн самый якут диэн ньуччалыы ааттаах уол ыйытласпытын этиэхпитин баҕарабыт. Манна бастакы миэстэҕэ Кэбээйи үс очколаах, иккис миэстэҕэ Амма 11 очколаах, үһүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас 13 очколаах. Төрдүс миэстэ Чурапчы 13 очколаах. Уонна ол кэмҥэ раз кыайыны уонна улахан утарсыыны көрсүбэккэ бэйэтин суотугар кыайыны оһорунна Саха Республикатын спордун маастара Тимофей Большаков Бүлүү Боотура. Бүлүү Боотура диэн ити кыайбыт күрэхтэһиитин этэбин. Сөп. Ахсаан биир нолга Аммаларга кыайыы бастакы хардыытын олохтоото. Итиэннэ Леонид Филиппов уонна Лукин Егор киирсэлэрин көрүөхпүт. Ол кэнниттэн Шестаков Дмитрий уонна Друзьянов Павел. Дьэрэ. Леонид Филиппов мас тардыһыытыгар эмиэ бу мадьыны булбатах уолаттар эбэтэр мин бэйэм мадьыны буоламмын оннук хайда эрэ алыс диэн астаан көрөбүн быһыылаах. Били ыстаны иккин уолаттар мас тардыһыытыгар эбиллэрин ынырык хатыы диэн паады көрөбүн. Онон Леонид Филиппов ити дыгыҥҥа кыттарын хаҕана ынырык маһан эппит этэ. Билигин холор Яков ити хайдах курдук бэрт дьиҥнээх мадьыны курдук туттар хаптар. Давыд Колесов маһын эмиэ үчүгэйдик эппит этэ. Дьэ, онон бу киси быһаарар аһа чэһэпкэ даҕат саха борс. Владислав туох ааттаах уойдун диэбит. Оттон олох оннук бастаан бэрилинэ ол кэмҥэ. Онно Леонид Филиппов. Леонид Филиппов ахсаан биир нолга. Ол кэмҥэ кубик челлендж бырахтылар. Тоҕо эрэ буолла диэтилэр. Дэрэ, хайатыгытый диэтилэр. Баасан эрэлэр маны хатылааһыны көрүөхпүтүн сөп. Старты, старты арый сыыһа барда диэн буолла быһылаахта. Фальстарт буолла диэн барахтылар быһылаах. Ата манна хатылааһыны без звука көрөр буллахпытына хөп курдук. Хөпкө, хөпкө барбыт курдук дьэ. Илии көтөҕүллүбүтүн кытта барбыт курдук. Дьэрэ. Мөккөр суох диэтилэр Шаломовтар дьиэ кэргэттэрэ. Онно миэхэ да хөпсүөх курдукпун мин. Дьэ раз иккис төхтүрүүбүтүгэр түбэстибит. Ол курдук оо хада ардах Ушницкай көрдүбүт Олох показательный Ушницкай икки нолоссааннар раскын этистэһинитер дыгын мугутур кыйлаға Леонид Филиппов Амма. Дьэ Аммалар иккис эргииргэ эрэллээх таастылар. Билигин Шестаков Дмитрий уонна Байбал Друзьянов киисэлэрин көрөбүт. Быччын где Борис тетя, ну, ким баар бу? Дьону иһиилээбэккэ хайыаххайын. Хөп. Чугадык бэйэ-бэйэни көрүнэ сылдьыахха, хайыдьыахха. Үчүгэйинэн толоруохха уонна бу Байбал Друзьянов курдук оччоон мэлдьи биһи уолбутугар кыайыы эрэ көстүөҕэ. Ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолга. Иккис, икки нолга. Ахсаан икки нолга ыраас кэнэтистэ эһитигэр Чурапчы чулуута Байбал Друзьянов уонна икки биир ахсаанынан Аммалар биһиэхэ иккис эргииргэ Кэбээйиги кытта көрөхпүт. Билигин салгыы Бүлүү уонна Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэниэхтэрэ Уус Алдан уонна Нам. Дьэ, маннаттан вопрос ыйытыы олох атыннык тура буолбут. Холобура, ким бастыырый диэн буолбакка эрэ, Кэбээйини ким тохтоторуй диэбит курдук ыйыталлар. Уонна ол кэмҥэ биһиэхэ туох тахсан турар манна донат кэлбит бастакы уонна соҕотох бага Петр Т аатыттан пес мөһөх ыыппыттар каналгыт сайда турдун Кэбээйи бастаатын диэбиттэр онон Петр бу этиллибит тылга кыттыһабыт кыттыһа бу уонна көрөөччүлэр ааттарыттан эмиэ кыттыһар буолуохтаахтар онон махтал буолуохтун махтал Дьара утары уруйдаһаллар, аккааллаһаллар. Бүгүн хас көрүҥ буолар дии. Бүгүн күрэхтэһиибит бүгүн бүтэр. Бу бэһис, биэс көрүҥнээх, бу ула төрдүс көрүҥмүт буола турар биһиэхэ. Егор Филиппов манна суох, манна хаҥаластар, хаҥаластар суохтар. Кэбээни Амма тохтотуо диэбиттэр. Билигин көрүөхпүт. Дьэ Дьэрэ, уолаттар киирдилэр эһинньигитигэр Бүлүү уонна Мэҥэ Хаҥалас Бүлүүттэн кыһыл муннуктар, Мэҥэ Хаҥаластан күөх муннуктар Уваров Антон уонна Дабыт Колесов. Дьэрэ, Антон Уваров уонна Дабыт Колесов күөн көрсөн эрэллэр. Сүүрүүгэ эстафетанан сүүрэллэр. Бары 2-3 метрэ барыахтаахтар. Дэрэ Уваров Антон Бүлүү уонна Дабыт Колесов Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Үөһээ Бүлүү дьэ бу республикаҕа кыттыбатахтар быһыылаах. Эрээри оттон Үөһээ Бүлүү Анандас Нам диэн сэлиэнньэтигэр үс бу многоборьебут эмиэ чаҕылхай улуустара бааллар. Владимир Шологонов Айха Бүлтээһэп уонна Айсен Ботуев. Айха Бүлтээһэп армия сылдьар. Тарастар билинэ оо көрөн биһин. Давыд Колесов. Давыд Колесов. Ахсаан биир нолга. Хайдах курдук холкутук ылланы. Уус Алдан. Уус Алдан маннаттан качество класс быһыытынан этэр буллахпытына хаамай хаамай күүстээх кини. Хаамай күүстээх кини диэн ити Семен Онуфриева этэбит. Холобур кини уллаҕына манна сон соҕотоҕун аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа бар. Аан дойду чемпиона. Дьэ ол кэмҥэ ахсааммыт биһиэхэ биир нолга Дабыт Колесов туһатыгар. Онто мас тардыһыытыгар манна быраабылалара эмиэ судургу. Холобур, атахпыт барыта үөһэттэн барар диэн дьон манна сарыыта оһох кисе үччэрэ барбыт була биир киһи биир ытыһыгар сарыы кэтэр була, иккис киһи эмиэ ытыһыгар сарыы кэтиэн сөп диэн. Арыыбыт булаан тарбахпыта ылытыйа охтаах ытыспытынан бүтүөхтээх диэн. Онно ол кэмҥэ биһиэхэ арыы уһаатылар бу ырыга уонна 2-0 ахсаанынан раз кыайан иһитистэ. Эһэниитэр Мээ Хаҥалас биир эрэллээх боотура Дабыт Колесов. Онно улуһугар эмиэ өссө биир кыайыыны аҕалла. Дьэ бу кэнниттэн киирсиэхтэрэ биһиэхэ Карбаканов Күндүл уонна Попов Дамир. Дамир Попов уонна Карбаканов Күндүл. Петров Дмитрий уонна Федоров Арсен бэлэмнэниэхтэрэ. Иккис киисии буолар. Билигин буллаҕына Бүлүү хамаандата хайатар даҕаны тэннии хатыан наада диэн буолар. Тэннээбэтэ эрэ Мэҥэ Хаҥалас курдаттыы иккис эргииргэ ойон тахсыаҕа. Спецтэрин кыратык сырдатылар эрэ диэбиттэр. Туох спецтээхтэрин. Аһа, бу эһин иитэр буллаҕына Бүлүү улууһуттан Кыһыл Мунтан Күндүл Карбаканов таҕыста. Күндүл Карбаканов бэйэтэ этэргэ дылы килиэбэ уонна бастыҥ көрүҥэ атах ойуута буолар. Атах ойуутугар Мэй спорт маастара. Уонна буллаҕына бу маннык многоборьеҕа халтан хыл кэм кэм-кэм маннык көстөн ылааччы уонна Бүлүү Боотуругар Бүлүү Боотура диэн инньэ Бүлүү улууһун олохтоохторугар Бүлүүскэй группа улусов онно туспа күрэхтэһии ыһыах курдук ыытыллар улахан күрэхтэһии буолар биир эмиэ күүстээх түһүлгэлээхпит ол онно биэстэ кыттан турардаах уонна кини утары бу эдэркээн уол таҕыста Попов Дамир Дамир Попов кини бэйэтэ уорга үөрэнэр диэбиттэрэ уонна мастардыһык диэбиттэрэ дьэ. Ок, мастардыһык буоларын дакаастаата ахсаан биир нолга. Аха, донат, донат бар. Донат бар. Инньэ буллаҕына нүмерин хоруйуохтара. Онно кыратык бу бириэмэ-бириэмэ кэм-кэм плашканан көрдөрөн ылабыт. Дьэ эрэ уолаттар билигин иккис мастарыгар киирсэлэрин көрүөхпүт. Так, манна хуруйан хаалларан биһиэмичэ описанияҕа баарын успейдаан турбатахпыт диэбит курдук. Дьэрэ дьэрэ дьэ. Уонна салгыы иккис маспытын киирэр билигин. Билигин холобур Попов Дамир кыайар түгэнигэр Мэҥэ Хаҥалас иккис эргииргэ курдатыы тахсар. Ол иһин Күндүл Кабаканов билигин туох баар күүһүн уоҕун барытын ууран туран бу маһын ылыан наада. Уонна бу киирсиини биллэрин курдук. Дьарастаартар этилиннэ бу ырыга эмиэ Дамир атаакалыыр. Күндүл Кабаканов көмүскэнэр! Эрэри, эрэри Дамир Попов иккин ол ахсаанан раз кайына хорунна уонна Дамир Попов бээтин улууһун бээтин төрөөбүт төрүт түөлбэтин иккис эргииргэ бу күрэхтэһиибитигэр атаарда. Аныгыскыга Инстаграм да ВК да прямой эфир ордук буолуо этэ Ютуб харар диэбиттэр. Биһи били Ютуб оҕолоро буоламмыт быһылаахты Ютубпутун хайдара таптыыбыт хайыбыт эрээри кыратык Ютубпут буккуллан ылар. Бу ВК-ҕа такка хатааппыт эмиэ эрээри хатан хатамматаҕа онно. Дьэ, уонна билигин бу хаачыстыба иһин киирсиигэ Петров Дмитрий уонна Арсен Федоров таххан киирсэ тураллар. Ахсаан биир нолга. Дмитрий Петров ылла. Чэ, араас олоруохха диэн буоллар, уолаттар ыраата барбатылар. Иккистээн киирсэн эрэллэр. Дмитрий Петров хайда эрэ хирэйигэр баар, олох холкутук олороро. Старт этилиннэ уонна иккиэн ол ахсаанынан кыайан иһитистэ Дмитрий Петров. Ол эрээри Мэҥэ Хаҥалас улууһа биһиэхэ иккис эргииргэ таҕыста. Дьэ уонна көрүөххэйин эһэн иитэр Уус Алданы кытары Нам. Онтон Уус Алдаҥҥа бар Сэмэн Ануфриев, онтон Нам өттүттэн Александр Дорофеев. Марсен Колесов, Сергей Владлен, Карамзин Илья, Попов Владислав. О, қада. өссө биир донат киирдэ Мичил Че аатыттан каналгытыгар каналгыт сайда турдун улахан махтал диэбит. Онон Мичилгэ биһиги эмиэ хамаанда ааттан махталбытын тиэрдэбит. Диэн тирэдээн да тирэдээн. Сергей Б. Биир хоккойута махтал. Дьэ VPN холбоотоххуна VPN да суох көстөр үчүгэй диэбиттэр. Бу YouTube эмиэ туох баай быһыылаах дии. Арый хаппырыыс соҕус быһыылаах. Ким эрэ телефонугар үчүгэй баайда көстөр, ким эрэ телефонугар кушаан баайда көстөр, кимиэхэ эрэ харар, кимиэхэ эрэ VPN суох көстөр, кимиэхэ эрэ VPN-наах даҕаны көстүбэт диэбит курдук. Ануфриев барыларын кытта киирсэ суох була. Ануфриев барыларын кытта киирсибэт эрээри оттон хайда эрэ Семен Ануфриевы көрдөххө киһи били эмиэ мас тардыһыы улахан күрэхтэһиитин көрөлөрө курдук. Дьэ, уонна кини утары Дорофеев Александр бу 2002 сыллаах уол. Семен Ануфриев ахсаан биир нолга. Уус Алдан састааба кимнээҕий диэбиттэр. Уус Алдан састааба өссө төгүл Марсен Колесов, Ануфриев Семен уонна Карамзин Илья. Колесов Марсен хотугу хотугу многоборьеҕа Саха Республикатын Россия спордун маастар итиэннэ атах оонньуутугар спорт маастара буолар. Карамзин Илья улла бэйэтэ мадьыны диэбиттэрэ уонна хайыһардьыт итиэннэ уллаҕына бу улахан күүстээх күрэхтэһии баар Уус Алдаҥҥа Мас Михайло диэн ол кини сыдьаана диэн онон була күүстээх хааннаах уол оҕото. Аммаларга Сдвижков хомойуох иһин эчэйии ылбыта ол иһин хатаан кытта кэлбэтэ. Ахсаан биир нолга санатыбыт Семен Ануфриев туһатыгар. Семен Ануфриев маарын кэлэригэр хараҕа үчүгэй этэ, ити хапсаайдыы сылдьан кыратык эчэйии ылбыт быһыылаах. Старт этилиннэ, ходолох. Бу показательный стойканы көрдөрдө. Старт стойка эһинитер. Аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа Аан дойду кылаастаах спорт маастара Сэмэн Ануфриев Уус Алдан. Онно Уус Алдаҥҥа маҥнайгы кыайыы баалын, кыайыы очкотун аҕалла диэн сөҕө-махтайа этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, салгыы ыҥырабыт билигин Марсен Колесов уонна Сергеев Владлен. Бэлэмнэнэхтэрэ Илья Карамзин уонна Попов Владислав. Бу Нам хамаандата көрдөххө бары атах оонньооччулар быһыылаах. Тула барыта. Бу Владлен мин билэрбин онтон 100%. Манна туох даҕаны эрэллээхтик этэбин бу атах оонньооччута сылдьар диэммин. Онно Попов Владислав эмиэ онон буллаҕына сүүрүүгэ эмиэ уотта хайда күүскэ оҕус бараллара буолуо. Ол кэмҥэ бу Марсен Колесов. Марсен Колесов эмиэ саҥа аат буолар. Анатолийга Хата бу донат поэта киирэн эрэр. Анатолийга махталбытын тиэрдэбит. Анатолий П. Биһиэхэ 5 мөһөөх ытта уонна Евгений П. Биһиэхэ 3 мөһөөх ытта. Манна курдук сырдатан ис канал сайдан истин диэбит. Махтал буолуохтун уолаттар эһиги сылаас тылларгыт туолларын иһин. Мегафоҥҥа харбат диэбиттэр. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Старт этилиннэ. Ол курдук хада Сергей Владлен атакалыыр уонна рычаг диэн рычаг. Махтал. Спасибо. Бай. Ахсаан биир нолга Владлен Сергеев. Аныр көрөн биһин бу атаҕынан тэбинэр. Оо, онно сибиддечи. Атах оонньуутун спорду маастардара атахтар олох күүстээҕин көрдөрдө. Больно элбэҕи биэрэн туран атаҕынан тэбинэллэр, чисто атаҕынан эрэ ылан аҕалла. Дьэ эрэ манна былырыыҥҥы Дыгын иккис призер мээнэ киһи буолбат буоллаҕа дии, оннук бөҕө бо. Маннатын ол быһыгар, күрэхтэһиибит быһыгар ити дьоммут фурьерыгар хайатар даҕаны эппиэттиэхтээхпин диэн сыаллаах эппиэттиэхпин баҕарабын. Туох буола турарый диэбиттэр. Волейбол ээ дьаһаланна. Ото буонна осынан социальнай ситимҥэ куйаар ситимигэр комментарий диэн туспа искусство. Киһи комментарий көрө-көрө ааҕа-ааҕа адьас дьаарбахтык үлээччи. Бу Сахана! 2-0! 2-0 ахсаанан раз кыйын иһитистэ тохтоҕона мэккөрөһөҕө Сергей Владлен. Дьэ кырдьык Айаал Бүллүүскэйгэ күүскэ майгынныыр эбит. Кырдьык даҕаны. Сөп, дьэ билигин Карамзин Илья уонна Попов Владислав быһаарар буоллар. Туох хайдах буолар эбитий диэн. Быһаарылаах таһаарылаах киирсибитин билигин көрүөхпүт биһиги. Ахсаан бу кэмҥэ биһиэхэ биир бииргэ буолла. Уопсай Уус Алдан уонна Нам иккэрдигэр. Онон таҕыслар Карамзин Илья итиэннэ Попов Владислав. Дьэ бу Карамзин Илья кыһыл муттан таххан Уус Алдан уола кыһыл шортиктаах. Ол кини буллаҕына Мас Мэхээлэ Сыдьаана диэтилэр. Итиэннэ күүстээх мадьыны уолара уолу көрөбүт. Онтон Попов Владислав Атахнюта спордун маастарын нам уола 95 сыллаах төрүөх уонна ахсаан биир нолга Илья Карамзин Уус Алданыгар бэйэтигэр кыайыы бастакы очкотун аҕалла. Дьэ, доҕоттор, бу донааттаргыт иһин махтар, махтал Данил, Данилга махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт донаатын иһин. Итиэннэ Айсеҥҥа, Айсен Ыр, эйиэхэ махталбытын тиэрдэбит уонна Нөмүгүттэн Байбалга махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дэрэ ол быһыгар ол быһыгар футбол баран Чэ доҕоттор, ахсааммыт биһиэхэ биир нолга Билигин Попов Владислав тэниир түгэнигэр олох олох ыарахан буолар. Онтон көрөөччү быһыытык биллэн турар үчүгэй биһиэхэ маннык кытаанах киисэлэри көрөр. Онтон спортсменнарга дьэ оччо наһаа астыга оһох буолар буолуо. Оксе! Дьэ уонна 2-0 ахсаанан кыайыны хурунна этэр Карамзин Илья уонна Уус Алданы инники күҥҥэ таһаарда. Онон биһиэхэ түөрт эрэ хамаанда хаалла. Ол кимнээҕий диир буллахпытына билигин эһин ньигитигэр хааллылар Кэбээйи биһиги хаалар Кэбээйи, Амма, Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан. Билигин киирсэ таххыахтара Кэбээйини кытары Амма. Полуфинал доҕоттор. Кыайбыттара финал. Онон дьэ бу уонна хайыхпытын сөп эмиэ кыратык туох быһыытынан бэйэҕит санааҕытын онооҕутун диэххитин сөп. Бу уота билигин хэрибийди таххаллар, жеребьевкалаһаллар. Ким кимниин киирсэрин эрдэттэн билбэт буолабыт. Холор уота таххан баранар дьэ бу уонна сразу баһаасан биһэллэр. Уопсайа аҕыс хамаанда бар. Уопсайа аҕыс хамаанда кыттыыны ылар. Онтон бастакы, иккис, үһүс буолуохтаах курдук манна призовой миэстэлэр бастаабыт хамаандаҕа 300 тыһыынча. Ол аата биирдэ киһиэхэ биир табаҕа сүүстүү тыһыынча оккобой. Көрөн биһин аммалары, көрөн биһин кэбээлэри бу таҥастара-хаптара биир единый формалаахтара киһи көрөрүгэр хараҕа аснар. Намнар, намнар бааллар. Намнар биһиэхэ бааллар. Уопсайа сибиирдэ ханаан ахтан ааһыаххайын ханнык хамаандалар баалларый Таатта, Уус Алдан, Нам, Бүлүү, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Амма уонна Кэбээйи. Ол бу курдук. Дьэ, ким кимниин түбэһэрин билигин истиэхпит. Уонна итиэннэ тутатына кимнээҕи эмиэ таһаарбыттар. Уопсайа икки Сергей Жеребьевка буола турар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан. Эмиэ хайдах киирсэн. Дьэ, Борис Дюшков таххан Леонид Филипповка номно секундаанны турар. Ити түгэр билэбит Леонид Филиппов улаата хаҕылыыр эбит. Онно бу арый тэйиччи олорор буоламмыт, аннара өттүттэн хэрибиэйи үчүгдүк истибэккэ хааллыбыт эп. Аны былаана билигин тутатына оттон экран көрүөхпүт ким кимниин киирсэр эбитий диэн. Дьэ эрэ манна Дьэ бу хэрибиэй түмүктүү дьыллар. Таатталар хаалаахтаабыттар, хаатар маска ылыахпыт дуу дии санаабытым, диэтилэр. Дьэ Амма икки бииргэ Кэбээйи диэтилэр. Та билигин көрүөхпүт доҕоттор, билигин көрүөхпүт. Хей! Мир Дьэ дьэ эһэнньигитигэр билин оо көрөн бүһүнэн Алексей Уваровскай хайдах курдук оо дьэ дьэ доҕоттор бу маннык курдук көрөххө истиэххэ наада дьон эһэргэни моччоҕун адыгын уйутан өрөгөйө түбэһиэн сөп курдук икки дыгын уйутун муҥутуур кыайалаахтара таҕыстылар мааны хапсаайы киирсибиттэрэ онно Алексей Уваровскай хотторбут өйү билигин маска хайдах буолар эбитий диэн Уруй, хал, дорообо. Леонид Филиппов уонна Алексей Уваровский. Леонид Филиппов! Ахсан биир нолга. Дьэрэ доҕоттор, заявка. Отой тохтоон мэккер олом мажына-мажына курдук. Старт уҥоххор уонна хараазы турарынан төһө бар олох ыыра барыахпар дылы тардыахтаахпын диэн. Манныгы бile харахпын химэн баран быһа тардан биһэбин диэн курдук этээччилэр. Дара Алексей Уваровскай, Алексей Уваровскай тугура билигин токуйдуон наада. Николай Иванов убайа, тренера сүбэ-ама эттэ. Николай Обоев кэлэн эмиэ тугу эрэ үбэлээн-амалаан ааста. Дьэ эрэ, дьэ эрэ, дьэ. Хамаанданан Кэбээйи бастаан иһэр. Олох ырааҕынан. Дьэ эрэ ол курдук. Амма биир нолга пока. Дьэ Алексей Уваровскай этэнниир да тэннээбэт доо бардылар уолаттар түстүлэр онно хайа тугуй да бу энньигитигэр саара сүргэтин ада оонньуутугар саха онугартан спордун маастара дыгынытын муҥутуур кыайыылааҕа Леонид Филиппов Аммаҕа бастыы кыайыы очкотун аҕалла. Дьэрэ доҕоттор. Салгыы, салгыы, салгыы билигин кимнээх киирэллэрин көрүөхпүт. Яков Дмитриев тахсан турар помостка уонна кини утары кимниин киирсэр эбитий диэн. Яков баар. Онтон Амма хамаандатыттан ким таххар эбитий? Амма хамаандатыттан таҕыста. Кими Тимофей Большаков. Дьарана. Билигин Тимофей Большаков кыайын биһэр түгэнигэр биһиэхэ Амма финалга тахсар мастер дыһытыгар. Онтон Яков кыайар түгэнигэр ахсаан бииргэ буолар уонна ол ону Артем Артем Дьяконовы кытары Дмитрий Шестаков быһаарыахтара. Дьэрэ. Лүөҥкэ бүгүн өрө көрдөрбөт күнэ эбит диэтилэр. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. То манна Тимофей Большаков фаворит буолар. Холобур, кылаас өттүнэн, опыт өттүнэн чуолаан бу мас тардыһыы көрүҥэр тэбилик маһы кытары сыһыана игин. Быдан үчүгэй хада ол тугу эрэ мичээрдиир. Тимофей Барсуков маннык опыттаах киһи быһыытынан Яков кырдык санатан биэрэр. Олор мин иһиттэн тутан олорор буллахпына, эн эрийбэккэҕин таһаттан борус тибийдэ ылан биһиэхтааххын. Оччо иккиэн эрийсибэккэбит барыхтаахпыт диэн ичигэр эрийимэ эрийимэ диир. Перехваттаама перехваттаама дэһэллэр быһыла. Дьэрэ. Ол курдук сааппыт этилиннэ! Хада! Яков Дмитриев. Яков Дмитриев эһи иннигитигэр. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Бу Яков Дмитриев олох не подарок буолбут. Ынырык үчүгэйдик туһанар ростунан, атаҕынан тэбэрэ, корпуһа туга барыта оһуобай курдук. Оһуобайдык үлэлиир эбит. Дьэрэ дьэрэ да балаһыанньабыт арый уустугурдаары гынна. Тимофей Большаков хомуллуон наада буолуо. Ок. Борис Дюшков эмиэ соһуйбут сирэйин көрөн аастыбыт. Дьон барыта даҕаны соһуйбут быһыылаах көрдөххүнэ. Ол эрээри Яков эрэ соһуйбатах курдук. Яков хайда эрэ билэр эбит. Кисиэҕин сөбүн. Аха, Яков уруккуттан маска үчүгэйдик киирсэр. Ону кырдьыктыы бу билэрбитин билэбит эрээри билиһин биир Тимофей Большаков холуур кылаастаах мадьыны Онно инник түгэннэри дьиҥинэн оҥорумуон да сөп диэн ханаабыт эбит буоллахпытына, билигин Яков Дмитриев бу профессионаллары кытары тэбис-тэҥҥэ киирсэр буолбут. Чуолаан бу профессиональнай дьарыктанар дьону кытары. Онно Яков отой көрдөххө отой долгуйбат буолбут. Та бу быйыл олох күүс көрдүм. Хайдах эрэ бile наадыйбат, этиһэ барбат, хайыы барбат, хайдах эрэ маннык чуолайдык ылынар. Тима кыайтарбатаа буоллар кыайыыта диэтэ. Дьэ, ахсаан биир нолга, билигин хайдах туох буолар эбитий? Долгуйан туруммут көрөбүт. Напордарын биэрдилэр, уолаттар старт этилиннэ, дьарылла! Дьэ, ахсаан биир-бииргэ. Тимофей Большаков стойкалаата. Уонна билигин Хэрибей. Хэрибей обургу кимиэхэ түбэһэр эбитий? Жеребьевкабытын көрдөрөбүт. Дьэрэ кыһыл да күөх да бастакы жеребьевит. Кыһыл. Яков Дмитриев талар буолла. Триумф сөрүүн, аха триумф бу тарый сөрүүн оҕус эрээри бу уоттаргаттан хана да тиийдиннэр халаас буолуо. Алтыгыта сылдьар уолаттар. Ахсаан биир бииргэ. Биир кыраһыабай мас тардыһыытыгар киирсиини бэлэхтээтилэр Тимофей Большаков уонна Яков Дмитриев. Онто салгыытын билигин көрүөхпүт. Салгыытын билигин көрүөхпүт диэн. Дьэ доҕоттор, биһиги эмиэ көрүөххэйин билигин Яков Дмитриев хантан ылар эбитий диэн. Таһаттан дуу, иһиттэн дуу диэн. Бастакы мастарын таһаттан ылбыта Яков. Иккис мастарын билигин билигин иккис талар сырыытын хантан ыларын көрүөхпүт. Ону маннык эмиэ холобура чуолаан бу иһиттэн тардыһарга ордук таһаттан тардыһарга ордук диэн субу диэн өйдөбүл суох. Холобура хас биирдии киһи тус-туспа антропометриялаах буолар, кимиэхэ эрэ холобур кылгас быччына быдан хайдыбыт, кимиэхэ эрэ уһун быччыннары быдан хайдыбыт, ол иһин кимиэхэ оннук хайдарыттан, кимиэхэ туох буоларыттан диэн. Дьэ Яков Дмитриев көрдөрөр таһаттан ылабын диэтэ. Төһөп хөптөөх, оруннаах көрдөрүү. Окся, кистээх хаһыы иһиллэр манна трибунаттан. Дьэ доҕоттор, эһэмиэттэн хоруйуоххутун сөп. Яков Дмитриевту, Тимофей Большаковту. Иккиэн саха многолетын тумус туттар уолаттара сылдьаллар. Дьэрэ да. Хадыр бэйэм маны тэбис тэҥин күүсэ олоробун. Хайдах киирсэллэр эбитий диэн. Старт барда! Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Көрөн биһин. 2-1 Асанан кыайын оһорунна. Онна Яков Дмитриев уонна Оксана тэннээтэ биир-бииргэ буолла. Аны тугу эрэ чугардык кэпсэттилэр. Тугу кэпсэппиттэрэ буолуо дии саныыргытын эмиэ хоруйуоххутун сөп. Дьэрэ. Билигин онон быһаарылаах киирсии доҕоттор. Быһаарылаах киирсии Дмитрий Шестаков уонна билигин буллаҕына биһиэхэ кини утары Артем Дьяконов. Дьэ. Шестаков Дмитрий дуу, Артем Дьяконов дуу. Бу инники көлүөнэ ыччаттара сылдьаллар. Сүрбэ биири сүүйэҕэ төрөөбүт уолаттар. Ще буолбуккун диэбитэ буолуо диэтэ да. Дьэ. Кыратык этистилэрэ буолуо дииллэр. Таһуох дьиҥинэн үчүгэй баайдык эн холку хоустар эккен. Тимофей Большакову миэнньик курдук холуур көстөр, агрессивный курдук көстөр эрээри олох киһи киһитэ. Үчүгэй баай уолаттар иккен. Дьэрэ. Манна туох буолар эбит. Артем Дьяконов былырыын это бу дыгыҥҥа Асем Ботуевтун киирсэрин эмиэ ханаан ылыаххытын сөп онно хайдах курдук киирситэ. Старт этилиннэ арыйарда оҕуста быһылаах онно саахсан биир нолга Артем Дьяконов. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Шестаков, Шестаков Дмитрий дьэ тугура токуйдуон наада буолла. Ол быһыгар биһиэхэ донаттар көтөн кэллэр Алена ыс эфирдэр иһин барҕа махтал диэбит. Киниэхэ эмиэ махталбытын тиэрдэбит уонна Иван А Уйбааҥҥа махталбытын тиэрдэбит итиэннэ Прокопий Ыл. Эһиэхэ бу донат ыытаргытын иһин махтал биһиги хамаанда аатыттан. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Хайдах буолар эбитий? Блин, Дмитрий Шестаков кытаатын наада. Дьэрэ, бүтүн Амма улууһа. Таххарын туһугар ахсааны тэллиитут, тэллээбэт Дьэрэ, биир, биир бииргэ, биир бииргэ, биир бииргэ. Жеребей. Хэребей буолуор билигин. Дьэ, маннык буолуохтаах хэребей көрүөххэйин. Манна Хэрэбийбит биһиэхэ күөххэ түбэстэ. Хэрэбий күөххэ, ол аата тугуй? Ол аата Дмитрий Шестаков талар буолла. Хайдах буолар эбитий диэн. Хараҕын бүөлээ дииллэр. Дьэрэкэбэй 2-1 дииллэр. Иван Макаров ставкада толор доһохто. Дьэ, курдук манна түһүлгэ баарым буоллар хаһыы-ыһыы бөҕөтө буолуо эбит. Иитэ иппит Артем Дьяконовтар эбэтэр Дмитрий Шестаковтар бааргыт то диэн. Дьэрэ долгуйуу. Бэйэм хайдары ытыһым даҕаны инчэйэн киирэн бараар гынна уоттарга хайдах туох буолар. Оо, хада, күүстээх подергайдааһын биэрдэ Артем. Шестаков бари киниттэн тардалар курдук көрдөххө. Мастер дыһытыгар эмиэ били киһиэхэ удобнай позициялар бааллар. Анна киниттэн киниттэн алааһын иинньэннэр. Ортоттон хаҕалыахха наада. Курдук. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Икки бир ахсааннан эннигитер өссө биир чаҕылхай киисини, чаҕылхай кыайыны уонна өссө биир финалы бэлэхтээтэ Артем Дьяконов, Кэбээйи Лүксүгүн. Дьэ, бүгүн кэбээйилэр отой. Абытайдаах киирсиибит, абытайдаах доҕоттор. Туох да диэн киһи хатаан тугу даҕаны эппэт, тугу даҕаны салҕаан испэт. Итиэннэ билигин Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан финалга кимнээх таххар эбитий диэн. Олус үчүгэй хамсанынна. Олох Артем Дьяконов олох баһалаабыт эбит. Охсооһону. Напорун тиийэр буоллара хайдах хайдах баҕар киирсэр эбит. Билигин эһэн иитэр финалга таххар иһэр киирсиини олохтоохторо Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан. Мэҥэлэр 2-0 дииллэр да. Ага, о, еще эбитер, вы на физику не смотрите, я духом сильный, диир Артем диэбиттэр. Артем, а духтаах ба, маннык холобура экран нөҥүө дуугун тиэрдэр буллаҕына, холобур маннык тыыннаахта көрдөххүнэ, хайаана бу уораҕайы толоруохчу курдук хамсаныылары оҥороллор. Дьэрэһэниитэр таҕыстылар. Мээ Хаҥаластан Арсен Федоров уонна Семен Онуфриев. Оккада. Оҕуста ду, оҕунна ду. Семен Онуфриев отой хамсаабакка даҕаны оххор эбит киһитин. Холкутук олорор. Бу һырыга арый тутустулар. Уонна 2-0 ахсаанынан Раскайна иһитистэ. Аан дойду Аардархына аан дойду муҥутуур кыайыылааҕа Сэмэн Ануприев Уус Алдан. Ахсаан 1-0-га. Дьэ билигин салгыы биһини итиэр тахсыаҕа Дамир Попов. Дамир Попов. номнуо бэлэм. Марын Карбаканов Күндүлү кыайан кини Бүлүүнү туораппыта. Онно кини тура таҕыста Колесов Марсен. Дьэрэ дьэрэ дьэ. Аа, бесконтактный кыайыы буолла дьэ, диэтилэр. Ол кэмҥэ иккис киирсии. Билигин ахсаан биир нолга Колесов Марсен кыайар түгэнигэр 2-0 ахсаанынан холобура кыайан биэхтэрин сөп эбэтэр билигин Мэҥэ уола Дамир Попов да хада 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 Дьэрэ Попов Дамир Браво. Ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолга. Мэҥэлэр тэнниэхчилэр. Күөх уол Айаал Бүлүүскэйгэ майгынныыр. Дьэ, майгынна. Кыһыл диэки ыдьабыт диэбиттэр. Дамир Попов. Көрүннээх, үчүгэй көрүннээх уолаттар. Дьэ билигин оттон Уус Алдантан кытта сылдьар Колесов Марсен кытаатыан наада. Хадара холку хостук бастыга киисилэрин олохтоотулар, онно бэйэтэ даҕаны өйдүүр буолуохтаах, онно билигин 100% бэйэбин көрдөрүөхтээхпин, ууруохтаахпын диэн таххыбыт буолуохтаах. Старт этилиннэ, ол кэмҥэ дьэ авиалиния күүстээх эбит. Дамир Попов иккин олохсаанан ыраас кэйэн орунна буолбутун эҕэрдэлиибит уонна билигин буллаҕына биһиэхэ биир-бииргэ дьэрэ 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 диэн буолар. Билигин буллаҕына биһиэхэ тахсыахтара Давыд Колесов уонна Карамзин Илья. Карамзин Илья Марын Попов Владислав олох хайдах курдук киһитин көрүппүт. Эрээри отон Давыд эмиэ быһаарар дуу, быһаарбат дуу? Убайдара кэлэн дьыаланы оҥорор доһуохту диэн көрүөхпүт. Дьэ, эстафета, эстафета эмиэ алыс астык киси сүүрүү көтүү бөҕөтө буолара буолуо. Дьэ. Ол кэмҥэ Мэҥэ Хаҥаластартан эҕэрдэ диэн донат көтөн кэллэ итиэннэ аныгыскыга таһым үчүгэй баай аныгыскы өссө элбэҕи ыытыам диэбиттэр. Онон уолаттарга махталбытын тиэрдэбит Айаалга, Мэҥэ Хаҥаластартан уонна Альбертка. Геликс Макс суох уһулбакка сылдьар. Геликс Макс хада Давыд Колесов стартыларын көрдүбүт. Старт этилиннэ! Жара Карамзин атаакалыыр Давыд тутта Давыд быһырыга бәрин дикки ылыан баҕарар онно Алла баҕар ылыан баҕарар. Жара танластар онно. О, хада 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 хада. Атаҕынан түстэ диэн манна Давыд Колесов айдаарсар. Кырдык хаһатаабыппын иһин бырастыы гынным баҕаста. Дьара туох буолар эбитий? Быраҕаллар доҕотто кубиктарын мэҥэлэр. Мэҥэлэр бырахтылар. А то манна быраабыла быһыытынан тохтор баалар. Ити тэбилик маска атаҕын иккиэннэрин тутан олорор буолуохтааххын. Тэбилик маска тэбинэн олорор буолуохтааххын уонна стойка кэмигэр була иккиэн атахпыт тэбилик маска баар буолуохтаах. Оны Давыд кэнэ баар этэ. Кини ылан аста, аспытыгар буллаҕына Карамзин Илья атаҕынан эрдэ помост көптөннө диэн. Это бу мөккүөрдээх оҕустух түгэн. Бу түгэни буллаҕына улахан күрэхтэһиигэ даҕаны хайдара хайааччылар. Бу маннык болар урут буллаҕына тон бартан 100% хэп сөпсөһөллөр этэ билигин ити быраабыла арыт үлэлиир арыт үлэлээбэт диye кутук. Билин көрөхпүт. Дьэ эрэ, хатылааһыны көрөллөр. Биһиги хатылааһыны көрбөтүбүт аһара. Манна көрдөрүү. Дьэрэ, хатылаабытын. Кыратык хайаатык Блин, булуохпут. Дьэ өр көрөн эрэллэр, өр көрөн эрэллэр быһалаах күҥҥэ дыбыт ылыы заряженный ыстаҥалыы чиччигини иһдьэр. Дьэ көрдөрөллөр, онно көрөкөйөн туох диэн баһаар эбитий? Ох, седа! Ахсаан биир нолга Давыд Колесов. Давыд Колесовка биэрдилэр. Дьэ интириэһинэй буолан эрэр доҕоттор. Ахсаан биир-бииргэ уопсай уопсай этэбин ити ахсаан биир-бииргэ дьэ Мээх Алас Уус Алдан. Бу балар да бу улуустар мэлдьи уонна туохха кыттааччылар. Кубок Федерация мас тардыһыытыгар буллаҕына эмиэ икки саамай күүстээх оскуолалаах улуустар буолаллар мас тардыһыытыгар. Итиэннэ оттон Мээх Хаҥалас били олох золотой дубль ылбытын спорт эйгэтигэр сылдьар дьоннор бэккэ диэн билэргит буолуо. Ити хаһан эбитэ хатыланара да уһуохту, ханнык эбитэ улуус хатылыыра да уһуохту не Кубок Федерация хапсаайга ылаллар уонна мас тардыһыытыгар ылаллар. Ити ини истэн барабын олох хайаабытым. Киһи иһиттэҕинэ даҕаны хайдар куйахата күүскэ онньуур этэ. Ньуччалар эттэххэ били мурашки по коже диэбит курдук. Онон Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас диэн мас тардыһыытыгар саамай күүстээх оскуолалаах улуустартан биирдэстэрэ буолаллар. Дьэ ол курдук ахсаан биир нолга Дабыт Колесов баһылаан, көһөлөөн иһэр. Онтон хамаанда өттүнэн этэр буллахпытына ахсааммыт биир-бииргэ. Дьэ старт Дьэ 2-0 ахсаанынан абытый Давыд тугунан тааһыран түстэ уһула. 2-0 ахсаанынан кыайыны хурунна. Онно Мээх Хаҥалас улууһун салгыы киирсэр быраабын аҕалла. Номнуо хаһыс да иккис сырыытын биһиэхэ Давыд бэйэтин улууһун диэки бу Этин-хаанын, доруобуйатын барытын ууран туран иккистээн таххан быһаарда. Дьэ, батайдаах Давыд. Давыд Колесов. Өйдөөн биһин буолу диэбит курдук. Онон биһиги финалистары биллибит. Финалистары биллибит уонна үһүс миэстэ иһин киирсилэри биллибит. Билигин буллаҕына Хэрэбий обургуну оҥоруохтара. Үһүс миэстэ иһин киирсиини бастаан көрүөхпүт. Боруонса финалын ити икки ардыгар буола караки тохтобул биэриэҕэ. Ол кэнниттэн бастакы миэстэ иһин киирсилэр. Дьэ доҕоттор, онно бу уонна туох курдук эбэһээт хайатар даҕаны киирсилэр икки ардыларыгар быраабыла быһыытынан 15 мүнүүтэ баар диэн буолар. Хөп 15 мүнүүтэ иһигэр сынньалаҥ курдук биэрэллэр. Эбэтэр буоллаҕына уолаттарга Эбэтэр уолаттарга бэлэммит Тэтим маҕаһыын бэйэтэ китигинчи уон халаахтан үлэлиир. Уонна Эбэтэр уолаттарбыт бэлэммит чырбахтан ахайылар. Эрэ. Эсси биирдэ этиэхпитин баара билим була караки тохтобул биэрэллэр уола икки финальнай хапсыылар хааллар үһүс миэстэ иһин уонна муҥутуур кыайыылаахтар иһин киирсилэр. Үһүс миэстэ иһин киирсиигэ билигин эмиэ тохтобул кэнтэ биэрэхтэрэ. 15 мүнүүтэ иһигэр киирсилэр быһыстыга бар буолуохтаах, эбэтэр буллаҕына уолаттар бэлэммит билигин киирсиэхпитин сөп диэтэхтэринэ, хайатар даҕаны билигин тутатына көрдөрөллөр. Онон кэтэр кэммитин көхтөөхтүк атаарыаххайын диэммит бу биһигини Хэрибэйгэ ыҥыран эрэллэр. Ол хэрибэйдэрин хэрибэйдэрин көрүөххэ, хэрибэйдэрин көрүөххэ. Эрэ уолаттар ыҥыран эрэллэр. Ким хаас киирсэрин Баһаар тураллар. Хадыыр бакета тураллар да. Дьэ доҕоттор бу уонна муста турар кэмнэригэр буллаҕына баһаардылар да. Уотара ол уустарга тэһэ тураллар. Дьэ доҕоттор билигин муста турар караоке тохтобул кэмэ буола турар кэмигэр булааны биһи бу биһигини бүгүҥҥү эфирбитин өйүүр спонсордарбытын тэттик видеороликтарын көрөн аһааххын астык пай видеолар тойтургин бэйэбит уһуппут уонна тоһолаахтар онон көрүхэй. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ китигинчи уон халаахтан үлэлиир. Уонна төһө үчүгүйдүк сайдыбыттарын мин эһиэхэ билин көрдөрүөххүн баҕарабын. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ дизайнныыр, тигэр, быһар, оҥорор уонна заказчик баҕатын толорон киниэхэҕэ мичээр бэлэхтиир. Сыа дьоллоох Дьокуускай куоракка баар буолан, дьон баҕа санаатын чаастылар. Манна эһиги коллективнай уонна индивидуальнай хакастары эмиэ олохтуоххутун сөп. Таҥастарын олоруулара үчүгэй уонна үрдүк хаачыстыбалаах буолан, намно дьон биһирэбилин ылбыта ыраатта уонна 4 сыл субуруччу Дыгын оонньууларын официальнай спонсора буолаллар. Ыам ыйыттан тэтим маҕаһыын саҥа аадыска ыспыта Дежнева 30 уонна бу манна 400 квадратный метр бар. Уонна бу маҕаһыын иһигэр маннык таҥастары булуохха сөп. Спортивнай таҥас, повседневнай таҥастар, булка кэтэр таҥастар эбэтэр айылҕа таҕыстаххына туттар тэриллэр. Уонна сахалыы тыыннаах маҕаһыын быһыытынан манна саха быһаҕа эмиэ атланар. Өссө төгүл санатабын Дежнева 30 тэтим маҕаһыын эйигин кэтэһэр. Эйгэ салгыыбыт. Күрэхтэһиибитин салгыыбыт уонна билигин буллаҕына үһүс миэстэһин киирсиигэ намно помоска таххан олороллор эһинньигитигэр. Уус Алдан уонна Амма хамаанда. Тимофей Большаков Окхада. Кисвепин еді ахсан бин нолга Тимофей Большаков олох тохтаҕына тугу хоқтук. Кисеппин ете сүүрүүгэ бэлэмнэнэ барда араата икки нол асаана кыайын хорунна Тимофей Большаков. Ахсан опсайга биир нолга буолла. Ахсан опсай биир нолга итиэннэ салгыы билигин иккис маска биһитер ыҥырыллахтара Леонид Филиппов уонна Карамзин Илья. Дера Карамзин Хевринай Давыд Колесовтын киирсэн кыһын абаран олорор буолуохтаах. Дьэрэ доҕоттор. Ахсаан биир нолга ханатабын билин Леонид Филиппов кайыр булаҕына Амма үһүс миэстэ булар. Киирии босхо да диэт, киирии буор босхо, отой. Кэлэҥҥит ровно сүүрүнү көрүөхтөмөт сөп. Сүүрүү эмиэ ынырык азартнай. Хайда эрэ били оннук түггэ ымайдык болар, түггэ ымайдык бүтэр инньэ курдук. Аны киһи көрөн аснар хаһатыр. Терастарда динна онна икки нол ассааннан раз кэнэтистэ эһинитер дэгэнитен мугутур кэлаға Леонид Филиппов. Ахсан бин нолга. Отой. Уолу сүйдэ. Чо байдык. Онно секундааннара даҕаны уоттара утай уоттар Тимофей Большаков уонна Борис Дишков. Амма Абаҕа уонна Амма Чапчылҕан уоттара уот убайдарын поддержкалаан амиагын хаттатан магнезиятын хотторон бараннар ыыттылар. Дьэрэ, ол курдук ахсаан биир нолга Леонид Филиппов өттүттэн баҕалаан көһөлөөн иһэр уонна билигин Карамзин хайата даҕаны киирсиэн наада. Дьэрэ, көрөөччүлэр эмиэ иһиттэн таһыттан хаатыыллар. Бар бар диэппинэ көһүннэ бутуантык. Бар бар. Дьара старт этилиннэ, оккоду быһырга Карамзин Илья Арсана төннөөтө. Дьэрэ доҕоттор. Тоқ хайдах болар эбитий? Хэрби барҕабыт. Онно сэрэбийбит биһиэхэ кыһылга Леонид Филиппов талар буолла. Леонид Филиппов хантан ыларын билигин биһи быһаарыахпыт. Дэрэ, Кэбээйи маска эмиэ бастыыр буолла диэбиттэр. Дьэ билигин туох хайдах буоларын эмиэ көрүөхпүт. Борис Дишкоп эмиэ там биир еще бакырых тиһине хомойо хайын көтүтэ сылдьар. Ону то көрдөр фут-фут гынан баран маннык гына ханаада диэбит кудук. Дьэ бу кэнтэ сүүрүү, сүүрүүгэ эстафета. Эстафета. 200 метрэ, биирдии куруук эргиэлэр үс буоланнар. Опсая хамаанданан 600 оҕата. Биир улуус 600 метринэ олохтуур диэбит кудук. Леонид Филиппов иһиттэн ылла. Дабыт атаҕа бу мантан көстүбэт. Кини Дабыт анараа муннукка баар эбит, биһи муннукпутун чугас буолбатах. Тараас көтөшүй боотурар. Дьара, дьара, дьэ. Леонид Филиппов көрөн биһин. Көрөн биһин, көрөн биһин, көрөн биһин. Икки нол буолла Амма. Оннотон үһүс миэстэ буоллар, билигин буллаҕына манна Чобай киисини просто тыыммыта хаайан тураммыт көрүөххэйин. Леонид Филиппов бэккэ кыайыыны аҕалла. Хамаандатын капитана буолар киһи быһыытынан бэйэтин функциятын оҥордо диэх курдук. Онтон Семен Ануфриев бүгүн киисиэн баҕарарын ким даҕаны кинини кытары киисиэн баҕарбат. Икки нол санан Семен Ануфриев кыайда. Онтон ол кэмҥэ Аммалар үһүс миэстэ буоллулар. Дьэ, уонна билигин финал биһиэхэ муҥутуур кыайыылаах иһин киирсиигэ уолаттар таххаары тураллар. Кимнээх таххалларый диэри буллаххытына манна биһиэхэ оттон Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥалас. Дабыт, Дабыт туһунан долгуйа олоробун. Дабыт атаҕын хайдах гыммыта буоллар үчүгэй дуу. Маарын күүскэ охтубута. Онтуката наһаа күүстээх травма буолбатах ини диэммит эрэнэ хаалабыт. Дьэрэ, приветствие оҥорон эрэллэр. Дьэ, онно суруйуоххутун наада доҕоттор. Ким диэки дьаҕатай? Онно эһинньигитэр экраҥҥытыгар Артем Дьяконов. Дьэ бары кэбэ үксэ кэбээйи дии олороллор. Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥалас. Онтон бу маннык киисилэри көрдөхпүнэ хайдах эрэ кырдьык киһи тугу эмиэ санаан ахтан ааһар аҕай эбит ити землячестволар күрэхтэһиилэрин Боотур Боотурдар оонньуулара билиҥҥитэ оо ити чуолкайдык көстөллөр бу. Олор иһин кэлбит буолуохтаахтар санаатахха. Уонна билиҥҥитэ уруккута була Боотур шоу диэн ааттаахтар этэ. Ол онно студеннар эбэтэр ыччаттар 35 саастарыгар дылы улуустарын ааттарын кэлэннэр көмүскэһэллэр этэ. Онно бу оннук курдук эмиэ киирсилэри киһи көрөн астынар аҕай. Онно буолуохтаан курдук холобур хамаанданан киирсилэр итиэннэ болельщиктар даҕаны ынырык күүскэ ох курдук оҥостон кэлээччилэр. Мээ хаҥаластар, бу кэбээйилэр түмсүүлэрин эмиэ бэрт астына сэргии көрөөччүм. Бэйэм хаҥалас киһи быһыытынан. Бэйэм эмиэ бу зюмаҕа сылдьыбытым. Кэбээйилэр наар мэлдьи күүстээх паулааччылар уус алданнар элбэх элбэх хаһыылаах аһыылаах хунтаардар. Онтон бу мэҥэлэр кричалкаларын отой оннук өйбөр билиҥҥээҥи ылайдаан хаалбыт. Мэҥэ мэҥэ хаҥалас инньэ курдук хаһытыыллар этэ. Кадык ностальжилаан ыллыбыт уонна киисини көрөхөйн дьэ доҕоттор ол курдук Давыд Колесов мечардаах сылдьар мэлдьи. Дьэрэ Артем олох сүүһүн алларааттан чуо баайдык көрөн турар киһитин. Дьэрэ доҕоттор. Артем Дьяконов эбэтэр Давыд Колесов. Артем Дьяконов иккитинчи тыллаах төрүөх ыпла Давыд Колесов 1992 сыллаахха күн сирин көрбүтэ 12 сыл арыттаахтар буолаттар. Старт этилиннэ уонна Давыд Колесов о хада Артем кыратык заднейын туттан ылар. Ахсаан биир нолга. Ахсаан биир нолга. Дьэ, таххан Артем киһитин кэтэһэ олорор. Ахсаан бин нолга Давыд Колесов. Давыд олох ынырык үлэлии сылдьар диэн ханаабакка да мин хайдах ынырык диэн ханыыларабын. Хайдах ынырык үлэлии сылдьар курдук. Хапсаҕайа буоллун, маһа буоллун. Онутан күүстээх эппиэтинэс, эппиэтинэскэ сылдьар курдук. Убай киһи быһыытынан быһыылаах Давыд улахана эбит аһаата. Мас тардыһыытыгар били манна холор хапсаҕай курдук буолбатах кырдьыгыттан. Кэккэттэхпитинэ. Онно иккиэн алассааннан раз кайна хорунна Давыд Колесов. Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ уонна билигин киирсии быһаарылаах буолар. Биитэр тэнниибит ахсааны, биитэр 2-0 буолар диэбит курдук. Онон буллааны манна Яков Дмитриев уонна Арсен Федоров таҕыстылар. Дьэттэн эпитин курдук мас тардыһыытыгар быһыы таһаа рост, үрдүк, ыйааһын, күүс, аныр кэлбэҕэ оруолу билэр, онно эрэйэр, онно көрөкүтүн курдук Яков Дмитриев ахсаан биир нолга. Дьэрэ ол курдук ата Якоб эмиэ улаханнык тура хайыы барбатылар. Спокойно 2-0. 2-0 асаанан Яков Дмитриев кыайыны хорунна бэйэтин сотугар уонна дьэ билигин быһааралаах киирсиэт чоҕо. Оччотугар интрига быһыытынан Якоб кыратык үөрбэтэх даҕаны дуо хайдах да. Дьэ уонна быһаарылаах киирсиэ. Эһинитэр Алексей Уваровскай уонна уонна Попов Дамир. Алексей Уваровскай уонна Попов Дамир бу уолаттар ытыстарыгар баар. Кэбээйи дуу, Мэҥэ Хаҥалас дуу мас тардыһыы көрүҥэр муҥутуур кыайыылаах буолаллара. Дьэ доҕоттор, манна кыйбыттара бастыыр диэ курдук. Дьэ Радамыр ду, Алексей ду. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ! Бу бар булади Алексей Варовский диэн. Бэт хамсанын оҥордо уол. Хада, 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 хада. Дамыр, Дамыр Попов хайдах арали олорон хаалан хаалла быһылаах. Араскыта. Ано Алексей Варовский бырастыы гыммата. Опыттаах киһи быһыытынан. Ахсаан биир нолга. Атай. Били туох курдук кытаанах хастааппыта кэбээлэр. Кэбээлэр хастааптара кырдьык Галактикас дьэ. Дьэ Алексей Варовскай дьааччыларын иһиттибити. Манна Триумф уораҕайыгар Алексей Варовскайга ыалдьааччылар быдан элбэхтэр эбит. Дьэ билигин Дамир Попов бэйэтэ таптыыр хватын ылла. Старт этилиннэ. Дамыр атаакалыыр. Онно ахсаан биир-бииргэ. Дьэ, маннык булуохтаах драма, доҕоттор. Хайаатар даҕаны. Билигин Хэрибий быһаарар дуу, хайдах дуу? Көрүөххэ көх кыһыл дуу? Уонна Хэрибийбит биһиэхэ күөххэ Дамыр Попов талар буолла. Дьэр Алексей Уваровскайга биир ыарахан сыал сорук турда. Дамир Попов бэйэтэ мадьыны. Мадьыны диэн бэйэтин эспиэһэ, көрүҥэ, мас тардыһыыта буолар, уорга үөрэнэр. уорга дьарыктанар. Онон буллаҕына оттон күүстээх дьарыкка сылдьар буолуохтаах мас тардыһыытыгар. Мас тардыһыы дьарыга диэн эмиэ кытаанах баай дьарык барта тимир туох өттүгэр. Онон блин Алексей Уваровскайтан кини бэйэтин бастакы испиэһэ буллаҕына аан бастаан аан аан манныгыта ыстаныы сүүрүү ыстаныы онтон хапсаҕай онтон многовоя көһөр дьэ онно многовоярынан сылдьан киирэн барар Хоттордо да туоруур диэбиттэр. Аһаа, бу финал буола турар. Билигин манна манна ахсаан биирбигэ дьара. Чумпуран олоробут. Эбэтэр наоборот хаһатан, ыһытан көрүөххэй. Дьара дьара. Уоттар баһаасаллар. Дамир Попов Дамир Попов иһиттэн ылла. Алексей Уваровскай. Дьара доҕоттор, Кэбээйи дуу, Мэҥэ Хаҥалас дуу? Алексей Уваровскай дуу, Дамир Попов дуу? Хайалара эрэ герой буолар. Дьара Аллаһа! Икки бир ахсаанынан кыайыны орунна. Эннигитигэр Дамир Попов уонна бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мас тардыһыы көрүҥэр кыһыл көмүс мэдээли аҕалла дойдутугар. Онон уолга ытыс тыаһаммытахтыаххайын. Дьэрэ Кэбээйи улууһа төрдүс көрүҥүн төрт көрүн түмүгүттэн үс бастакы миэстэлээх уонна биир үрүҥ көмүс мэдээллээх буолла. Хайда эрэ кырдьык бэт тыҥааһыннаах киһилэр буолан аастылар диэххэ наада уонна билигин булла биһиэхэ карки ырыа тохтобул буолуоҕа. Биһиги убайбытын бары бэккэ диэн истэн, сэргээн истэн, сөбүлээн көрөр убайбытын билигин бары көрүөхпүт. Уонна ол кэнниттэн сүүрүүгэ бэлэмнэнэ барабыт. Эрэ эрэ тохтобулбут барда да, эрэ тохтобулбут барда. Үтүө күндүлэр, бука барыгытын кыттылаахтары, сахам дьону кэтигирэллэр. Истиҥҥэ эҕэрдэлиибин! Эйиэхэ эҕэрдэ этээри, иннигэр эрэлиҥ кэтэһэр. Эн суолгун сырдатан биэрээри, үрдүгэр сулуһуҥ умайар. Кыайыыны хотууруйда, арыллан иһэллэр аартыккы. Чугуйбат, чаҕыйбат санаалаах, арыалыы сылдьаллар Бар дьонуҥ эйиэхэ тирэнэр, эн кыаххар эн күүскэр эрэнэр. Соргулаах сырыыны кэтэһэр, олоҥхон элбэҕи ирэйэр. Кыайыыны хотууруйда, арыллан иһэллэр аартыкка. Чугуйбат, чаҕыйбат санаалаах, арыаллыы сылдьаллар айыылар. Норуотум иннигэр бигэһии, аттамар сыаллаахпын эн ааттын. Дойдубут туһугар дьиҥнээхтии, көмүскүөх тустааххын бунааххын. Кыайыыны хотууруйдан, арыллан иһэллэр аартыккар. Чугуйбат, чаҕыйбат санаалаах, арыаллыы сылдьаллар айыылар. Кыайыыны хотууруйдан, арыллан иһэллэр аартыктар. Чугуйбат, чаҕыйбат санаалаах, арыаллыы сылдьаллар айыылар. Кыайыыны хотууруйдан, арыллан иһэллэр аартыктар. Чугуйбат, чаҕыйбат санаалаах, арыаллыы сылдьаллар айыылар. Арыаллыы сылдьаллар айыылар. Уруй-Омега буоллун, махтал! Задний фон интереснее диэн этэллэр да. Билигин буллаҕына сүүрүүгэ барыахпыт. Сүүрүү буллаҕына, то баарын баарын мин. Атака аһыыр иппит олох. Хара хара сырдатта. Манна аҕыс чаастан сылдьабыт диye курдук. Билигин буллаҕына аҕыс хамаанданы бу төрт көрүн түмүгүнэн сырдатыахпын баарым хайдах эһэллэрин. Онон буллаҕына ахсыс миэстэҕэ иһэр сүрбэ кыайыы очколаах. Так, бу эбит. Ахсыс миэстэҕэ иһэр сүрбэ аҕыс кыайыы очколаах Таатта улууһа. Сэттис миэстэҕэ иһэр сүрбэ биир кыайыы очколаах Бүлүү, алтыс миэстэҕэ сүрбэ биир кыайыы очколаах Уус Алдан, бэһис миэстэҕэ сүрбэ биир кыайыы очколаах Нам улууһа, төрдүс миэстэҕэ сүрбэ кыайыы очколаах Чурапчы. Итиэннэ бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри буллахпытына, үһүс миэстэҕэ иһэр 14 кыайыы очколаах Амма, иккис миэстэҕэ иһэр 14 кыайыы очколаах Мэҥэ Хаҥалас уонна муҥутуур кыайыылаах бу билиҥҥи түөрт көрүҥ түмүгүнэн Кэбээйи улууһа. Субу курдук, бастакы уонна иккис, үһүс миэстэ иккирдигэр 9 кыайыы очко баар. Ол аата барысыыры этэр буоллахпытына, Кэбээйи уже бастаата, хайдах да гынан бастаата, манна туох даҕаны киһи мөккүөр холобур бүтэһик даҕаны кэллэҕинэ иһин бастыыллар. Хөп, итиэннэ буллаҕына Мэҥэ Хаҥалас уонна Амма иккис миэстэ иһин кытаанах киирсии буолан эбит. Уонна холобура Чурапчы сүүрүүгэ бастыыр түгэнигэр Звуку суох. Эй! Режиссер, это Ты чё? Раз, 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 раз. Аха, че, кыратык били. Крокодил оньон ылыы пыһылаах. Тугу эмит өйдөөн иһиттигит да диэбит курдук. Звукпу кэллэ. Сөкү кэл. Сеп, дарааларын эсибиде чытыгар. Эсибиде дарааларын, уонна улаана эсибиде эсибиде дарааларын уонна билигин буллаҕына эһиэхэ кэпсиэххин баарым. Аха, чэ, наһаа айкы олох. Аргыйын чэ, кыбаарын ларды. Дравалар, дравалар сүүйдэ. Билигин булааны төт көрүн түмүгүнэн эһиэхэ кэпсээн ааһахпын баҕарабын сөп. Бу ханнык хамаанда хас очколаах хас миэстэҕэ иһэрин. Ол курдук, ахсыс миэстэҕэ иһэр сүрбэ аҕыс кыайыы очколаах Таатта улууһа, сэттис миэстэҕэ иһэр сүрбэ биир кыайыы очколаах Бүлүү улууһа, алтыс миэстэҕэ иһэр сүрбэ биир кыайыы очколаах Уус Алдан, бэһис миэстэҕэ иһэр сүрбэ биир кыайыы очколаах Нам улууһа, төрдүс миэстэҕэ иһэр сүрбэ кыайыы очколаах Чурапчы. Уонна болҕойон тураммыт истэбит. Бастакы иккис үһүс миэстэ. Амма улууһа үһүс миэстэҕэ 14 кыайыы очколаах иһэр, Мэҥэ Хаҥалас иккис миэстэҕэ 14 кыайыы очколаах иһэр. Уонна бастакы миэстэҕэ иһэр төрт көрүҥ түмүгүнэн 5 кыайыы очколаах Кэбээйи. Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥалас Амма кирдигэр уопсайа 9 очко баар. Ол аата Кэбээйилэр билигин сүүрүүгэ бүтэһик да буоллахтарына кинилэр бастыыллар диэн. Онон былаа Кэбээйи холур сүүрү сүүрүмэн да хөп диэбит курдук хөп манныкка. Онтон билин качество иһин хайдах үөрлэрин көрүөхпүт. Онтон бу иккис миэстэ иһин киирсиини бэт интириэһинэй буолар буолуо. Мэҥэ Хаҥалас онно Амма кирдигэр биитэр Чурапчы сүүрүүгэ отой үчүгэйдик кэллэҕинэ, бастакы кэллэҕинэ эмиэ иккис үһүс миэстэ иһин киирсиигэ бэт буолуон сөп. Состав команд этэҕит туйан үөрүнү кытары. Үөрүнү кытары состав команд билигин сырдатан ааһым. Ол курдук былааны биһиэхэ сүүрүүгэ эмиэ хэрэбийдээхтэр. Олохтоон курдук эстафета сүүрүү хайдах барарый диир былаана дии. Уопсайынан ону этэр буллахпытына сүүрүүбүт була биһиэхэ эстафета буолар. Биир куруук эргийэллэр уонна эстафетнай палочканы кэлэннэр иккис боотурга биэрэллэр диир курдук. Уонна оннук үстэ сылдьыахтаахтар. Уопсайа ол аата үстэ эргийэллэр диэн. Онно биһиэхэ буллаҕына Хэрэбийбит бу маннык курдук. Чурапчы, Строев Борис саҕалыыр, Лукин Егор салгыыр уонна Друзьяна Байбал ситэрэр. Итиэннэ Мэҥэ Хаҥалас Арсен Федоров, Давыд Колесов, Попов Дамир, Кэбээйи Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Дмитриев Яков, Таатта Николай Матананов, Архан Максимов, Алексей Ефимов, Нам улууһа Попов Владислав, Дорофеев Александр, Сергеев Владлен, Уус Алдан Ануфриев Семен, Карамзин Илья, Колесов Марсен, Итиэннэ Бүлүү, Карбаканов Күндүл, Петров Дмитрий, Уваров Антон уонна Амма, Большаков Тимофей, Шестаков Дмитрий уонна Филиппов Леонид. Хобу курдук. Хобу курдук курдук доҕоттор. Дьэ, иһиллэр буолла дуо диэн иитэ баарым. Иһиллэр буолла да, онно билигин сүүрүүгэ бараарылар ол судьяларбыт муста сылдьаллар. Ону хайатар даҕаны эһиэхэ билигин сотору кэминэн көрдөрүөхпүт. Дьэ эрэ, ха бэрээдэктэр эмиэ жеребей. Эмиэ хэребей, барыта хэребейинэн барбыта. Кэбээйи сүүрбэтэҕинэ даҕаны кыайар. Вот, не курдук бу күрэхтэһиибит номнуо түмүктүүр көрүҥүн биһиги киирэммит көрөөрү олоробут сөп. Онон буллаҕына билигин долгуйан тураммыт бу күрэхтэһиибит туох чаһанаатыгытый? Маннык күрэхтэһии үчүгэй эбит дуу, күрэхтэһиитэ буоллаҕа дии бүгүн. Онно хайдах эбитий? Бастакы холонуу диэтэххинэ төһө үчүгэй эбитий? Дии санаатыгытый диэн. Онно салгыы манна туохтары эбиэхтэрин баҕараллар дии. Эр дьоҥҥо холобур 70-75 сен ыйааһынынан итиэннэ кэрэ аҥардар кыыс оҕолорго уонна уол оҕо диэбит курдук. Уопсай биэс киһинэн уонна хамаанданан холобур эмиэ Кубок Федерации национального многоборья буоларын курдук гына. Бары да диваннай чемпионнар инибит диэн. Таптыыр хват диэбэттэр, сөбүлүүр хват дииллэр. Оттон билэбин саха тылыгар сөбүлүүр хват диэн буолар эрээри, оттон мадьыны киһи быһыытынан Иһин элбэх 14 сылы быһа чэр ыытан көлөһүн тоҕон мас тардыспыт киһи быһыытынан этэр булахпа таптыыр хват диэн. Иһин биир били народнай аата оннук курдук буолар. Стойка диэн эмиэ холобур ньуччалыы тыл була эрээри оттон иһин биир стойка диэбит диэ курдук. Туран кайда инде. Оттон эмиэ оттон эмиэ үчүгэй дьиҥинэн хабартан хахататан иһиэххэ эмиэ да үчүгэй курдук эрээри били дьон хайдах үөрэммитинэн оҕус кэпсиир эмиэ туох курдук. Эмиэ икки өрүттээх. Эмиэ ким хайдах өйдүүрүнэн диэ курдук. Ону хайдах таларгыт оннук өйдүүбүт диэ курдук. Звук ох диэбиттэр да, звук кыра да. Звуккун тэннибит да. Аа, уонна туох итыы баарын үчүгэйдик түгэнинэн туһанаҥҥыт иитиэххитин сөп. Модуммут сөрүүн. Модуммут сөрүүн соҕус турар. Уонна то билигин ол өссө биирдэ чопчулаан этэр буоллахпына хамаандаларбытын бэлэмнии сылдьаллар. Билигин туох хайдах буоларын барытын үчүгэйдик быһаарыахтара. Уонна ол кэмҥэ биһиги өссө биирдэ күн доҕоттор бу эфирбытын көмө буолбут доҕотторбутун көрүөххэйин. Баһаалыста. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ китигинчи уоһайта халаахтан үлэлиир. Уонна төһө үчүгүйдүк сайдыбыттарын мин эһиэхэ билин көрдөрүөххүн баарым. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ дизайнныыр, тигэр, быһар, оҥорор уонна заказчик баҕатын толорон киниэхэҕэ мичээр бэлэхтиир. Сыах дьоллоох Дьокуускай куоракка баар буолан, дьон баҕа санаатын ичаастылар. Манна эһиги коллективнай уонна индивидуальнай хакастары эмиэ олохтуоххутун сөп. Таҥастарын олоруулара үчүгэй уонна үрдүк хаачыстыбалаах буолан, номнуо дьон биһирэбилин ылбыта ыраатта уонна 4 сыл субуруччу Дыгын оонньууларын официальнай спонсора буолаллар. Ыам ыйыттан тэтим маҕаһыын саҥа аадыска өспүтэ Дежнева 30 уонна бу манна 400 квадратный метр бар. Уонна бу маҕаһыын иһигэр маннык таҥастары булуохха сөп. Спортивнай таҥас, повседневнай таҥастар, булка кэтэр таҥастар эбэтэр айылҕа таҕыстаххына туттар тэриллэр. Уонна сахалыы тыыннаах маҕаһыын быһыытынан манна саха быһаҕа эмиэ атланар. Эси түгэл санаатабын Дежнева тут, тэтим маҕаһыын эйигин кэтэһэр. Бэринэр буолума тиһэххэ диэри, тиһэххэ диэри. Күүстээх санаалаах, хорсун быһыылаах, саха айылҕалаах, саха аламай. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Кыраттан кэхтибэккэ, үрдүктэн үрдүккэ тахса сатаа өрүү. Сахаттына көҥүл, киһини кытта киһи буол, хорсуну кытта хорсун буол, омуккун аттатар буол, норуотун дьонун иһин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Дьэ доҕоттор, ол курдук буллаҕына Ити звукпутун ылыаххайын. Өссө биирдэ, өссө биирдэ дорооболорун. Билигин була сүрүгэ биһиги киирэн эрэбит. Оннотон ити видеоны видеоны буллаҕына Николай Степанов Түгэн диэн фотограф уол бу быйылгы дыгына устубутун ити карточевайдык кэрчик ыралаан хайаан көрдөрдүбүт эһиэхэ. Онон булаана сүбүйдэ бу эфиргэ көмөлөспүт Тэтим маҕаһыын уонна App Store маҕаһыыҥҥа итиэннэ бу Николай Түгэҥҥэ биһи махталбытын тиэрдэбит. Диэн баарабыт. Онно сүүрүү туһунан этэр буоллахпына бу уонна марын ыйытыы бөтө кэлбитэ хайдах туох буолар дии. Уопсай икки эрэ забег буолар. Түөрт улуус тэбис тэҥэ таххана бары тураллар тык тык тык. Уонна 200 метр оҕо биир эргиири бараллар. Онно уларыйан иһэр оннук үс киһи. Онно ким хайдах кэлбитин хайыллар. Барыларын бириэмэлэрин туталлар, оҕото икки эрэ забег баар буолар. Бастакы забегка Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи уонна Таатта. Икки забегка Нам, Уус Алдан, Бүлүү уонна Амма. Дьэрэ, ол курдук уотар туран эрэллэр, таххан эрэллэр. Эппитим курдук, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи уонна Таатта оннук хастаабынан тураллар. Үрдүгүтүн устун диэн эрэллэр быһалаҕара аһата. Эбэтэр Арсен Федоров бэйэтэ уһулла. Шведскай эстафета курдук аһа. Дыгын банныгы отборун маннык өскөтүн оттон эһиги биһирэбилгитин ылбыт буллаҕына уонна өйөбүллүүр буоллахтарына хайыахпыт аһа. Это, конечно, биһи баҕарабыт аҕай. Дьэ, дьэ доҕоттор, эстафета хаҕаланан эрэр ол курдук эһийтэн уҥаттан хаҥас диэки Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Кэбээйи уонна Таатта турар. Дии, бары өйдөөн биһин маннык бэрээдэгини, онно оннук турар буолуохтара билин. Биир куруук эргиэллэр, онно биэрэн иһэллэр. Уопсай бэргитин курдук улуус аайы түөрт үс уол баар. Ону бары билиэхтээхтэр. Маска бардылар. Дьэрэ. Алексей Бараска бастыгы таҕыста Борис Троев барда. Борис Троев гаастаата бастыгынан барда Николай Матанаров кинилэр кэнниттэн эккэрдэн иһэр Алексей Уваровский үһүс. Дьэрэ төрдүс биһиэхэ Арсен Федоров. Маны кыратык Дьэрэ эргиэн эрэллэр. Камерабытын камерабыт дьэ Николай Матаннанов бастакы иһэр биэрэн эрэр уонна биэрдэ киһитигэр тык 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 бары ара бара дьахсы киирдилэр ол курдук Аксиом Архан барын испитин көрөгүтүн курдук окседа хана бу Аддахай сүүрэн иһэр эһэн иитэр Чурапчы уола Егор Лукин. Егор Лукин иккис миэстэ манна биһиэхэ сүүрэн таҕыста. Яков Дмитриев дьонун иһитэн эрэр. Егор Лукин эмиэ иһитэн эрэр. Дьара Яков да Яков. Оҥорор үлэлиир быһыылаах. Үлэлээх ылынар. Дьара бастакы миэстэһин киирсэ уонна билигин түмүктүүр. Уотта биэрдилэр. Дьара барда. Ону манна көрдөхпүтүнэ, хайдах курдук сүүрэн иһэллэрий? Бастакы биһиэхэ Байбал. Байбал Друзьянов кинигэттэн Артем Дьяконов олох кэтэҕэр тыына сылдьар. Тилэҕин көрөр. Дьэрэ, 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 Байбал Друзьяна бүгүн биэрэн баҕарбат. Олох бу бүтэрдэ финишнэй прямойга киирдилэр. Уонна мантан көрдөхпүнэ Байбал Друзьяна бастакы иһэр. Артем Дьяконов иккис, Байбал Друзьянов бастаата, Артем Дьяконов иккис буолла. Үһүс миэстэ Попов Дамир уонна төрдүс миэстэ Таатта уола Ефимов Алексей. Абытай, абытай, абытай. Дьэр доҕоттор, өссө биирдэ, өссө биирдэ, өссө биирдэ. Чурапчы бастаата. Байбал Друзьяна бастыы киирдэ, иккис Кэбээйи улууһа киирдэ, үһүс була биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас киирдэ уонна төрдүс Таатталар киирдилэр. Дьэ, билигин бу манна тыбарта бириэмэ бириэмэ киирсиитэ буолар. Бу судьяларбытын көрөгүтүн курдук бириэмэлэрин ааҕа тураллар, сверкалаһаллар бары. Лукин бэккэ оҥордо. Лукин Егорга чурапчылар Хайатар даҕаны ытыс тэһэн бэрэхтиэххитин наада. Нүөмэрин булан ватсапка кыратык махайдаан бараҥҥыт дьэ Егор махтал бэт бэккэ үрдүн диэн кыратык эттэххитинэ уол хайыыра буола. Уон атын иһин иитэр бу Алексей Сазонов турар. Тыгын өтүгэр быйыл уолу көрбүт буолуохтааххыт. Саха Новгородга Арассыыйа уонна Саха сирин спордун маастара рекордсмен сылдьар. Итиэннэ бу МЧС-тар стегэр ыытыллыбыт многоборье күрэҕин муҥутуур кыайыылааҕа. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Дьэ, бириэмэлэрин да? Аха, бириэмэлэри аҕалан биэрдилэр, билигин истиэхпит. Чурапчинский, бастакы. Аха, бириэмэтэ? Минута 15-16. Аха. Кобяйский. Минута 15.91. Аха. Мегина Хангалас. Мегина Хангалаский третье место. Минута 17.18. Төрдүс Таттинский. Минута 17.81. Дьэ, махтал. Дьэ, ол курдук бириэмэлэр эттилэр, онон бу бириэмэлэри эһиги чуобады бээтэр сурунан биһин. Таатта төрдүс кэлбитэ кини бириэмэтэ биир мүнүүтэ 17 күндэ 81 сотай. Үһүс кэлбитэ Мээх Аҕалас мүнүүтэ 17 күндэ 18 сотай. Иккис кэлбитэ Кэбээйи мүнүүтэ 15 секүндэ 91 сотай уонна Чурапчы бириэмэтэ өйдөөн биһиэххин 1 мүнүүтэ 15 секүндэ 16 сотай диэн. Дьэ оннуттан эһиинтэ таххан турдулар билигин хаҥастан уҥа ааҕар булах, уҥаттан хаҥас ааҕар булахпытан Нам улууһуттан Попов Владислав, итиэннэ Уус Алдантан Сэмэн Онуфриев, Бүлүүттэн Күндүр Карбаканов уонна Амматтан Большаков Тимофей. Тимофей Большакову болҕомтону уруохайын. Ото бу забегка Амма фаворит буолара буолуо дьаһаныбын. Эрэ эрэ Хайдах буолар дьара барда. Тимофей Большаков бир хайа Попов Владислав бэккэ баран иһэр кэнниттэн батыһан Эккэрдэн кэрэн эрэр. Дьара бу биһини иһитин аслар Попов Владиславы көрөбүт. Дьара уонна бастакы эргиири түмүктээтэ Амма бастакыннан. Уонна Ханатыфытын баров манна намнар бары атах оонньооччулар кынаттаах кылыһыттар. Дьара Дмитрий Шестаков бэккэ хүрэр эбит. Баран иһэр. Кини кэнниттэн Дорофеев Дорофеев Александр Аккардиниан. Үһүс миэстэҕэ Уус Алдан, төрдүс миэстэҕэ Бүлүү. Дьэр уонна бүтэһик эргииргэ Амма уола Дмитрий Шестаков бастакы миэстэнэн син биир аҕалла, иккис миэстэнэн Дорофеев Александр аҕалла. Дьэр Леонид Филиппов барда, бүтэрэр кини бит. Завершающий. Дьэр Ленке хүрэн иһэрин көрөбүт. Леонид Филиппов бэккэ хүрэр буолааччы. Мэнчэ ол көрөргүтүн курдук кини аттыгар тула ким даҕаны суох. Бары да бары собус соҕотоҕун киисэ биримиэт кэнниттэн Сергей Владленович эккирэтэн кэллэ. Финишнай прямойга вираж аслар уонна тоҕо битэлэрин эбитте Леонид Филиппов бастакы Сергей Владлен иккис, үһүс Пеха Уус-Алдан уонна төрдүс Бүлүү буолла. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Оо, дэ. Күрэхтэһиибит отто бүттэ диэхпитин сөп. Эрээри билигин сүрүннүүрэ бириэмэтэ булла дьэ. Сүрүннүүрэ бириэмэтэ холобура Чурапчы маарын эппитим курдук төрдүс миэстэҕэ иһэрдэ. Сүлбэ кыайыы очколаах, үһүс миэстэҕэ Амма уонна Мэҥэ Хаҥалас. Үһүс иккис миэстэҕэ 14 кыайыы очколаахтар. Холобура билигин Чурапчы улууһа бастыыр, онтон Мэҥэ Хаҥалас Амма олох ыраах хаалар эбит буоллахтарына кини киирсэн эппит. Онно билигин көрөгүтүн курдук Амма ыраах хаалбата. Да билигин истиэхпит та. Дьэрэ, дьэрэ, дьэ. Билигин бириэмэлэри хайата даҕаны кэлэн истиэхпит. Сүүрүүгэ Амма алла быһылаах дииллэр аа. Арай Дыгын ойуутугар үһүөн бастакы иккис үһүс буоллуннар, оччоҕо дьэ история буолар кэбээлэр кэбээлэр оннук буолуон сөп, оннукка тиийиэхтэрин сөп диэн. Оннуттан биһиги махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарар бу донат киирэр, ол донатка Дархаҥҥа, Дархан биһиэхэ 3000 ыыппыт, махтал за эфир диэн. Оксей, тоҕо үчүгэйэ. Анджей ыыппыт, Анджейга махтал. Владимир Гыттан тас, тас дойдуттан көрөбүн, дуоһуйдум, барҕа махталбын тиэрдэбин диэн ыыппыт. Онно саҥан олох кыра иһиллэр атмосфера үчүгэй диэбиттэр. Онно ыыппыта Михаилга махталбын тиэрдэбит. Чара, Аматтан хаалыын да? Бастакы Амгинский. 1, 1, 11.46. Намский. Намский. 1, 15.61. Ага. Усалданский. 1, 16.25. Ага. Вилюйский. 1, 17.74. Так. Дьэрэ манна миэхэ сводный протоколу биэрдилэр. Ол кэмҥэ биһиги оҕолору көрө туһуохпутун сөп. Онно ким бастакы иккис үһүс буолбутун бу уонна бириэмэлэринэн түмүк таһаарыы. Дьэ, ол курдук түмүгү таһаардыбыт. Манна буллаҕына бастакы иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс миэстэлэр баар буоллулар. Ол курдук ахсыс миэстэ биһиэхэ буолла Таатта улууһа. Кини бириэмэтэ биир мүнүүтэ 17 секүндэ 81 сотай. Сэттис миэстэ буолла Бүлүү. Бүлүүлэр бириэмэлэрэ биир мүнүүтэ 17 секүндэ 74 сотай. Алтыс миэстэ буолла Мэҥэ Хаҥалас. Мүнүүтэ 17 секүндэ 18 сотай. Бэһис буолла Уус Алдан. Уус Алдан биһиэхэ мүнүүтэ 16 секүндэ 25 сотай. Итиэннэ төрдүс миэстэ буолла Кэбээйи. Биир мүнүүтэ 15 секүндэ 91 сотай. Үһүс миэстэ буолла Нам улууһа. Биир мүнүүтэ 15 секүндэ 61 сотай. Иккис миэстэ буолла Чурапчы. Чурапчы бириэмэтэ биир мүнүүтэ 15 секүндэ 16 сотай уонна муҥутуур кыайалаанан таҕыста. Бириэмэтин болҕойон туран истиэххэйин. Биир мүнүүтэ 11 секүндэ 46 сотай диэн. Төрт секүндэ уратылаах. Онон буллаҕына Аммалара эҕэрдэлиибит уонна билигин своднай протоколу көрүннэр кэнниттэн биһиэхэ аҕалан биэриэхтэрэ. Дьэ, хайда эбитий? Хайдах эбитий? Уолаттар сүүрүүлэрин көрдүбүт дьэ уонна бу Аммалар отой таһааччылар эбит. Төрт секүндэ диэн буолунай дьэ. Төрт секүндэ диэн хайдара олус элбэх, наһаа элбэх диэххэ дуу. Маннык тэн киирсиэ. Уоннааҕылар уолаттар быстарыгар була манна сүкүндэлии баар. Аҕыйах эбэтэр дэһээти сүкүндэ аҥаарынан бааллар. Билигин протоколу аҕаллахтарына бэс көрүн түмүгүнэн хайдах буоларын истиэхпит. Онон оннук курдук. Дьэ, долгуйан тураммыт манныгы күрэхпитин биһиги түмүктээтибит. Билигин булаан наҕаралааһын сиэрэ тумулуга бириистэрин көрүөхпүт, бириистэрин истэхпит, бирииспит, бириистэр даҕаны үчүгэй баайалар олус диэн киһи холобур билэ. Бу күрэхтэһии кыттыахха наада диэн санааттан кэлэллэр. Онон ол дабыт көрө сөптүк аахса тураллар. Намно грамоталар хурулла тураллар, тохтор хайы тураллар. Дьэ онно то биһиги ол тула кэпсэтиэххэйин. Маннык диэн баччаттан кэпсэ олорор кэммитигэр буллаҕына Дыгын оонньуутугар биһиэхэ сүүмэрдиир күрэхтэр бааллар. Ол күрэхтэрбитин булаана хаһан да атын биирдэ эмитэ прямой эфир курдук оҥорооччубут. Махтал. Аны билигин буллаҕына бу маннык хамаанданан ылсаммыт, өскөтүн сөбүлээп буллаххытына бука баһаалыстайан оҥоруохпутун сөп. Хайда эбитий холобур бу маннык YouTube нөҥүө көрө олорор, истэ олорор. Ону ВК ВК-ны эмиэ оттон киллэриэхпит иккис тохпутугар манна билигин апробация курдук бахпайын дуксиябатын оҥордубут. Сөп. Онон общий итогпутун тутан олоробун манна лиибэр. Онно ол кэмҥэ этиэхпин баарабын. Уопсайа Кубок Федерации Национального Нагорья Республики Саха-Якутия после первого вообще первого соревнования буолар бади. Ахсыс аҕыс хамаандаттан ахсыс миэстэни алла 36 кыйы школаах Таатта улууһа. Сэттис миэстэ буолла сүрбэ аҕыс кыйы школаах Бүлүү улууһа. Алтыс миэстэ буолла хүрбэ алта кыйы очколаах Уус Алдан. Бэһис буолла хүрбэ түөрт кыйы очколаах Нам улууһа. Төрдүс буолла сүрбэ икки кыйы очколаах Чурапчы. Итиэннэ үһүс миэстэ буолла сүрбэ кыайыы очколаах Мэҥэ Хаҥалас, иккис миэстэ буолла 15 кыайыы очколаах Амма улууһа уонна муҥутуур кыайалаанан таҕыста. Уопсайа биэс көрүнтэн үс төгүл үскэ бастакы, тутум эргииригэр бастакы, хапсаайга бастакы, мас тардыһыытыгар иккис уонна сүүрүүгэ төрдүс буолбут тоҕус кыайыы очколаах Кэбээйи улууһа. Хубу курдук. Хубу курдук киисилэр Кэбээйи уопсайа иккис миэстэ иһин холобура арыта буллаҕына алта кыайыы очко, онтон иккис уонна үһүс миэстэ иһигэр буллаҕына 11 кыайыы очкота баар. Онон үрдээх күүстээх хартыына, онно үрдээх күүстээх киисини бэлэхтээн аастылар. Дьэ, ньидьили, ньидьили хобото диэн элбэҕи эттэ быһыылаах. Хобото иһин биэрин диэн этэбин диэбиттэр манна. Протокол бу отон эфир тула кэпсэтэр буоллахпына протокол таһаччы наада ону баас эмиэ бэйэбит өйдүүр бүгүн булаҕан успейдаабатыбыт уонна бу отон арый били ымпыктаах чымпыктаах оҕус дьыала эбит диэн эппитинэ хааммытынан дэлби айманаммыт тилигирээн тэлбирээн буллубут иһиттибит диэбит курдук эп ону отон бартан хайыахпыт оҥоруохпут ону то кэбээйи ха эппитин курдук били галактика составын курдук те Онно тобу Иван Прокопьевич Бүлүүскэй, Иннокентий Макаров уонна Намыына Константинова Иван Прокопьевич Бүлүүскэй уолугар тугу да көрдөрө олорор. Бу курдук Максим дорообо олус бэрт күрэхтиһи ааста. Дыгыҥҥа киирсэргэ күрэхтиһи манна сертификат курдук биэрбэттэр. Ох, бу манна көннөрү холобур улууһун чиэһин көмүскүү кэлэҕин диэн. Онон бу күрэхтэһии эмиэ ханыахпар инникилээх, бу күрэхтэһиигэ талаһыахха наада. Онно бу күрэхтэһии холобур бу бүгүн сэрдэ, сэрдэ күн манна триумфка көрдөхпүнэ чэ көрөөччү быһыытынан сүүсчэ киһи кэлэн барда буолуо уопсайа. Онно бу дьон астык бытта. Холобур дьон кэлэр сири-дааҕа хасса да уонтан. Ана өрөбүл иин күнүн ылаан хайаан иин бардахпытына холобур көрөөччү даҕаны элбиэ хайыа диэммит эрэнэбит. Сеп доҕоттор уонна инниттэн туран билигин эфиртэн таххабаппыт. Билигин була биһиги награждениены устуохпут, соло буллахпытына ким эрэ кытта кэпсэтиэхпит, хайыахпыт онон була эфиртэн таххаман билигин награждениеларын оҥоруохтара уонна туспа анал бириистэр, бэлэхтэр баар буолуохтара. Уонна оттон өссө кэмҥэ, ол кэмҥэ анааммын этиэхпин баҕарабын, убаастабыллаах биһиги көрөөччүлэрбит бу бүгүҥҥү эфир буллаҕына биһиги табаарыстарбыт баар буолан олохтонно. Ол табаарыстарбытынан буоллар биһиэхэ саха сахалыы тыыннаах таҥаһы уонна булка аналлаах таҥаһы биһиэхэ анаан атыллыыр тэтим маҕаһыын. Итиэннэ бу тэтим Дыгын оонньууларын официальнай спонсора буолар. Ол аата экипировкатын барытын тэтим маҕаһыын оҥорор. Тэтим маҕаһыын саҥа бэйэтэ филиал арыммыта, ол филиалын баран көрүөххүтүн сөп. Уонна билигин ахсынньы ыйын манныгыттан 30 күнүгэр дылы өскөтүн эһиги үс тыһыынчаттан элбэх суммаҕалаһар буллаххына хас биирдии үс тыһыынча аайы эһиэхэ купон биэрэр. Онно ол купонунан эһиги сыаналаан биристэр ылыаххытын сөп. iPhone 16 Pro, PS5 итиэннэ буллаҕына элбэх сыаналаах бириис саалар кытары бааллар. Онон киирэҥҥит хайата даҕаны билсээрин уонна этиэхпитин баҕарабыт бу биһиги доҕотторбутун App Store, App Store маҕаһыына эһигиттэн күн бүгүҥҥээҥи ылы хайата даҕаны хаатыр биирдэ истибит буолуохтааххыт бу буллаҕына оригинальнай дьиҥнээх техниканы 100% оригинальнай техниканы манна Дьалла Дьокуускай куоракка аҕалан биэрэр сыаната олус син удамыр барыларын кытары көрсө сэмэйдик кэпсэтилэр уонна товары мэлдьи в наличии баар аҕалар да буллахтарына чаас аҕалан биэрэллэр Ону таһынан бу телефоннарга хаҥа акция чехол оҥорон хаалаатылар. Ол чехоллары була бу маннык, субу маннык илдьэ сылдьабын. Уонна бу джибитса курдук бу маннык уурталаан иһиэххин сөп барта сахалыы тыыннаах. Онон бу маннык сахалыы тылынан кэпсэтэ, сахалыы тыыннаах маннык товардар сюдаан хайда хайыы туралларын иһин биһиги оттон эмиэ көрөөччүлэр уонна бу тэрийээччилэр аттарыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу маннык саха многоборьетын өйөөбүттэрин иһин, бу биһиги каналбытын өйөөбүттэрин иһин. Уонна инниччэн тураммыт биһиги Бор босхо көрөммүт, махтанаммыт өссө биирдэ биһиги доҕотторбут видеоларын көрүөххэйин. Доҕотторбут видеоларын көрүөххэйин баһаалыста. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ китигинчи уон халаахтан үлэлиир. Уонна төһө үчүгүйдүк сайдыбыттарын мин эһиэхэ билигин көрдөрүөххүн баҕарабын. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ дизайнныыр, тигэр, быһар, оҥорор уонна заказчик баҕатын толорон киниэхэҕэ мичээр бэлэхтиир. Сыа дьоллоох Дьокуускай куоракка баар буолан, дьон баҕа санаатын нечаастылар. Манна эһиги коллективнай уонна индивидуальнай хакастары эмиэ олохтуоххутун сөп. Таҥастарын олоруулара үчүгэй уонна үрдүк хаачыстыбалаах буолан, номнуо дьон биһирэбилин ылбыта ыраатта уонна 4 сыл субуруччу Дыгын оонньууларын официальнай спонсора буолаллар. Ыам ыйыттан тэтим маҕаһыын саҥа аадырыска көспүтэ Дежнева 30 уонна бу манна 400 квадратный метр бар. Уонна бу маҕаһыын иһигэр маннык таҥастары булуохха сөп. Спортивнай таҥас. Повседневнай таҥастар. Булка кэтэр таҥастар эбэтэр айылҕа таҕыстаххына туттар тэриллэр. Уонна сахалыы тыыннаах маҕаһыын быһыытынан манна саха быһаҕа эмиэ атланар. Өссө төгүл санаатабын Дежнева тут, тэтим маҕаһыын эйигин кэтэһэр. Дьэ, доҕоттор, уонна билигин биһиги өссө түгэнинэн туһанаммыт булаҕына, бу быһа эфири холобур көрбүт булаххытына эһиги Инстаграмҥа биһигини отметкалыаххытын сөп, бэйэбит страницата суруттарыаххытын сөп, оннуттан этэр эбит буоллахпытына, бу спортивнай эрэ өҥөтүн буолбакка, бу спортунан биһиги устан үлэлээн хаалаатахпыт дии, онно спортунан эрэ муҥурдаммакка бэйэбит эмиэ дьону кэпсэтээрибит, кэпсэтэбит, ол кэпсэтиибитин булаа киирэҥҥит көрөөрүн, уонна инник диэн тураммыт Уонна инник диэн туран булаана бу бүгүн киэһэ саҥа биэрии тахсыахтаах. Ол хаҥа биэрии плана ичи дыгын лайфа хаалааппытыгар элбэх баа киһи туох диэбитэ. Нуччалыы хаҥараргыт буоллар эбэтэр субтитрлыыргыт буоллар үчүгэй баа буолуо диэбиттэрэ. Онон биһиги бу бүгүн саҥа контент таһаарар дьыбыт. Нучча тылынан эрээри Саха сирин туһунан. Саха сиригэр туох эмит интэриэһинэй булбут түгэттэри «Интересные факты про нашу любимую республику» диэн Онтукун монтажтана бэлэм турар, онно бүгүн киэһэ тахсыаҕа каналбытын. Онон хуруттарбакка сылдьар дьон баар булаххына хайата даҕаны хуруттарын, онно элбэх интэриэһинэй баар буолуоҕа бу каналга диэн. Эп, оннотон бу барыгытын ааҕабын, барыгытын ааҕабын, махтал, махтал, үчүгэй баа тыллар, истиҥ тыллар истэр үчүгэй баай. Диэн онно таһанаабын этиэхпин баҕарабын. Уу, ото бэйэбит эмиэ долгуйан, дэлби. Дьэ, олох утуйар, утуйар уубут уу буолбакка, туохпут туох буолбакка диэн. Маннатын МВК тоҕус туотый диэбит. МВК-га көстүбэт диэбиттэр. Бу биһиги хоох МВК көстүбэт. МВК-лар буллаҕына таха дьууттар быһалаах устубаттар быһалаах этэ. Аны Иван Прокопьевич Бүллүүскэй ыйыталаспыта эһиги такка хытын хөптөйөн. Аны биһиги биһиэхэ эмиэ бу били долгуйан тураммыт холонон көрдүбүт. Онно то холоннубут түмүгүн түмүгэ эһиги буолааппа. То хайдах буолуой диэн. Хайдах оччо буолуой диэбиттэр бириэмэлэрин. Ата мин туох да диир кыам суох, манна судьялар тустаах дьоннор барытын аахтылар. Онно кэлэннэр оччо диэн эппиттэрэ. Итиэннэ онно дыгыммыт, быйылгы дыгыммыт олус диэн эмиэ кэрэхсэбиллээх буолар буолуо дьэ. 16 киһи, 16 киһи диэн анары көрбөх уларытара буолуо хартыынаны. Онно бириистэри үрдээн, итиэннэ салгыы өссө даҕаны элбэх спонсор тахсара хайыыра буолуо диэн хайыыллар. Нам намнар туһунан элбэх поэти кэллэ. Тоҕо Слава Дьяконов хоҕуй, тоҕо Артем Варданян хоҕуй диэн. Ото Артем Варданян билэргитин курдук кини былырыын бэйэтин карьератын түмүктээбитэ. Онно ол кэнниттэн бүттүм диэн эттэҕэ дьэ онно онтукатын китэрэ сылдьар. Онтон Слава Дьяконов буллаҕына холобура ити сүдү билбэт уолаттара тохтор уолаттара ол иһин хайаабатах быһалаах. Онон ити интэриэһинэй күрэхтиһии. Холонуу чаҕылхай дииллэр. Бэртээхэй күрэх буолла. Кэбэлэргэ уруй-айхал, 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 айхал-айхал диэн. Судья үс секунда хойутаан туппут аммалары диэбит да. Наоборот, эрдэлээбит хойутаан туппут булан өссө өссө эрдэ ба. Мүнүүтэ аҕыс секунда буолуохтаах. Ото бу эстафета диэн эмиэ интэриэһинэй баай эбит. Киһи көрүөххэ. Онно эти тутум эргииригэр буллаҕына туохтар эмиэ эти ото сууммалааһын өттүтэ дии. Өссө манна баҕар хомуур эбэн биэрэҕин да. Но наһаа туох буолар дуу. Арый несерьезно буолла. Так бэлэмнэниктээһин туһунан хомуур эбэн биэриэххэ сөп. Манна санааҕытын суруйуоххутун сөп. Бу санааҕытын булаат мин утары Иван Прокопьевич Бүлүүскэйгэ уонна бу Саха Многородин Федерациятыгар этиэхпин кэпсиэхпин сөп. Онно баҕар эһиги эппит санааҕыт бу уонна туох буолуон сөп диэ. Баҕар бу эһи эппит идеяҕыт киириэн сөп манна олоххо. Кэбээйи батырдарыгар өссө да үрдүк ситиһиини, куруук дойдугутун ааттата турун уонна тренердэргитигэр Николай Ивановка эҕэрдэ бу кыайыыны эн ситиһин диэбит. Николай Иванов, Николай Иванов олох биир күүстээх, ынырык күүстээх фанат киһи. Киһи холуур ыраахтан сыртаҕына көрөр дии, үлэтигэр олох 100% охтуулаах курдук бэриниилээх, хайдары бile мэлдьи хараҕын көрдөххүнэ хараҕа туох диэн кэпсиэбит, токкуйдуу сылдьар курдук. Бу киһи уһун баай эбит, мантыкытын хайыыр эбит, бу киһи маннык эбит, мантыкыта үчүгэй эбит, маннык гынна, маннык буолар эбит инньэ курдук. Мин көрөрбөр, ыраахтан көрдөхпө холобур Николай Иванов төбөтүгэр мэлдьи чеханаа баар курдук. АСМР док диэт, Борислав кимиэхэ балейдаатын? Туохха Борислав кимиэхэ? Оһо мин кимиэхэ да балейдыыр кыам суоҕа Атын иһин биир спортивнай комментатор арый бile официальный хаусынан буолан маннык кимиэхэ эрэ ким эрэ өттүн ылабын ыалдьабын диэн буолбакка көннөрү үчүгэй күрэхтэһии буоларын диэн. А так это фавориттар аха Кэбээйи Амма диэн баарыта хараманнайгыттан. Тоннук курдук буолла онно мэҥэлэр чокко бардылар Махтал. Тренертэн интервьюта диэбиттэр. Николай Иванов ханна баар эбит буоллар? Николай Ивановтун наһаа кэпсэтиэхпитин сөп. Дьэ награждениебыт саҕалаан эрэр. Канат былдьаһыыта үчүгэй күрэх канат былдьаһыыта үчүгэй баа күрэх буолааччы эмиэ боотурдар оонньууларыгар канат паарата балык былдьаһааһын хомуур хапсаҕай мас тардыһыыта ыстаныы тутум эргиир элбэх эбит көрүҥэ то хомуур эмиэ туох баа буолар интэриэһинэй баа буолар да онно эти стенка на стенку били маннык гынан ыҥыраҕын эн мин эйинин киссибин диин оннолор киин чэкэл дии курдук буолар да Та билин көрдөххө просто көр-нар курдук оҕус дьоннук манна арый серьезно буолуохтаах булаҕыл чаагыр. Эстафета туһунан Стар сразу бастакы дорожкаҕа барар легкая атлетика балтараа куруук бэйэтин дорожкаларынан бараллар. Коридор передача уонна финиш атын сиргэ турар. Ол иһин бириэмэлэрэ түргэн. Буолуон сөп. НВК элбэх киһи көрөтө. Атын НВК сөбүлэспэтэх быһылаах. Холобур, инник хайыылар иһин биир Акаас курдук ба. Ылсаллар, үлэлэһэллэр эбэтэр үлэлэспэттэр диэх курдук. Там многоборьеҕа НВК хайыы илик баһылаах. Дыгын оонньуутун устар баһылаах. Дэрэ наҕараалаан сирин тобун олохтоон эрэллэр. Онон оргуйдук онно көһүөххэйин. Федерация национального говоря билигин кэлэн үлэтин күүскэ үлэлии сылдьар кэрэ курдук бэйэҕит да чувствуйдаах буолуохтааххыт. Аха, эфире сохраняйдыбын. Повтор көрүҥүтү иккис забега Филиппов кэннэ биир секунда буолан баран киирдэ дии финишка еттер. Аха, бу манна кырдьык чопчулуом эрэ мин көрдөхпүнэ эмиэ наһаа ол иһин баарын ыйыталаспытым эти хостоон сразу. Ону аһаа диэбитэ дьэ. Билим баран бириэмэни ыйтан кэлиэм. Ол кэмҥэттэн бу манна наҕараадалаһан сиэрэ тома буолар. Онон булаҕанааттан уруйдаан айхаллаан көрсүөххэйин биһиэнньибитигэр түһүлгэҕэ пьедесталга Мэҥэ Хаҥалас улууһа таҕыста. Уонна тугу биэрэллэрин эмиэ бу наҕараадалаһан сирин томун агрономия комиссиябыт тахсан Бэлэхтэри биэрэн тураллар уонна убайдар таҕыстылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун хайҕыыллар, эҕэрдэлииллэр уонна мэдээллэрин кытары сыаналаах бириистэрин туттараллар. Дьэ ол курдук иккис миэстэ буоллулар биһиэхэ Амма улууһа. Амма улууһугар өссө биирдэ кимнээх баалларын көрүөххэйин. Онно Дмитрий Шестаков, ол онно баар Тимофей Барсуков уонна Леонид Филиппов. Жесткий состав эмиэ. Жесткий состав. Уонна блин аралааһын сирин тугун эмиэ олохтуулар. Манна Симак кэлэн биһини кытары көстөн ааста. Дьэ уонна награданы Иван Прокопьевич Бүллүүскэй Ок, бэйэтин уолун кытары дыдыраалаһан ааһар. Награда туттарар уонна Иван Ильич Горохов. Уолаттар келлерде билим булар онно муҥутуур кыайыылаахтары муҥутуур кыайыылаахтары ыҥыран эбит. Ол курдук була көрсүөххэ бары бииргэ уруйдаан айхаллаан бэс көрүнтэн үс төгүл үскэ маннайгы тутум эргииригэр бастакы, хапсаайга бастакы, мас тардыһытыгар иккис, сүүрүүгэ төрдүс уонна уопсайа бэс көрүнтэн тоҕус кыайыы очколаах муҥутуур кыайыылаах таҕыста. Маннайгы федерация кубогын сахамныгы үрэтэн хамааннай күрэҕин кыайыылаахтара Кэбээйи улууһа. Кэбээйи улууһа. Эн итер Яков Дмитриев, Артем Дьяконов уонна Дыгын Айтун муҥутуур кыайыылааҕа Алексей Уваровскай. Дьэ, табатайдаах уолаттар. Сертификаттар суммаларын билигин эрдэтиэхпит. Муҥутуур кыайыылаах кэнин буллаҕына этэр эттэххэ 300 тыһыынча, хас биирдиилэригэр сүүстүү тыһыынча. Уонна күрэхтэһиибит федерациябыт президенэ Алексей Семенович Пинегин таҕыста. Сертификаттарбытын этэр буоллахпытына, үһүс миэстэҕэ 100 тыһыынча, иккис миэстэҕэ 200 тыһыынча уонна муҥутуур кыайыылаахха 300 тыһыынча холкуобай. Ону, ону тэҥэ кубок, ону тэҥэ мэдээллэр, грамоталар. Иван Алексеев махтал. Кырдьаҕастарга НВК эрэ бу диэтэр. Отон аһа, отон ну биһи хайдах да гынар кыахпыт суох доҕоттор. Мин холобур НВК-лары кэлэн баһаалыста устун диэр уураах хатаан эппэппин. Дэрэ кэбээлэргэ уруйдаан айхаллаан эрэллэр. Дьэ доҕоттор, бу түгэни өйдөөн хаалыаххайын бу булаанаттан эмиэ историяҕа киирэр түгэн үүннэ. Манныгы күрэх, манныгы күрэх кыайыылаахтарын хаһан баҕар өйдүү саныы сылдьаллар. Хас даҕаны бириэмэ, кэм, сыл-хонук ааспытын иһин. Онон кэбээлэр бэйэлэрин ааттарын олус диэн үчүгэйдик историяҕа хааллардылар. Саха многоведен историятыгар. Семейный күрэхтэһии диэн эмиэ үчүгэй баай. Дьэ көрөн биэр уонна кэбээлэр 300 тыһыынчаны сертификатын тутан тураллар. Үчүгэйдик үллэстибиттэр Яков хаччыны ылбыт Алексей Уваровскай кубогы Артем Дьяконов грамота. Дьэ Уонна та уопсай хааска түһүүтүн сиэрин тобун оҥорон эрэллэр. Дьэ, күндү доҕоттор уонна энитин тураммыт бу манан биһиги маннайгы Дыгын Лайф хамаандатыттан маннайгы быһа биэриибитин түмүктүүбүт уонна оттон инник диэн тураммыт буллаҕына саха многоворета сахалыы контент сайда турарын туһугар бары бииргэ тупу баларга тара уруй айхал уруй айхал уруй айхал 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 итиэннэ биһиги доҕотторбутугар тэтим маҕаһыыҥҥа уонна App Store-га махталбытын тиэрдэбит уонна бу биһиэхэ донат ыыппыт дьоҥҥо эмиэ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, махтал доҕоттор, бу маннык иһин холор киһи үлэлиэн баҕарар киһи салгыы кыракый эмиэ били мотивация буолар ба. Онон буллаҕына спорду таптыаххайын, спортка үгүрүөххэйин, спорту кытары бииргэ буолуоххайын уонна бэйэ-бэйэлэригэр үтүөнү баҕарыаххайын, куһаҕаны хаҥарсымыахха, мэлдьи үчүгэйдик настайалаах дьаһатыаххайын, онон инчэ драмут аныгыскы эфирдарга уонна аныгыскы биэрдэргэ көрсүөххэ диэри. Ини таһынан бүгүн биһиэхэ саха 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 саҥа саҥа контент таххар. Ону эмиэ долгуйан тураммыт бүгүн таһаарыахпыт. Ол бүгүн ынырык элбэҕи саҥардыы саҕалаан эрэр эбиппит. Онтукабыт эмиэ үчүгэй буоларын туһугар киэрэҥҥит көрөөрүн, доҕотторгут үлэстээрин хайаарын бэйэбитин кытары эмиэ үлэстиэхпит. Махтал көрбүккүтүн иһин. Махтал, махтал, махтал. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ китигинчи уон халаахтан үлэлиир. Уонна төһө үчүгүйдүк сайдыбыттарын мин эһиэхэ билин көрдөрүөххүн баҕарабын. Тэтим маҕаһыын бэйэтэ дизайнныыр, тигэр, быһар, оҥорор уонна заказчик баҕатын толорон киниэхэҕэ мичээр бэлэхтиир. Сыа дьоллоох Дьокуускай куоракка баар буолан, дьон баҕа санаатын нечаастылар. Манна эһиги коллективнай уонна индивидуальнай хакастары эмиэ олохтуоххутун сөп. Таҥастарын олоруулара үчүгэй уонна үрдүк хаачыстыбалаах буолан, номнуо дьон биһирэбилин ылбыта ыраатта уонна 4 сыл субуруччу Дыгын оонньууларын официальнай спонсора буолаллар. Ыам ыйыттан тэтим маҕаһыын саҥа аадыска өспүтэ Дежнева 30 уонна бу манна 400 квадратный метр бар. Уонна бу маҕаһыын иһигэр маннык таҥастары булуохха сөп. Спортивнай таҥас, повседневнай таҥастар, булка кэтэр таҥастар эбэтэр айылҕа таҕыстаххына туттар тэриллэр. Уонна сахалыы тыыннаах маҕаһыын быһыытынан манна саха быһаҕа эмиэ атланар. Өссө төгүл санаатабын Дежнева тут, тэтим маҕаһыын эйигин кэтэһэр. Самныма, толлума, бэринэр буолума, тиһэххэ диэри, тиһэххэ диэри. Күүстээх санаалаах, хорсун быһыылаах, саха айылҕалаах, саха аламай. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл. Көрдөр бу сиргэ кимҥин, сахабын дэнэҥҥин. Кыраттан кэхтибэккэ, үрдүктэн үрдүккэ тахса сатаа өрүү. Сахаттына көҥүл, киһини кытта киһи буол, хорсуну кытта хорсун буол, омуккун аттатар буол, норуотун дьонун иһин. Көҥүл көт көҥүл, күн анныгар көҥүл, көрдөр бу сиргэ кимҥин. Сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын дэнэҥҥин Көҥүл көт көҥүл Күн анныгар көҥүл Көрдөр бу сиргэ кимҥин Сахабын дэнэҥҥин.